an opportunity that we can't pass up. E, e nā kāranarana maha o nā hau e whā, kua tae mai rā koutou, otirā, ā tātou ki runa i nā papa whenua ki roto o Te Papa i Ōea, ā, ki konei e kawe nei i te taona tākaro o Te Kī-o-Rahi. Ā, i tēnei rā, kua kawea nei e nā kura tuarua, ā, puta noa i Aotearoa, ā, ki runa i ēnei papa whenua, ki runa anō hoki, ā, i te motu nei o Te Manawatū, ā, ki raro anō hoki, ā, i te haumarutana o Tararua, o nā, o Ruahine, otirā, ā, te awa o Manawatū. Tēnei rā te karana, ā, ki a koutou, ki a tātou, ā, kia kawea mai rā koutou me wā koutou tini āhuatana ki runa i te papa whenua i tēnei rā. Ko ahau, ko Shana Butler tētahi o nā kaipaoho, ā, otirā ki taku taha, ko Nātai Tanirua, ā, ko tēnei anō hoki tētahi o nā uri, ā, kua kawea mai nei, ā, i tēnei o nā kaupapa o te Kia Ora. Hei, nō reira, e hoa, tēnā rawa atu koe. Ā, tēnā koe e whaea. Ā, nā reira, kōrero mai, ko wai koe, nō hea hoki koe e tama? Ā, kia ora, ko Ngātai Tangirua Kohunui Pāora tōku ingoa, he uri tēnei nō Te Arawa waka, ā, nō Ngā Ūpoko Pakaru. Ā, nō, nō konā, mai Maketū ki Tongariro, mai Ngā Kurī a Whārei ki Tihirau. Ū, tēnei ka mihi e tama, nau mai ki runa i te pae kōrero, otirā, ā, ki te whakapaoho i tō tātou taona tākaro o te kī o Rahi, ā, otirā, kua hau hoki tēnei o nā uri, ā, nō roto o te whārua o Waiohau, ā, nō Ngāi Tūhoe, Ā, kua hau hoki tētahi o nā kuia me kī o tēnei tākaro. Ā, kua roa hoki ahau ā, e, e whirinaki atu ki tēnei kaupapa o te kī o rahi, nā reira, ā, kua hoki mai anō ā, ki te pāpāho, otirā, ā, ki te whakanui i tō tātou tākaro o te kī o rahi. Nā reira, ā, i tēnei rā e te iwi, e nā iwi whānui, if you are tuning in for the first time um, onto Whakaata Māori, onto the Sports Plus um, whārangi, nei rā ko te honona uh, mō nā whakataetae o te mana rahi mō tēnei tau 2025. So we are down here at the Central um, Energy Station, uh, Trust Station here at um, Palmerston North, ara ki roto o Te Manawatū. Uh, today we have, oh, don't we have some rōpū who have come from around the motu to whakanui, whakanui tēnei tākaro. Uh, nā reira, just going for a quick um, run through around the motu on who's who's who in our uh, manarahi pools um, and also who's here on our field one, um, taking to the papa tākaro between Tūrana Wahine, Tūrana Tāne, uh, rātou kia Manakareti. Uh, Manakareti, no, no problem with, and there's been no, um, let's say that they've probably haven't been to absent too many times from a uh, secondary school nationals. Uh, me kī rā, ko rātou nā kuia koroua uh, o tēnei tākaro. Nā reira, mana kāreti, rātou nō te upoko o te ika, uh, Tūrana tāne, Tūrana wahine, nō roto o Tūrana nui a Kiwa, uh, mm. go figure, uh, nō Gisborne Girls Boys College, um, e tākaro atu rātou ki a Mana Kāreti. Ah, kua timata. Ai, nā reira tātou e te iwi, uh, kei runa i te papa tākaro tuatahi. Uh, so on our field one, uh, down here at the uh, Central Tr Energy Trust Station. Uh, here we arena. Are, arena, te arena rānei. Uh, ki konei tākaro atu ai. Uh, in position of Kioma, we have Manakāriti with one kaitiaki in the pāwero looking Oi. for a tupu manawa. And a tupu manawa for Manakāriti. Uh, Manakāriti are in our Rangitāne pool. Uh, in the Rangitāne Pō, we have Tūranga Wahine Tūranga Tāne, uh, Te Aratai College and Te Kura Kaupapa Māori o Te Whakarewa and Mana College. Ooh, kua tupu manawa. Ngā hope. Oh, he aha te karanga o te kaiwawao? Ai, kua riro. And a whana from Te Marama ki te kaitiaki, kaitiaki passing out to Te Ao looking for a kioma, quick hands, quick pass. Ka tae anō te kī ki roto ki te kaitiaki, kei te kimi te kaitiaki ana hoa, o kaha kē tana whiu, kua puta atu i te tāpapa roa. Kua whiua mai ko Tūrana tāne, Tūrana wahine, ko rātou te taniwha. So just as mentioned, these two teams are in the Rangitāne pool. So each pool is uh, e whakanui ana i ngā tipua, anō hoki ko ngā... Ooh, he tipu manawa, he tipu manawa. Ana kua riro, he aha te karanga o te kaiwawao? Ai, kua riro i a ia. Ai, ai. Kua whana te kī, engari anō, kei kua kite anō te kaiwawao, and just a mihi as well to our kaiwawao. So our referees who will all be out on our fields today, uh, this is one field of six down here at the arena. Uh, we have two teams here um, who will be fighting out for their round robin. Um, now, for first quarter, with Tūranga Tāne, Tūranga Wahine taking the Taniwha possession and a nice intercept there from Tūranga Tāne, Tūranga Wahine. Again intercepted by Taniwha with a shot at the tupu and saved by the kaitiaki of Manakāreti. Manakāreti, no strangers to the secondary school uh, nationals as we have been familiar with the colours on the, on the papatākaro. Uh, and also Tūranga Tāne Tūrana Wahine. They've also um, been quite competitive in the uh, actually not just the nationals but in the regional um, tournaments as well. Nā reira, ko tino kaha nei tātou te kite uh, i, i te pukena nui o, o ēnei kura uh, e rua, Me kira e toru, nā te mea he tūrana tāne, tūrana wahine. Ooh, me te tīhae. Kua tīhae e tūrana tāne, i a Manakāreti, kei a rātou te kī. So tama, um, koutou o te koutu. Ko, ko pēhea rā koutou me te kiorahi i tēnei tau? Oh, oe, e pai pai no iho. Uh, I ngā ārohi Wikitoria pai tātou uh, ki o mātou pia me kī no Te Arawa. Engari ai ko āta ninihi atu ki tērā toko uh, rima tapu, engari ai, uh, ia tau, ia tau, ka āta whakatata tata atu uh, ki wērā wāhi tapu ki runga atu rā. Ah, tēnā rawa atu koutou. Well, he rawe te kite i a koutou, uh, te āhua nei, uh, kai te tākaro koutou ki runa i nā papa tākaro, uh, engari i tēnei wā, uh, me kī e whai whakaatu ana tātou, kia mana kāreti rātou mm. ki Tūrana Tāne, Tūrana Wahine, me tētahi hey. tupu manawa ki a Manakāreti. Mau te wehi, kua whana mai te marama ki te kaitiaki, kick off from te marama to the kaitiaki, kaitiaki look for Kioma. Kioma's just had a little overpass there into the tāpaparoa, throw in for Tūrana Tāne, Tūrana Wahine. So our taniwha, looks like we have up to four taniwha in Te Roto. Aye. Um, so uh, for whānau, for our viewers, uh, who, if you are watching Kiorahi for the first time, if this is, uh, if you're here to watch your tamariki for the first time, uh, I, we must say it might look confusing, but let's hope that your commentary today will provide you with as much information as possible uh, for your uh, for your watching pleasure and also for your uh, for your pukena so that you're growing uh, with the tākaro. Ka mau te wehi, so kua karanga te, te whio, kua karanga te wīhara, uh, kua huri tēnei hauwhā, so we have just finished our first quarter with a quick change over. So just going through our pools uh, today, so we do have nine pools. Ooh, e te whānau. Otirā, 36 nā tīma. So, in our Hineaute pool, we have Te Kura o Manutuke, uh, we have Ki Te Atua, St. Peter's, Whanganui High School, and Bay of Islands College. So they are in the Hineaute uh, pool. Uh, throughout the day, we will be mentioning um, some of the other pool plays. who might not get the coverage, but we will get some mention of some of these teams that have been very, have shown some tough, some dedication and commitment to our kaupapa of Ki-Ō-Rahi. So for our second quarter, back here between Tūranga Wahine, Tūranga Tāne, rātou ki a Mana Kāreti, ko nā Piro, he waru ki a Mana, kotahi ki Tūranga Tāne, Tūranga Wahine. Mana now in Taniwha with a tupu wairua attempt. And now Tūranga Tāne are in Kioma. So the Kaitiaki just had a little bit of an overthrow there, which caused the handover to Mana Kāreti. So Tūranga Tāne gone for a pou. Kua pā ki te pou, kua pā ki te motu, ki te pāwero rānei, kua riro te piro. Ka pai, nice hands from Kaitiaki, caught on the full, touched the pou, back into the Kaitiaki. Kaitiaki's just given a little bit too much kaha and just on out into the tāpaparoa. Mana Kāreti still in position. And Turana Tāne now with possession. So whānau, this is a quick tākaro, as you can see. It can be quite a bit confusing, as we mentioned, for some who might be watching for the first time. Heoi anō, ki te kaha koutou ki te mātaki by watching a few of these tākaro throughout the day, I'm sure by the end of your fourth game you will become familiar with the tākaro. Fast played kēmu e wha. Tino fast, tino tere nei. Pēhea tō tākaro e tama? Ka tākaro koe i te ki o rahi? Ai, tākaro au tēnei mō te, mai te tauiwa, so takiwā o te 4 tau, and then i retire au tēnei tau, haka. Oh. Ana, kua tae mai ki te pae kōrero. Yeah, pae kōrero. Haka, mā tikina mai a ngā poniponi kia mai. Yeah, tika, tika. Ana, kua karapoti anō hoki ngā kaupoi o Te Tai Rāwhiti, kua riro i a rātou he piro, he tupu manawa rānei. So, we do what we are seeing is the quick points, me nā piro tere. Ai. Koinā tētahi o nā advantages me kī. Quick points mean that if the kioma kicks the key to the kaitiaki and the kaitiaki catches on a fall and can pass out to their kioma, they do not have to touch a pou, they just have to run in and score. So those quick points, piro tere, te kī mai a tēnei pae kōrero, but those are awarded throughout this tournament. So kia kaha rā e nā kapa. So in possession, Mana Kāreti with a throw in from the tāpaparoa into te roto as Mana Kāreti are in a taniwha possession. Taniwha have 5 seconds to shoot at the tupu. I believe it is 5 seconds. 5 seconds. Aye, rima hekona. So the shooters, the taniwha shooters must be in te roto. Their feet must be behind the kahara iti. And the only exception to that is when they've thrown the ball away from. Koina, koina. And that is the exception. And a nice power throw there at the tupu. So Mana Kāreti, chur, some arms there. Kaha kē nā ringaringa o ēnei kaitākaro. We might have a few softballers. No doubt you know who the softballers are when that key hits that kaitiaki or you hear that bow on the tupu. Oh, kua mōhio, oh, kei a ia tētahi rinakaha. Kua karanga hoki nā kaiwawao. Ko tahi te kaiwawao i runga i tēnei papatākaro. Te ahua nei no Te Matau a Māui, tā tātou kaiwawao. Otirā, tēnei hoki te mihi ki ngā kaiwawao katoa. Kāre kore ko rātou nā whānau te huna ka tae mai ia tau ki te whakanui, otirā mō te kore utu. Me te kore mana, engari ko te mana ki a rātou, he tae mai ki te papa tākaro. He aroha. He aroha, he aroha te utu, koina. Koina te utu. Arā tō tātou rewheri tuarua. Ah, ka pai, kei reira, kei konei tonu tētahi kaiwawao tuarua i runga i te papa, aroha mai. Te āhua nei, nō Porirua, anō tērā kaiako. Otirā, me kī, kua tae mai te nuinga o nā kaiwawao mai wā rātou pito. Ko tētahi tikana i roto i te tākaro, me mauria mai he kaiwawao. Ka mau te wehi. Nā reira, te pito, ko tērā te pito o te hauwhā tuarua. So as we uh, are at our second quarter, just before half time, uh, where the whānau will have their kōrero, whānau will have their uh, quick configure, ana i mua o tō rātou uh, hauwha tuatoru. So just going over our pools here today, whānau, as mentioned, we have nine pools. Uh, six fields here at the Papatākaro. Uh, me kī, we have heard the Rangitāne and the Hineaute pools. Uh, for the Rangi Te Paia uh, pool, we have Hamilton Boys and Girls High, Te Ara Whānui Kura Kaupapa Māori o Nā Kōhana Reo ki Te Awakairani, uh, ko Te Huruna, uh, ko Cullinane College hoki rātou kei roto i te Rangi Te Paia pool. Ko te Mairehau pool, we have Te Kura Matua o Wainui o Mata, ko Tūtoa, ā, ko Te Kura Māori o Ngāti Ruanui, ā, ko Mount Albert Grammar School hoki. Ā, tēnā rawa atu koutou, Mags. Ā, ki roto i a Rangi Aranaki, ā, tēnā koutou, ko Te Kuiti High School, ko Te Kōutu, ko Te Rua Ātea, ko Te Kura Māori o Porirua. Ā, tēnā koutou. Ki te, ā, Puna o Te Kapua Arani, o Te Kapuarani, ko Te Waiū, ko Te Kaokaoroa o Patetere, ko Dannevirke High School, ko Taurana Boys and Girls College. Ki roto i te puna o Manawatū, ko Westlake Boys and Girls High, ko Rākau Mangamanga, ko Whare Tapere, ko Te Kura Kaupapa Māori o Hawaiki Hou. Ā, ki roto i te puna o Te Ruahine, ko Rītana, ko Newlands College, ko Waihora Taniwha, ā, ko Te Wharekura o Te Rau Aroha. Anō hoki, ki roto i te puna whakamutuna o Tararua, ko Ruataniwha, ko Raukura Rautawhiri, ā, ko Kura o Kaikohe, ā, ko rātou hoki ko Te Kura Kaupapa Māori o Ngāti Kahungunu ki Heretauna, ko Ronomai Tawhiti. Nā reira, koirā nā puna e iwa mō tēnei tau, mō te Manarahi 2024. Tauparapara. He tauparapara, he momo. He whaikōrero. Ā, he tino. Nā reira, e te iwi, koirā nā kura kei konei e tākaro atu ana i te ki o rahe. Auē, ko tipu pai. Tipu pai. 36 o rātou. Nā reira, te hauwhā tuatoru kei mua i a tātou, ko kei waenganui i a Tūranga Wahine, Tūrana Tāne, rātou ki a Mana Kareti. Hoki atu te mana ki o rahi, ki o mā, ki o mā ki a Mana Tama. Āe. Ā, nā reira, ā, ēnei tākaro, oh, me te e rua, e rua, double rip. So again, um, for our whānau watching in, tuning in uh, for the first time, or if you're tuning in again for um, this year's Nationals, rawe, whakapiri mai, whakatata mai, whakarono mai ki ēnei uh, o nā kōrero uh, e pā ana ki te kī o rahi, otirā, mātakitaki mai rā i wā koutou tamariki, mokopuna, irāmutu, rātou katoa. Uh, anei, kua whakapaoho atu nei ki runga i a Whakaata Māori i tēnei tau. Mana Kāreti, me te pou, ana, ana kua riro, kua riro te tupu manawa ki a rātou. Tere te whana mai te marama, looking for a quick point. Karekau, no quick point, so our Mana Kāreti will go for a pou and tee high. Turana Tāne, quick tee high there of the ka, uh, Mana Kāreti kaitākaro. Mana Kāreti moving around the papa tākaro. Oh, para oh. huti huti. Para huti ana nā waiwai. Te kaha nā kaupoi o te Tairāwhiti. Let's not underestimate our tūrana whānau. Ana, pērā ki tērā. Mm. Enari anō, kua, kua tani te wīhara a te kaiwawao, kua mea atu kia hoki atu ki te wāhi i, i Tīhai, ana, kua hoatu te kī ki a Tūrana. Oh, whai tonu atu, tere te whai. Ko kore he, ā, kei te tū te rina, nā reira, kua haere tonu, kei te haere tonu te kī a te kaiwawao. Mana Kāreti, kaitiaki, rawe. Rawe Mana Kāreti, so no strangers, they uh, have been part of the kaupapa for a very long time, our whānau from Te Upoko o Te Ika. Uh, otirā, uh, it's great to see that the passion for the tākaro is still around. Uh, te ahua nei, these are probably some of all the younger siblings of some of yeah. our, uh, our pakeke. Ngā tai pakeke. Ai, ai. Hoi anō, uh, tēnei, tēnei. ā, e kawe nei i te tākaro ki waenganui i a Tūrana rātou ko Manakāreti. Tūrana looking for a jump shot for a tupu wairua. So our piro for uh, Taniwha, when they are scoring um, or shooting at the tupu, and if they hit the tupu, that is called a tupu wairua. And if our kioma are scoring, touching the pou, running through te roto and touching the key down in the pāwero, that is a tupu manawa. Mm. Oh, and that tupu wairua would have counted. The key just hit the top of the tupu. So we can hear the shot clock, so 5 seconds, ka rongo tātou, rima hēkona, ka heke te wā, ka heke te wā. Uh, mēnā ka kore rātou e tuku i te kī, ana, kua huri ki te, uh, ki te hoariri, kua huri te kī rānei. Nā reira, he tere, kua kite tātou kei te, uh, kei te kite i te, te pukena o, o Manakāreti, uh, kei te kite anō hoki tākaro a, a Tūrana. So looking at their, their play, ana, kei te kite i te man on man. Mm. Uh, ai, ko tērā, tērā, ne hā tama. Ai, kia ora, haka. Uh, and kei, a, kei tēnā, kei tēnā, uh, ehara i te mea uh, e rua noiho nā āhuatana, uh, kua kite tātou, kua tino kite tātou, it's picked up. Our strategies have picked up. There's not just a man on man, there's not a zones. Um, there's so much more that our whānau are, are developing uh, around the rahi field. Ai, nā reira, uh, ēnei kapa e rua, uh, no te, no te Tairāwhiti tētahi, no te Ūpoko, um, both strong in their representative areas. Uh, me kī rā, I'm not I wouldn't be surprised if there are some uh, national uh, selections in, this, uh, in these teams. Uh, engari ko te mea kē, kei te kite tātou i te hīkaka uh, o, o rātou ki tēnei, tēnei tākaro. Nā reira, kua mutu, kua tae ki te pito o tēnei uh, hauwhā. Tata tonu ana ngā piro. Ai, ai. Ana, kei reira ko nā, ko nā piro. 11 ki Tūranga, 10 ki Mana Kāreti. Ah, āna, kei whea mai, kei te tino tata rāua. Ah, nā reira, oh, ko te, te tere hoki. Ah, ah, see? Koina hoki ei, me tatari noi ho ah. mo tērā karanga o te pire. Tika, tika. Ana, tangi ana te pūtātara, oh, me hoki. Me mataara, me mataara. Me mataara, ai. Engari kāore kore kei te akoako haere wēnei kapa mm. mai tēnei kēmu, me tere. Tika, tika tēnā. Ooh, and a nice jump shot there from Manakāreti. Manakāreti now in taniwha possession. Tūrana are in Kioma. Nā reira, e rua nā kaitiaki. Kua puta mai tētahi kaitiaki nō Tūrana, ko waiho kotahi ki te pāwero. Kei te kimi te kaitiaki ana hoa. Ooh, tino kaha te whiu. Kua whiua atu i te tāpaparoa, kua waiho mā Manakāreti e whiu ki te roto. And Turana opting for three, kaitiaki in the pāwero. Na, koina te tikana, ka taea e toru nā kaitiaki ki te pāwero. Um, and that, that will all depend on uh, the ability of your kioma to notice mēnā he kaha nā taniwha o tā rātou hoariri, o, me uru atu kia toru. Ki te kore, ki te āhua noi kore, oh, me waiho kia kotahi. Engari kei te kite tātou, oh, he kaha a Tūrana ki te whakamahi nā, tan, uh, nā kaitiaki e toru. Nei, nei. So, when on defence, ana, they have to, all three will jump in. Ana, on defence there. Although, two kaitiaki are allowed to defend the tupu, one kaitiaki must be either on um, pushing up on the kaha araiti, uh, so they can't have all three um, protecting the tupu. Mm. Nā reira, tūrana, tūrana. Ooh, parahuti ana nā waewae. Ooh, ka ropoti ana ki te pāwero. Kei te mau tonu ana tīhae, nā reira, mm. kua riro te piro. Ki konei whakaaro mō tēnei, uh, o tēnei kēmu. Ah. He parakitihi pea i te ballet. Ooh! well, titiro ki nā waewae. Yeah, ka, ka parahuti ki tērā ki te uh, ballet, i te wā e oma ana ki roto. Oh, ai, hey. well, āpōpō ka tino, āpōpō te, te tākaro whakamutuna ka kite nā tātou i nā ballerinas. Ai. ai. E piki ana ki wī ki wā. Ai, me te teitei hoki mm. o nā Engari peke. te rerehua hoki. Ah, ah, koira hoki nā huarere o konei, he, he ātaahua te yeah, rangi ki konei. Haere mai ki uh, Rotorua, Rua Haka. He mahana yeah, ake. Maha. Ka mau te wehi. Nā reira, i te i runga i tēnei hauwhā whakamutu nā ki waenganui i a Turana wahine, Turana tāne kia, ū, kia mana kāreti, me te aha hoki, me te aha. Ā, so, kua riro, kua karanga, kua aha rānei? Oh, karekau. Kāre i whakaae a te kaiwawao, nā reira, kua huri te kī ki a Mana Kāreti. Oh, i aha ki konā, i tākaru e roto i te Te āhua nei, i roto pea te, tana waewae, i roto pea i tana waewae. Engari koinā te mahi nui o te kaiwawao e te iwi, oh, he mahi nui. Ah, rēti ana a Tūrana tāne, Tūrana wahine. Mean, that fast point, eh? Oh, ana. And nicely um, put down there by Tūrana. They just missed out on a, a quick point. Tiro tere rānei. Um, nā reira, kua huri. Mm. Engari anō mō ēnei whira, ka, kua kite au i ngā tau 4-5 kua pahure, he rerekē te nui me te iti o, ngā, o te whira e ai ki ia o ngā rohe me ō rātou kōrero mō te kēmu ah. o te Kio Rahi. Tika tēnā, tika yeah, tēnā e hoa. Kei te āhua, he āhua pakupaku yeah, tēnei yeah, yeah, yeah. Uh, papatākaro mm. neha. Um, me te whakaaro, kei te kite koe i te tere, yeah. tau, he āhua tere ake. Yeah. Ngāwari kia haere tōtika ah. ki roto ki te hiro. Ai. Waimarie he ārai yeah. uh, i te papa kia kore e tino yeah. kaha te, e, te, te puta o te mm. kī, enari yeah, he tika tāu, um, i nā tau ki muri, ai, mm. kei tā ia rohe, mēnā ko koutou nā kaihautū, mm. uh, te kawe i te kaupapa, kei a koe te tikana, i nā rā o mua, mm. enari anō i ēnei rā pea, uh, kua whakarite te dimensions, i nā yeah. inena, yeah. uh, mō tēnei whakataetae. Te āhua nei, koinei nā inena mō tēnei whakataetae, um, mm, A tōna wā e tautohe atu pea? Nā. Kia tino whānui ake te whīra e te iwi, nā. Hoi anō, kei te kite i te pakari uh, o, o te huna tākaro, uh, me kī. Ehara i te mea, ahakoa whānui, whāiti rā koe, ah, me kaha. Oh, what a beautiful jump shot that was. Ahako. Um, nice passes there, nice throws there. And an attempt for a tupu wairua. Heoi anō, kua riro i a Tūrana wahine, Tūrana tāne mm. uh, i tēnei tākaro uh, ki a Mana Kāreti. Heoi anō, kaua e māharahara e te Kāreti o Mana, uh, kua eke rā koutou uh, ki runga i te taumata, otirā kua waimarie a Tūranga wahine, Tūrana tāne. Nā reira e te iwi, kua mutu tēnei tākaro ki a tātou ki konei mō tēnei rauna, mō tēnei puna, mō te puna o Rangitāne. Āe, nā reira, me hokihoki mai anō rā tātou ki te tākaro tuarua ki waenganui anō hoki i nā kapa kua tae mai ki tēnei whakataetae mana rahi. The forests have never been taken off this steep hill country that's eroding and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Okay, guys, brace yourself. You've got past Ladies and gentlemen, this isn't about what we wore back in the day. We're going to go now. Going once, going twice. No more offers. Score! It's about being trusted to get a better result for our clients since 1973. Funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through through tough time. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in it. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get, um, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. There's a lot of things that kids miss out on, and so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. Global warming. is incredibly serious. We need to cut emissions, but we need to also absorb carbon out of the atmosphere. Growing trees is the only tool we have in the toolbox for taking carbon out of the atmosphere that we can do at scale. Pinus radiata takes carbon out of the atmosphere at about 5 to 10 times the rate of native planting. And so what New Zealand Carbon Farming are doing is planting the Pinus radiata to absorb the carbon, and then they're transitioning that forest into native forest so that we get the biodiversity benefit. Want to catch a fuel bargain with Caltex and Supergold? Scan your Caltex app, Flybuys or Airpoints for 6 cents off per litre with Pumped. You beauty! And show your Supergold card for an extra 2 cents off. Ah, feels good. Nau mai, nau piki mai, nau kake mai ki runga i te kaupapa o te Mana Rahi 2025. Kai konei, kei roto o te rohe o Manawatū, ki runga o Te Papa-i-ōea. Ki konei, ki te Central Energy Trust Arena, ki konei o nā papa whenua, ā, nā papa tākaro mō tēnei tau. Nā reira e te iwi ki runga i tēnei ā, papa whenua tuatahi, te whīra tuatahi rānei, ā, me kī kua tākarohia atu anō he kapa mai i nā kura tuarua ā, o te motu, ki konei whakanui ai tā tātou taonga tākaro o te kī o rahi. Ā, i runga i tēnei papa, ā, me kī, ko tēnei, ēnei kura e rua, ā, ko Tūtoa rātou ki a Ruanui. Ā, otirā, ko ēnei kapa e rua, ā, kua whakanuia, kua roa hoki, ā, e, e whakanūnū ana, e whakapakari ana kia, kia piki mai ki tēnei taumata, ā, o te kiorahi mō nā kura tuarua o Aotearoa. Ā, anō hoki, e whakanui ana i wā tātou puna kai tautoko, ā rātou o Whakaata Māori, ā rātou o Bayleys, anō hoki ko, ko Caltex, ā rātou o Apollo Projects, anō hoki ko Local Gecko Productions rātou e kawe nei ā, i tēnei ā, pāpāoho ā, matua ā, ki te ao, ki te, whā, ki te ao whānui anō hoki. ki Aotearoa whānui. Nā reira e te iwi, whakapiri mai, whakatata mai ki tēnei whakataetae o te mana rahi mō tēnei tau. Ā, kei runa i tā tātou papa tākaro, ā, i te whīra tuatahi rānei, ā, kua rongohia atu ko Tūtoa rātou ki a Ruanui. Ā, i tēnei wā, ā, kei te kimi anō rātou i wā rātou kaiwawao tuarua, ā, tētahi mea tuatahi tuarua. Kua kite hoki au i tētahi kanohi, ā, tēnei kanohi matua, ā, i runga i te papa tākaro, ko Hoera Hartley tērā e kawe nei i te kaiwawao matua mō tēnei tākaro. Nā reira, e te matua, tēnā koe, otirā ēnei, ā, ohu, ēnei kapa e rua, e whakataetae atu ana mō tēnei, ā, ki roto i tēnei puna, ā, o te Rangitāne. So in our Rangitāne pool, as mentioned earlier, we do have um, four teams in our puna, in our Rangitāne puna, um, and they have come from Manakareti. As mentioned, Manakareti, Te Kura Kaupapa Māori o Whakarewa, ko Te Aratai College e rātou kia Tūrana Wahine, Tūrana Tāne, who are Gisborne Boys, Gisborne Girls College. Ka pai, so ko rātou kei runga i tēnei uh, papa tākaro i tēnei rā. Otirā, uh, kei ngā whīra e rima, uh, kei, kei runa i te papa whenua nei, ā, me kī, kei reira hoki wea rātou kaiwawao, kei runa anō hoki ā, ko ngā kapa ā, puta noa, nā kura puta noa, ā, kua whakanuia ki runga i ēnei ā, puna. So as we head up to the second uh, round um, here on our field one, uh, e whakanui ana i tā tātou uh, whakataetae. Uh, and on our teams, our two teams here, Ruanui e tākaro atu ana ki a Tūtoa. And he rawe tēnei āhuatana. Lovely to see our kuras here down in, at the Central Energy Trust Arena. If we have any viewers in the Manawatu Horowhenua region area, if you aren't doing anything over the next two days, hara mai, nau mai, piki mai ki runga i te papa whenua nei kia pai ai te mātakitaki, kia pai ai te āta tirotiro ki te, ki nā pukena kei runga i te papa tākaro o te Kiorahi. Nā reira, tēnei e mānawa atu nei mai i tēnei pito o te ao, mai i te papa i Ōea, ki konei ko nā tohu huarere ātaahua rawa atu, kei te rongo tātou i te, te hau, anō kare i te hau kaha, engari kei te rongo i nā hihi o Tamanuiterā i, ki konei. Ka pai. Nā reira, koinei nā whakapae ki runga i tēnei tākaro mō te mana rahi. Otirā, as mentioned, we have 36 teams e te iwi. 36, that's pretty grand. And that's mean. So we can see that we've got our 36 teams that are coming from all around the motu as far as Te Waipounamu e te iwi. So two teams look like they are representing the Waipounamu. Ara ko te whānau o Te Aratai. Mōhio koutou. Mōhio koutou ko Te Aratai College nō roto o Te Waipounamu. Otirā ko Waihora. I believe Waihora also showing some good contending very well down in Te Waipounamu and also making a presence in some of the national selected teams. Nā reira, kia mau tonu mai rā e te iwi, kei te pakari tonu wētahi o wā tātou kapa, otirā kei te whiriwhiri tonu tātou. Kei te whiriwhiri tonu i nā piro, otirā kei te whiriwhiri tonu i nā puna tākaro mō te rā. Kei te kite tātou i te kaiāwhina, i nā kaiāwhina katoa me kī, kua puta katoa mai rātou. We have a lot of support from our whānaus who have supported their teams coming through to the nationals. Even before they got here, they had a lot of fundraising to do. They've had a lot of having to get some trainings, having to get to training. And they've also had a lot of other experiences before even getting to the field. Ooh. Nā reira, tēnei te mihi atu kia koutou, otirā kia tātou e kawe nei i tēnei kaupapa whakamīharo o te Kiorahi. So all of you supporters out there, if you are a nanny, a koro, an auntie, a mum, a dad, and all of those rests, if you've brought tickets or you've helped fundraise to get these teams here to the nationals, e mihi ana kia koutou. We all know it's not an easy task. We all know too, as the holidays get closer, then you've got a lot to tend for, to contend for, and you've also got a lot to plan for. Nā reira, just before our teams take to the field, to get here, before they even get to the fields, they've had to do so much more. Nā reira, tēnei e mānawa atu nei kia koutou. For sticking it out, for committing to your tīma, to your kāhui, and to also committing to this tākaro o Kiorahi. And what are you know, starting off like that. Nā reira, kua tīmatahia tēnei hauwhā ki waenganui i a Tūtoa rātou ko Ruanui, kua riro anō hoki he piro kia Tūtoa. So that would have been a tupu manawa. Anō hoki ko nā piro tere, so mindful that our quick points, piro tere, te whakamāori, those points there have actually been an advantage throughout the tournament. And something that we continue to see over and throughout the tākaro. Nā reira, ko Tūtoa rātou ki a Ruanui. Ko Tūtoa nā Tīhai Māwhero, ko Ruanui nā Tīhai Kikorani. And Tūtoa are in Taniwha, e Ruanui ki Kioma. So Ngāti Ruanui. Nā Ruanui, ko rātou hoki. Tētahi kura, anō hoki tētahi o nā kura, kua tae mai anō rātou ki te whakanui i tō rātou rohe. So to all of our whānau, if you are watching your whanaunas from Ruanui, tēnei rā e whakanui, e whakakite atu i a rātou ki runga i te whīra, i runga i te papa tākaro. Ngā Ruanui in defence, anō ko Tūtoa in Taniwha. Ko rātou nā Tīhai Māwhero, Tūtoa in the pink ripper flags, and Ruanui with the blue ripper flags. Ruanui taking the kioma me te tupu manawa. Ka pai. Kua hoatu a Hoera i te piro kia, kia Ruanui. Ko te kura kaupapa Māori o Ruanui hoki rātou. Mean, Tūtoa kei a rātou and a jump there just to see if he could secure the key. Oh, enari anō, kua oma. Ruanui with the key looking for Akioma. Ka aroha. And now key's just gone out of the tāpaparoa and a throw in from Tūtoa. Tūtoa throwing into the taniwha. Just mentioned earlier from our commentator from Ngātai Tanirua me Kira, i kite ia kua kei te āhua pakupaku nā te inena o te papa tākaro. I nā tau ki muri, kua kite i te whānui me te whāiti o te papa, enari i tēnei wā, me kī kei te tino kite i te, i te pakupaku o te papa. Heoi anō, ehara tēnei i te mea i te whakawhiu, i te whakahāwea rānei, engari kei te tino kite, ooh, tērā pea, ooh, he pukena kei roto, he aha te hua o, o ēnei inena mō nā papa tākaro. Ooh, me, and a bit of a bounce up there, just a bit of a bounce from the taniwha. And an attempt for a tupu manawa. Kua ahatia te kaiwawao. And the kaiwawao will award that tupu manawa. And a whana from te marama to the kaitiaki. Kaitiaki is thrown out to their kioma. And Tūtoa looking for double rips. Any opportunity for a double rip? And that causes a handover. So any opportunity for doubles, that's what they want. Koina te hiahia ia tīma. Hei aha te kotahi, me rua, kia rua. Ana, kei te kite, kotahi te tīhai, and when our players have been ripped by one flag, if one flag goes, they have toru hēkona ki te whiu. Two rippers go, handover. Marama. Nā reira, koina tētahi tikana o roto te tākaro nei. And we've had a Kioma player ripped in te ao. Therefore, trying to cross te roto will be a no-go. So a handover has occurred. Kua whiu te kī ki a Ruanui. Kei a Ruanui ināianei, kei te kimi te kaitiaki i tōna kaitākaro. Ā, kua kite i a ia, kua pā ki te pāwero, kua ahatia, kua ahatia. Ā, kua karanga te kaiwawao. Kua kite tātou kua karanga te kaiwawao, ā, e he, karekau tēnā, me huri. Kua pau te wā ki a tātou ki tērā pito, nā reira mō tērā hauwhā, ā, kua huri ināianei, ko Ruanui ki a Taniwha, ā, ko Tūtoa ki a Kioma ināianei. I mua noa atu, i mua i kī atu ahau e toru nā kaitiaki. Otirā, ki te rongo i te pūtātara, he tīmata noa iho, kāre he tatari, karekau he tatari ki, ki tō hoariri, ki te rongo i te pūtātara, tīmata. So koina tētahi, ei, kau e, kau e maumau tāima, kau e maumau te wā. So kua kite, kōrero tō kōrero, hoki atu ki te papa. Ka pai. Ināianei ko Ruanui ki Taniwha, ā, ko Tūtoa ki Kioma. Nā reira e te iwi, mēnā kei te, kei te pai tonu te wā, nā reira ki te whai wā koutou, ā, otirā tētahi o, ā, ētahi o koutou ki te haramai ki te mātakitaki, tēnā. Tae mai ki runa i tēnei papa whīra ki nā papa whīra ki te Central Energy Trust Arena ki te papa i Ōea nei. Ki konei e tākaro atu ana nā kapa 36 i tēnei rā. So if you have any whānau who have arrived for the Manarahi 2025 Secondary School Tournament, anei, they're pretty much down there. If you know any of these schools, and one of your whanaunas are down here, anei, haramai. Haramai ki te whakanui, haramai ki te tautoko i te kaupapa o te taonga tākaro. Matua Hoera, our kaiwawao here, head ref on our papa tākaro tuatahi, ki waenganui i a Ruanui rātou ko Tūtoa. Tūtoa, anei rā rātou, e kaha nei ki te kimi i tētahi kioma kia whakauru atu mō tētahi tupu manawa. Um, enari, kāre i eke, kāre i eke. Oh, kua panahia, kua ārai atu te kī e te kaitiaki. One kaitiaki in for Tūtoa. And a nice catch there, looking for his kioma ara. And kua riro, kotahi te pou, kotahi te piro. Arā nā piro i tēnei wā, ko te rima kia Tūtoa, ā, ko te toru kia Ruanui. Anō hoki, ā, kua kite i te hīkaka, kei te rongo hoki i te mataara. Ā, anō hoki nā, nā waewae parauti nei o nā, o nā kaitākaro, ā, ehara ko nā kaupoi o Te Tairāwhiti anake. Engari anō, anei, anei anō hoki ētahi poniponi uh, i runa i te papa i tēnei rā. Tūtoa, e kimi atu ana anō i ētahi pou, kua pā ki te pou, ai, e rua nā pou, te tū a nā ringaringa, te tū a nā rina te kaiwawao, oh, ko Ruanui. Kua hoki atu te kī ki a Ruanui, nā reira, players must have possession of the key, Neha, koira te tikana. Oh, āhua kaha rā te whiu a te kaitiaki. Reira kua Ruanui, throw in. Āhua kaha nei nā whiu. But the taniwha, okay, back into the kioma. And Tūtoa looking for their kioma in te ao. Tūtoa with a pow touch. And collected by their hoa. And kua riro e rua nā piro. E rua nā tupu manawa ki Tūtoa. Uh, āhua kaha, āhua kaha te whiu o te kī. Kua puta atu i te tāpaparoa. Kua whiua e Ruanui. Uh, me te kaha o te whiu. Engari kua ārai atu e Te kaitiaki o Tūtoa. Oh, nice intercept there from Taniwha kaitākaro o Ruanui. Ruanui again for an attempt at the tupu. Another tupu wairua attempt. Now the tupu wairua is what the points for the taniwha is called. So if a taniwha are collecting points, ko te tupu wairua te inoa. When Kioma collecting points, pērā ki tēnei tama o Tūtoa, ana, kei te pā ki nā pou, e hia nā pou e Roera, ono, ono, toko, ono, ana, kei te tū nā rina, a te kaiwawao, Toko ono, e ono nā pou, ana i riro i a ia, replay, replay. Kia ora, me. Ana, e rua, kei te kōrero atu te kaiwawao, kua kite ia i nā pou e rua. Nā reira. Hū, Ruanui. Tū toa, tū toa, ū, and kua rongo rātou, kua tangi te pūtātara, kua pau te wā ki tēnei hauwhā, ā, ko te haurua, ko te paku meneti ki a rātou, he paku meneti ki a rātou kia pai ai tō rātou whakarite, ā, kia kawe anō hoki wā rātou kōrero, ā, whakariterite, āta whakakite anō hoki i wā rātou pukena mō te hauwhā tuatoru. E rua nā kaiwawao ki konei, ko Matua Hoera me tana hoa, ko rāua kai te āta mātakitaki, kai te āta whakawā i ēnei kapa e rua. Nā reira, e te whānau, kia, kia areare tonu mai rā koutou, nā te mea, kei konei ko nā kura. 36 e te iwi. Te āhua nei ko tēnei te, te, te nui, kua kite i te nui o tēnei, te tipu o tēnei kaupapa, me te whakamīharo atu anō hoki, ā, kua kite, kua rongo tātou, ā, he tino taonga tēnei, ā, tēnei o, o wā tātou, ā, tākaro nei. So kia kaha tātou anō ki te, ki te tākaro, ki te pāpāho, ā, anō kia kaha ki te tautoko ā, i ēnei, ā, i ēnei huihuina o tātou. Ā, otirā, ā, wā tātou ā, kaitautoko, Whakaata Māori rā, ā, rātou o Whakaata Māori, anei, ā, e pāho atu nei ki a koutou, ā, ki a Aotearoa whānui, ki te ao whānui hoki ki runga i a, a YouTube, ā, anō hoki whai atu i te whārangi a Aotearoa ki Orahi, kei a rātou hoki tētahi link, ā, kaua e, ā, e pēpēhi anō i tētahi atu link, hey, don't be following those other um, scam links, um, me tono tōtika atu ki a YouTube, ā, kei a Whakaata Māori tērā honona. Nā reira, kua tīmata tātou i te hauwhā tuatoru ki waenganui i a Tūtoa rātou ko Ruanui. Wī, wī, wī! Kei te kite i a ia, oh, kua kite a Ruanui i te puare! Hei aha! Hei riro piro ki a rātou. Ka pai e te whānau o Ruanui, ah, kua riro. A ārai atu, tepe, tepe, ana, kua riro tana tupu manawa. A Ruanui, kei te kimi rātou i tō rātou kioma nā te mea, a, ko kioma, kei runa rātou i te tūra, a, tūna a kioma. Oh, i, i riro hoki anō rātou i tērā piro. Ah. So ko kotahi te piro ki, a, ki a Ruanui. Tūtoa kei runa i, i a Taniwha. Nā reira, the pink flags, mēnā kei te kite koutou, i nā haki, i nā tīhae māwhero, a ko Tūtoa tēnā. Kei a Ruanui te kī ināianei me te kimi i wā rātou puare, kimi i wā rātou hoa, kei a hea anō wētahi. Ā, me te tikana hoki te, o te tākaro nei, ā, kia kaha ki te, ā, ki te kōrero Māori, koinā tētahi ā, tikana o te tākaro, neha, nā te mea ko te, te nui nā o te tākaro nei, ā, nā āhuatana, nā rauemi katoa i runga i te papa, he inoa Māori kai roto, nā reira. Ā, koina tētahi hua pai o tēnei ā, taona tākaro o tātou, neha. Kua whakapiki reo, kua whakapiki oranga, kua whakapiki hoki i te wairua, ā, kei whea mai te paina mō te iwi. Ā, i tēnei wā, kei a Tūtoa ki roto o te taniwha, kei te roto rātou e whiu atu ana i te kī ki te tupu, enari kua ārai atu e nā kaitiaki. Ā, kei a Kioma, Ū, Ruanui, kua kite au ina i rere nā Tīhae. Oh, that was a bit of a slow one. That was a little slow uh, entry there for the Kioma. Heoi anō he hai ka rei eke. Um, kua kōrerohia rānei te kaiwawao ki a rātou. Mean, mean. Oh, nice eyes there. And quick little pop pass there. Hoi anō. What's that gonna be? Ka repe i eke. Ā, nā reira, ko kī, ā, kua whiua atu te kī, ā, kua riro i a Ruanui. Nā, ko Ruanui tonu kei te mau i te kī. And a quick, ooh, did she get a double? Karekau. And those doubles e te whānau, that's really what they're after. Most uh, teams, Hei aha te kotahi te tīhae? Kia rua! Kia rua nā tīhae! Arararara, ooh, kua hatia. To be honest too, at the front of these, uh, the rippers can sometimes be a little bit tricky. Those, tr those tricky rippers. Um, te āhua nei, that's probably why they've got them, eh? Nah. Ā, engari te āhua nei kua huri katoa ā, te whakataetae nei ki ērā o nā tīhae, so kua kore e taea te, ā, te mau i wā, wā koutou ake, nē hā, so me, ko ēnei nā standard ā, tīhae. Ā, otirā kua kore nā tātua, ā, me kore, nē hā, ka āhua pōrearea nā tātua, nā reira kua, ā, kua whakaae ko nā tarau poto tīhae, so nā ripper shorts, nē hā. He pai ake. Um, nā reira, koinei, uh, ai, ētahi o nā tikana i roto i te tākaro. Uh, kei te tipu, kei te ora, anō hoki, kei te whakawā uh, anō tātou, neha, ia tau, ia tau, kei te aro matawai anō, ia tau, ka, ka puta anō he nawe. Enari anō, ko tēnei, i tēnei tau, hū, kei whea mai, kei whea mai. Ā, ko rātou o Ruanui, ko ra, kei a rātou te ki, ēnari anō, kua tere mau i a Tūtoa. Ū, tuku wairua ki a Tūtoa. E kaha whai anō hoki a Tūtoa i a Ruanui, nā te mea, kei te piki ake ō rātou piro. Nice watching there. So dual, duo, dual roles rānei. um, as we can see, the roles here that our whānau have to play, oh, hey, are, are neck level. Tino neck levels nei rā wēnei kai tākaro. Um, not only are they defending, they're attacking at once. What other tākaro does that, eh, whānau? Kua tangi te pū tātara. Ana kei te rono, kua rono i te pūtātara, uh, kua huri uh, ki te hauwhā tuawhā i nāianei. Uh, ki konei a Tūtoa e tū ki te Kioma, uh, ko Ruanui ka tū ki Taniwha. Pai. So throughout the tournament, uh, the teams will get two um, shots at Kioma and Taniwha. So they will get two quarters um, for each of those roles. Me, nei. And uh, ko, anō, anō hoki, ko te, kai te tākaro nā tāne wahine i runa i te papa tākaro. Kāre he tākaro i runa i te papa uh, tākaro tira ki te motu e tākaro pēnei ana. Um, so, kia ora e te ki o rahi, ko tātou kei te ārahi. Oh, kite i te tupu. Ana, kua, kua riro te piro uh, ki a Ruanui, nā te mea i pā te pou ki te tupu. Kei te tū e rima nā ringa, kei te tū te rina a Matua Hoera, enari kua kore nā te mea, we've had a rip. Kioma has tried to collect pou, um, but been ripped, therefore lost the pou, pou counts. So pou are touched by the key. The Kioma will run around attempting to touch the pou, like our player here. And if he can't um, find a loophole, he will try and use the kaitiaki. Just like that. And Tūtoa have gained those tupu manawa. Heoi anō, we've just had some players offside here and a call has been to hand over to Ki, uh, Tūtaniwha. And can we say that that was a tupu wairua? Oh, karekau, me waiho ki te kaiwawao, mā te kaiwawao e kōrero. Kua pā ki te pou, Tūtoa looking for options in Te Ao. So the pou are located in Te Ao if you are tuning in. The pou are in Te Ao and the Kioma have that option of touching the pou with the key. So Kioma must have possession of the key when they are attempting to touch the pou. Now if a Taniwha player comes in to intercept them while they are trying to touch the pou, that's actually a reset. Nā reira, uh, uh, kua ahatia Tūtoa, kei te tū nā rina a Hoera, e rua nā pou. Ai, kei te kimi tonu. And e toru, ka mau te wehi. Tūtoa, ana, kua piki ake rātou, kua piki piki ake rātou. And Tūtoa showing some strong, some tough commitment there, but as they can um, start to identify that their key kaitākaro is their kaitiaki. Just letting you fellas in, letting you in on some whātahitahi. No. Ko te kaitiaki te tino, ko ia te tino kaitākaro te kēmu. Aha, o te tākaro, ehara i te mea ko te mea tere ake. Ko te kaitiaki te, te tanata. Tūtoa looking for some pou, trying to accumulate their pou. And they have up to seven e te whānau. I was gonna say eight. Oh, where is, what game am I at? Engari, e uh, toko whitu nā pou ki te ao. So, Kioma have up to seven pou that they can touch and convert to points. So, ki te whakaaro tātou, if they touch all those pou and successfully run it through te roto touchdown, bro, seven points like that. Oh, so tere kē te, tere kē te reti. Ooh. So things like that, we've had players coming from Te Ao um, and then cross into Te Roto with no possession of the key. The kaiwawao will be quick to pull that up so that they're not doing that throughout the tākaro. Hey, that can be quite, um, it can be tino, uh, he, he momo uh, ārai tērā. So it can be a little bit of a, ooh, ooh. E, engari, mā te kaiwawao, māna hoki uh, e whakamōhio atu. That was a mean one. And Tūtoa. So, Tūtoa, kua hatia. Oh, yeah, check. So, our kaiwawao has awarded that. Every time the Kioma gets a uh, tupu manawa, they have a restart or a kick-off from Te Marama. And Tūtoa still with the key. Tūtoa still with the key, looking for their options in te ao, and ara, ara, tupu manawa. Ka pai Tūtoa, and ko whanahia mai te marama into the kaitiaki. Ah, mau ana te wehi. Nā reira, koina te tākaro ki waenganui i a Tūtoa rātou ko Ruanui, ana ko Nā Piro. Uh, Kei te tino teitei nā piro. Uh, otira, koira te whakamutuna mō tēnei tākaro ki waenganui a Tūtoa rātou uh, kia, ki te kura mā, kaupapa Māori o Ngāti Ruanui. Nō reira, koutou mā, areare mai, uh, e hoki hoki mai anō rā tātou uh, ki nā tākaro e whai muri nei. And go! Just fill up at a participating Caltex, stack your pump discounts, and you could collect more savings on your next visit. Oh, there's another one. Getting quite good at this. Ah, filling and saving. Feels good. The forest should never have been taken off this steep hill country that's eroding, and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through really tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others getting involved in it. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get, um, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. There's a lot of things that kids miss out on, and so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. I'm Trevor Johnson and I'm a sheep and beef farmer from the Forgotten World Highway. Some of the country we bought was quite steep and difficult. We have pushed those blocks to pine trees. 1,000 hectares into forest and 7,000 hectares will stay in grazing. To me, it's just the best use of land. If you've got land that is not so productive, it's a marvellous way of increasing your income. Okay, guys, brace yourself. You've got Ladies and gentlemen, this isn't about what we wore back in the day. We're going to go now. Going once, going twice. No more offers. Sold! It's about being trusted to get a better result for our clients since 1973. Hoki. Hoki hoki mai rā e te iwi. Kei konei mātou kei runa i te papa whenua ki Te Papa Oea, ā, anō hoki ki raro i te haumarutana o Tararua, o Ruahine. Kei konei kei Central Energy Trust Arena mātou mō te kaupapa o te Mana Rahi mō tēnei tau. Ki konei e 36 nā nā tīma, nā kapa, ā, nā kura kua tae mai ki te whakanui i tēnei tākaro o te kiorahi. Nā reira, e te whānau, areare mai rā, mātakitaki mai rā ki ēnei kapa e rua i tēnei wā, ko Westlake Girls and Boys rātou ki Te Kura Kaupapa Māori o Hawaiki Hou. Ēnei kapa e rua, ehara i te mea he tauhou ēnei, engari, kua Kua tae rā te wā kia pāpāoho atu rā koutou, ā, kia, i, i ēnei, kia kite ai rā hoki koutou i wēnei kapa e rua. Ā, otirā, ā, wā kai, wā tātou kaiwawao, ā, wā tātou kaitautoko me wā tātou, ā, kaihāpai i te kaupapa nei, ā, kei a koutou hoki, ā, te mahi nui, ā, otirā kei a koutou, ā, te, te tino taumahatana. o ēnei tākaro, nā reira, otirā o tēnei, tēnei kaupapa mīharo nei, nā reira, tēnei papa tākaro kei mua i a tātou, i tēnei wā e tākaro atu ana a Westlake Girls and Boys ki a Te Kura Kaupapa Māori o Hawaiki Hou. Nā reira, koinei te rārani o nā kura ka paopaoho i runa i tēnei papa tākaro i tēnei rā tonu. Aroha atu ana rā tātou, ā, nā te mea kei te e, e rima nā papa tākaro kei konei, ā, tokoono, ā, engari e rima anō hoki nā whīra kei runa i te ā, papa whenua nei e kawe nei i nā tākaro katoa. Nā reira kei tā ia papa tākaro he kai wawao, he kai ā, tano i nā piro anō hoki, he, ā, he kai tautoko, ā, hei whakaoma i nā piro, nā reira, he mahi nui, ā, kei mua i a tātou he mahi nui anō hoki, ā, mō nā kaitautoko. Um, and just a mihi to all of those other kaitautoko who have made this possible, arā ko Aotearoa ki Ōrahi, ā, rātou ko Whakaata Māori, ā, rātou ko te, ā, ko te rohe nei o Manawatū, ā, Rangitāne, ā, ko koutou anō hoki te rina manaaki, ā, otirā, nā, Ā, nā Kamupene rātou ko Whakaata Māori, a Caltex, Bayleys, a Apollo Projects, ā, anō ko koutou te huna tautoko nei i wā tātou tākaro nei. Nā reira, tēnei papa whīra, tēnei papa tākaro tuatahi e tākaro atu ana Westlake Boys and Girls ki a Hawaiki Hou. Ā, te Kura Kaupapa Māori o Hawaiki Hou. Nā reira, ā, mēnā ko koutou ētahi o nā whanauna, mēnā he, he uri, ā, e mātakitaki mai nā, ā, i a rātou, anei, anei wā koutou uri o Hawaiki Hou, ā, anei anō hoki, ā, ko West Lakes. Um, I believe West Lakes have been pretty um, gunny. They've been jamming the Kiorahi for a bit there. Um, and great to see them at the, um, at the tournament. Um, and as we've seen the growth uh, in Kiorahi throughout the years, um, how choice is it that we're now reaching um, 36 teams? Um, let's hope we're not capping it, otherwise we'll have to do four days of tournaments. Heoi anō, uh, me whakanuia i te mea, anei, ko wā tātou nā tamariki mokopuna kei runga i te papawhīra, uh, anei, e tākaro atu ana i tā tātou taonga tākaro nei. West Lakes looking for a Kioma in te ao, oh, tere rawa. And just been āraid by Hawaiki Hou. Hawaiki Hou. And that actually looks like another uri that's been around the uh, around the tākaro. Uh, anō, ko tēnei uh, Hawaiki Hou going for a tupu wairua. And the tupu wairua is the points for Taniwha. And Westlake opting to have three kaitiaki in. And koira tētahi tikanga o tēnei tākaro e te iwi. Uh, you have an option of three kaitiaki in the pāwero, te motu rānei. And your kaitiaki, you have two kaitiaki that can protect the tupu, and one will need to push up on the kahara iti. Hawaiki Hou with an attempt at the tupu. So every time the key is released from the taniwha, the shot clock, ara, your uh, kaiwawao will be calling the shot clock, but uh, they count it down now. So if taniwha has the key in te roto, ka rongo koe i te kaiwawao, e kaute ana, e kaute whakamuri ana, nā 5, 4, 3, 2. Uh, kaitiaki with a pass out to the Kioma, hoi anō, Kioma trying to keep their feet in te ao. Kioma does know they can't go into te roto with no possession of the key. Mean, ka mau te wehi, Hawaiki hou. Uh, Westlake and Kioma. Looking for the kaitiaki. The key's just bounced off her fingertips and back into te ao, collected by Hawaiki Hou and blocked by Westlake. Kaitiaki, ka pai. So the kaitiaki from Westlake was about to run through the ara, but then thought, oh no, no. Hawaiki Hou still got the key. And nice block there from the kaitiaki Westlake. Little overthrow, Hawaiki throw in. And attempt at the tupu. So te whānau, if you are watching uh, Kiorahi, if this is your first or even your 10th time watching the Kiorahi, um, surely by now um, you get the gist of the tākaro. Ki te kore, koina te paina o te commentator neha. Heoi anō, uh, ko te ki ki a Westlake, ko rātou a Kioma, kei te kimi i wa rātou kaioma, kioma rānei. Oh, kaitiaki caught the key on the fall, looking for a kaioma, kioma, Whiu, piu nā hope, nari Hawaiki hou for one rip. Anō, ko Westlake kei te oma, heoi, kua ahatia i reti. And a hand over. Therefore, Hawaiki hou ki, and te karana o te kaiwawao. Ka pai matua. And Hawaiki hou ki. For Westlake. Kei a Waiteki. Ana. Karanga te kaiwawao. Kua whiua ki te kaitiaki. Kaitiaki looking for a kioma. Nice. When your kioma don't have any options, oh, that's a good defense. And tūpou. Oh, tere kē tērā hauwhā. Kua tangi te pūtātara, quick changeover mō te hauwhā tuarua. Toru hēkona uh, hei huri, uh, 30 hēkona aroha mai, uh, hei huri, uh, ināianei ka huri te tīma o Hawaiki Hou ki te Kioma, ko te Kioma ināianei, ko rātou anō ko Taniwha, ko Westlake Girls and Boys. Mean. Choice if you are a supporter from Westlake or Hawaiki Hou, anei, anei tō um, nā kapa e rua e pakana atu ana. Um, looking for a spot in these top six and bottom six. So, yes, there is a little bit of a change to the pools. Yes, because of the amount of um, teams in these pools, they've had to grow it um, and they've also had to uh, rejig, well, not rejig, but they've actually done the, um, the hard part for us. Neha, so there's a bit of a template there that we're they're trying out, and we'll see how that goes. It might grow, it might not, um, but we'll see how that um, pulls us and these pools um, and the amount of teams together, right? Especially for a two-day tournament. And a tupu manawa mō Hawaiki Hou. Oosh. Ka pai, e rua nā a Kioma. Oh, oh. And our kaiwawao there, just having a little whakarongo to uh, the kaiwawao tohutohu, giving some instructions there to the kaitiaki. Okay, so kaitiaki must use the ara, using the ara to enter and exit out of the pāwero. And mean, they've got some flags up on the tops of the ara there. Um, at times it can be ahua uaua ki te kite i nā waewae. Um, and sometimes cutting that corner, Cutting that corner into the ara can be a bit tricky. Heoi anō, these kaiwawao are on, so he's, I ain't got anything to worry about but all the kaitākaro thing. Nā reira, Hawaiki Hou with, uh, ooh, and a double from Hawaiki Hou. Oh, yeah, yeah, ana, ana, kua riro. And Hawaiki Hou with a tupu manawa, kotahi te, kotahi te pou, kotahi te piro. And Hawaiki Hou looked like they were going for an attempt. He hea tērā. Oh, it was a successful attempt. Kua riro te tupu manawa ki a rātou. Mai te wehi, kua whana te kī mai te marama, looking for a quick point, ēnari, tere kē te whai a Westlake i a Hawaiki Hou. Taniwha Westlake and Taniwha and, ooh, piro, nā te mea i pā te, uh, te kī ki te tupu, tupu wairua ki a Westlake. And Westlake there with possession from Te Ao to Te Roto. Again, Westlake ooh, with just a little overthrow there. Little advantage having our barriers up um, on our papatākaro. Our kaitākaro aren't having to run all the way to, to the Ruahine to get the key. Oh, rawe. Rawe. Oh, tupu manawa. Kei te piki ake nā piro mō uh, Hawaiki Hou, uh, koutou. Uh, anō, oh, e whā. Oh, kei te āhua raru ētahi o nā pou. Nā reira, oh, he aha te karana o te kaiwawao? He aha te karana? I eke, i eke tērā. Kāre au, oh, and a nice block there. And a block there from Kaitiaki o Hawaiki Hou. So when the taniwha, i a, i a taniwha e whiu uh, ki te tupu, me pono nā waewae ki muri o te rārani, i te rārangi uh, kahara iti. So ensuring that those taniwha feet are behind the lines when they're shooting at the tupu. And our kaiwa wao is going to... No, he pulled that up. So kare eke tērā tupu manawa. Westlake with an attempt at the tupu. Ooh, aye. So 5 seconds. Neha, rima hēkona te wā uh, kia whiu te ki. So what, what that encourages is so that the key is being released sooner. There's not uh, wasted time. Koira te momo o te kaute. Kia kore e mau mau wā. Uh, nā te mea i ētahi wā, ai, ka whiua te kī ki ō rātou hoa, ā, ko tere pau te wā, ko kore eke he, he piro. Nā reira, ā, kua pau te wā ki tēnei hauwhā, ko te half time ināianei, kua haurua te wā ā, ki a tātou ki waenganui i a Westlake Boys and Girls, rātou ko te Kura Kaupapa Māori o Hawaiki Hou. E rua, e rua rātou. Ono ki te ono. Ho, ho, ho. Ono ki te ono. Nā reira, ko tēnei te, te haurua e kite ai kei a wai te pūkena uh, nui, ko, kei a wai hoki uh, nā waewae tere, nā, nā rina kaha rānei. Nā reira, koinei pea te, uh, te tino whakaaro uh, mā rātou. Nā reira e te iwi, uh, kia mau tonu mai anō hoki nā te mea kei, kei konei mātou ki runa i tēnei papa whenua uh, ki te papa i Ōea. Mēnā kei te wātea rā koutou, if you are available and if you are free, come on down to the um, Central Trust Station, uh, Arena, uh, the Essential Energy Trust Arena down here in Palmerston North, uh, ki te papa i Ōea. Uh, kei konei rā uh, te kaupapa mō nā rangi e rua. Kei konei mātou i tēnei rā, otirā āpōpō e whakapaoho atu nei ki a koutou uh, i tēnei o nā taona tākaro nei. Uh, e mihi ana ki a Whakaata Māori, uh, rātou hoki ko Local Gecko Production, uh, rātou ko Caltex, ko Bayleys, anō hoki ko Apollo Projects, uh, rātou kua whānui ake uh, tō koha. Te koha aroha mai rā ki tēnei kaupapa mō te mana rahi, otirā te pāpāho i tō tātou taona tākaro o te kiorahi. Nei rā te mihi ki a koutou. And not to mention all of that support that comes from our regions, from our mātuas, from our kuia koroua pakeke, our aunties and uncles, our, all of our whanauna who have, um, who have made this possible for a lot of our whānau to get here. Mihi ana ki a koutou. Kāre hoki e wareware ki a New Zealand Carbon uh, Credits rātou uh, me kī rā e whakatipu rākau ana uh, kia, uh, kia ora ai anō uh, tēnei iwi ki Aotearoa. E te kaiwawao, he aha rā te, te tohutohu mō tērā, ā, heoi anō, Hawaiki hou me te kī, ā, ki te roto, ko rātou a Taniwha, ko West Lake, ā, e mau ana i te kīoma. West Lake kaitiaki looking for a kīoma, āna, kua riro i a ia, kotahi te piro, he aha rānei nā, ā, nā piro e te kaiwawao, nice, nice. Whana te kī, ooh, and a quick point there. Oh, hoki atu, hoki atu. Me, kua whana te kī anō. Um, hoi anō, it's gone to Taniwha. So Westlake haven't been able to hold the key. Now over to Hawaiki Hou. Hawaiki Hou will attempt for a tupu wairua. Oh, engari kua mau e, e Westlake. Kua mau i a Westlake hoki te, te kī, engari anō, oh, kua rua nā Tīhae. Hawaiki Hou now in possession of the key. Hawaiki Hou, oh, Westlake now collect the key and one ripper gone, fewer. So if a player is ripped with one uh, flag, uh, one tīhae rānei, uh, ko toru hēkona te, te wā, toru hēkona. Nice, kotahi te piro ki Westlake Boys and Girls. Kotahi te tupu wairua, ā, tupu manawa, aroha mai. Westlake still in possession of the key. Ooh, ooh little pause there. Ooh. Engari, kua mau e Westlake, he aha rā te tohutohu o te, o te kaiwawao. Ai, te kaiwawao, he aha te karanga, oh, me whiu, timata te kaute. Kua kaute anō, engari a, kei a, Westlake, oh, kimi anō, Westlake, oh, toru hēkona kia whiua te kī. Kua kite hoki tō tātou uh, kaiāwhina, a Nātai Tanirua, kai runa i te papa tākaro e kaiwawao. Uh, otirā, Westlake, e kimi ana i mō tētahi tupu manawa. Ah. Kua riro i a Westlake tērā piro. Mean. Nice, look at that. Coming through, looking through, right around the player, gap right there, touchdown. Nice replay there. And Westlake in possession of the key, looking for their kaioma. Look at that. Now the kioma was just there on the Kahara Nui and came in just right on that angle, able to get the key and touchdown. Therefore, a kickoff has occurred and Westlake throwing out Kioma score. Piro, karangahia e te kaiwawao, he piro ki a Hawaiki, uh, ki a Westlake. Ko piki ake a Westlake ināianei, ko kite rātou, ai, he aha nā puare, o, kei hea anō hoki te, te puare i runa i te papa. Seen a few of our pous just get a little bit lazy. I mean that some of the pou on in Te Awa just um, falling off the stakes or they're coming out of the ground. Heoi anō. Pakupaku noa tērā momo nawe. Hawaiki hou and oh, taniwha. And the keys just slipped past the taniwha. Westlake throw in. Kioma throwing it to the kaitiaki. So the kaitiaki is pretty much the Kioma player i te whānau. And Westlake went for a sneaky dive there. And i riro i a ia tētahi pou me tētahi piro tupu manawa. And whana mai te marama, kaitiaki is gonna go for one of those quick points, piro tere rānei. Engari anō, kāre i eke. Oh, nera, taea tērā. Taea tērā. Nice little jump shot from Hawaiki. And Westlake throw in. Westlake thrown into Kaitiaki. Kaitiaki looking for Kioma, but being intercepted by Hawaiki Ho. Intercepts are what, what it's about actually, te nuinga o te wā, te nuinga o te wā. Intercepts are your advantage. Engari, kua tani anō te pūtātara, kua mutu te hauwhā tuatoru. Ā, me kī, kotahi te hauwhā e toe ana, engari me whakakotahi anō rātou ki a rātou, whakawhiti i wā rātou kōrero, ā, kia pai ai ā, te mutu pai ā tēnei hauwhā whakamutuna. Hawaiki hou rātou ki a Westlake Boys and Girls, 15 ki te 6. Whakamutuna ki runga i tō tātou papa tākaro tuatahi, Hawaiki hou me te tuku manawa. Oosh. Nice work out there to all of our kaiwawao who are volunteering their expertise and their time uh, out here today in Te Papa Ioea. Uh, they've been mean. Um, and you've probably seen a lot of these kaiwawao here at out on other tournaments. This is one of very of many that they do attend. Yeah, just a lot of oh, a lost position in Te Roto. Westlake will take that. They are taniwha. Oh, aroha mai, kei te raru. Uh, kei te raru tētahi kaitākaro. Oh, kei te pai. Engari, kua tohutohu, me āta whakarono ki nā kaiwawao mō nā tohutohu. Uh, otirā, kia kakama hoki ki te tākaro, uh, ki te mātakitaki anō hoki i wā tātou uh, Wā tātou hoa i runa i te papa. Āna. Āna. Kohi Māui tērā. Ah. Otirā, um, mai, uh, otirā, ko tēnei uh, whakamutuna, uh, tēnei hauwhā whakamutuna ki waenganui i a Hawaiki Hou, uh, rātou ko Westlake, Boys and Girls. Mean Westlakes. Kei te whānā pou o Hawaiki Hou. And a nice little reach over, slide and slam. mean. Ooh, ooh. And just in the replay there we had Hawaiki Hou. Ra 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 ra. Boom. Mean on that replay. Pai Hawaiki Hou protecting the tupu, knowing that Taniwha Westlake were coming in for some tupu wairua. Oh, defended by... Oh, kia mau ki te tū e te kaitiaki, kia mau ki tō tū. And another pou, was that another pou there? Ooh, kotahi te pou, kotahi naiho te pou. Ai, whanateki, whanateki, Hawaiki hou. Kei te haere te wā. Kia tere, kia tere. Oh, ka aroha. Kua riro i a Westlake. Taniwha. Nice, nice air time from Westlake. Um, kei te rongo tātou i te, uh, i te kaute a te kaiwawao. Ana. Rawe, paku ārai. Paku ārai i te kī. Oh, nice pick up. Nice run through there. Nice little pick up and run through te roto. Hawaiki Hou pulling off those little numbers. Oh, no te tai rāwhiti, ko nā waiwai parahutihuti o te, o te coast. Engari anō, ai, nice. Nice work there. Ana, kei te kōrero nā kaitiaki. Opting for a little one leg drop. Ana, kei te haere te wā. One more kaitiaki coming in to help. And a tupu wairua. Can we say there was a tupu wairua? Ooh. Ana. Kawe whakarongo ki ahau, me aro ki te kaiwawao. Engari anō, e toru nā kaitiaki, so opting for three kaitiaki to be in the pāwero, in te motu rānei. Arā ko te kaitiaki e kimi ana i wana kīoma, i wana kīoma ki te ao. Oh! Just a little bit of, uh, just offside there, but that would have been a mean tupu manawa if that's you, hi Māui. Uh, anā hoki ko West Lake, kei te kimi wā rātou uh, Puare, oh, kua riro te tupu wairua ki a Westlake Main. Throw in from the Tāpaparoa. Hawaiki Hou looking for a Kioma. Nice. And got Tihai, one rip. So once a player's rip has gone, uh, one ripper toru hēkona ki te whiu, three seconds to pass. If it is a double rip, two rippers simultaneously, ara, ko te handover. Nice, Hawaiki Hou. E rua nā Tihai ki nā hope. Ah, yep, yep. Mr Karawa, um, so it will be at the ref's discretion. Te nui nā o nā karana, kei a rātou, kei te kauawao, te, te kōrero whakamutunga. Oh, nē, bit of a movement. oh, kei a koe e te matua. Nā reira, kua mutu tēnei tākaro ki waenganui i a Westlake Boys and Girls, rātou ki a Hawaiki Hou. Nā reira, e te iwi, me kī rā mau tonu mai ki runga i nā papa tākaro nei, ā, mō te Mana Rahi 2025 kei konei mātou, ā, e whakanui ana i tēnei o nā taonga tākaro. Westlake, 16, Te Kura Kaupapa Māori o Hawaiki Hou, 12, Main. Kei a tātou ā, te wā ināianei kia whakatā, kia pai ai te whakarite anō i nā kaitākaro mō te rauna tuatoru. Mauri ora. Okay, guys, brace yourself. You've got past the world. Ladies and gentlemen, This isn't about what we wore back in the day. We're going to go now. Going once, going twice. No more offers. Sold! It's about being trusted to get a better result for our clients since 1973. I'm Trevor Johnson and I'm a sheep and beef farmer from the Forgotten World Highway. Some of the country we bought was quite steep and difficult. We have pushed those blocks to pine trees. 1,000 hectares into forest and 7,000 hectares will stay in grazing. To me, it's just the best use of land. If you've got land that is not so productive, it's a marvellous way of increasing your income. Funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through through tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in this. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get, um, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. There's a lot of things that kids miss out on, and so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. Want to catch a fuel bargain with Caltex and Supergold? Scan your Caltex app, flybys or airpoints for 6 cents off per litre with Pumped. And show your Supergold card for an extra 2 cents off. Ah, feels good. Okay. Mm-hmm. Yes. Okay. Yeah. This isn't about long distance calling, technology, or living overseas. Do I have one more bid? Thank you. We're going to go once. We're going twice. And we are sold to the Kiwi phone bidder from Manchester. It's about Bailey's finding buyers that others can't. I'm Jason Bill and we farm around the mid-north. We took a review of our business a couple of years ago, sort of identified challenges that we had. One was profitability, and we'd noticed on our steep hill country we're getting more and more erosion. We looked around to diversify, looked at forestry to plant on our steeper country. For us, it really addressed those concerns. By doing the forest farm model, we feel like we're getting the best of both worlds. And I'm really excited and I really do believe in this model. I think it's the way of the future. Hoki, hoki mai rā e te iwi. Kai konei rā mātou, kai runa i nā papa whenua, ki te papa i Ōea, ki konei e whakanui ana i te mana rahi mō te tau 2025. Kei konei ahau, ko Shana Butler tā koutou kaipāpāoho, kai taku taha, ko Nātai Tanirua, ko māua ēnei e kawe nei i nā, i nā pāpāohotana mō te kiorahi i tēnei rā. Tēnā rawa atu koe e tama, so i runa koe i te papa tākaro. E wawao ana. Pēhea te āhua? Waimarie i taku kau o Aotearoa i mahi i ngā mea katoa. Te tū tikotiko noa iho ai i korā. Āna, āna, e tika ana, he mahi nui anō hoki te wawao i te tākaro. Nā reira, me kī, ko te kona kapa e whai nei, he mea nō nā kura tonu. Oh, nō te kāinga, o te kāinga, āe, āe. Hurunga te rangi. Āe, ko te Hurunaneha, kite anō hoki i a rātou. Tēnā kore he paku kōrero? He paku kōrero e mohi ana koe ki a Huruna? Oh, he kura, e, kura whakataetae i ngā wā katoa, te poitūkohu, haupoi, piorahi, kapa haka. Ko tāua tērā e taupatupatu ana i ngā wā katoa, engari, ei, koira te āhuatanga o te whānau, ei. Ki te kore, ei, kore mātou Māori, ki te kore te whakataetae. Ai, ai. Koinei tā koutou atamira. Yeah, i ngā wā katoa. Ai, ai, i ngā wā katoa. Ka, kino rawa ngā kēmu i te waka whakataetae. Just patu, patu, patu ana. Engari, hei, aroha. Ko te aroha, mō te aroha te kaupapa. Te aroha, e. Tērā momo matemate ao nei nei. Heoi anō rā i te iwi, mau tonu mai nā te mea nei rā ko nā, ko nā kura e rua, ko Kirikiriroa, ko nā tamatāne, kōtiro hoki o Kirikiriroa, Hamilton Boys and Girls, e tākaro atu ana ki a Huruna. Nā reira, me kī rā he kura kaupapa Māori rātou? Āe. Āe, he kura kaupapa Māori a Te Huruna. Nā reira, koutou nā kaimātakitaki, mēnā kua whakauru mai rā koutou ki runga i te YouTube, Whakaata Māori rānei, ki te link i runga i a Aotearoa ki Orahi, kāre kore, me kī kua kite rā koutou i wā koutou nā uri. Mēnā he uri kei roto nei, tēnā, whakanuia, whakaataata rānei, whakapaoho, whakapaoho atu ki wā, ki wā koutou whanaunga. Oh, what I mean, that was some nice airtime there, yeah. Number 11. He floating for a bit. Aye, aye, he tūrehu. Nā, choice. Rātou hoki, rātou ko te Huruna, me kira, kua kī mai a Nātai, Kua roa rātou e āhua pakana ana i roto i nā tākaro katoa, ehara i ko te kiorahi anake. Nā reira, kei te rongo pea he momo whakataetae kei runga, kei roto i a rātou. Ā, rite tonu ki a Hamutana. Nē, nē. O te poitūkoe, kaha ngā kōtiro. Āe, tika. Nā reira, ehara wēnei, ehara tēnei kura a Hamilton Boys and Girls i te, i te tau hou ki, ki tēnei tākaro, ki tēnei whakataetae anō hoki. I nā tau ki muri, i wikitōria i a rātou tētahi whakataetae. Āe. Āe, anō hoki ka hoki mai ia tau, ia tau, anō ki te pakana atu, oh, ki te kite anō hoki, ah, mēnā ka uru atu anō rātou, mēnā ka uru. But let's just give our coaches and also our team, our coaching staff even, our training teams, and even all of our kaitautoko that make it happen, that make these teams who they are. So yep, we get to see all of this display. Heoi anō, kia mōhio pai tātou, ko wā tātou kaiako, ko wā tātou kaitiaki, ko rātou katoa kai te kawe i te kaupapa. Kia ora. Engari, tēnei tākaro tonu ki waenganui i a Te Huruna rātou ko Kirikiriroa. Anei, ko Kirikiriroa kei ngā tīhae a Kikorangi? Ai. Otirā, ko Te Huruna nā tīhae Māwhero. I a koe e tākaro ana, tama pēhea nā tīhae ki a koe? He pai wērā tīhae? Ki oku nei whakaaro, he pai ake inā kei a koe kē tērā mea i runga i ōu ake tarau. True. Yeah, he ngāori ake kia tango i ngā haki mā ngā tangata ka mau tātua, ki oku nei whakaaro. Because he pai ake te rere o ngā haki me ōu tarau i te wā kei ōu tarau. Engari mēnā kei a koe te tātua o haka. E pēnei noa iho. Toro atu te ringa and kua tangohia. True, true. Koinā pea tētahi rerekētana kua kite hoki ahau. Āe, kua whakakore nā tātua, nē hā? Āe, i roto hoki i te hui, e ai ki ngā kōrero i ngā tau tino tata nei, ka whakature ko ngā mea me ngā tarau noa iho ka tangohia i ngā tātua. True. Kia ōrite, kia mana ōrite ngā kaitākaro. Oh, tika. Ko, he mea anō hoki, that's just one less thing to not worry about too on the field. And then collecting them afterwards. Oh, e hia kē nā tātua kua waiho haere ki ēnei nā papa, kua mahue rānei, nē hā. Arē nā, he pai, he pai, kua kite tātou, ah, kua pukena anō tēnei tākaro. Nā reira, oh, kua kite a Kirikiriroa, kua whiu te kī ki te tupu, kua riro he tupu wairua, Kirikiriroa anō, oh, nice little bounce. So, when I start, when I see a little bit of a bounce from the taniwha, ooh, hey, kua kite kei te, ooh, what is uncle about to do, his little jump shot, eh? So, koira tētahi momo, yeah, kite nā mōku, I'm like, oh, look at these ones, when they do that, they got some airtime. But nah, mean, massive. Anō hoki, we just had saw that Hamilton player. Anyway, Hamilton, boys and girls. Okay, so we've got our kaiwawao, one of our matuas here on our papatākaro, having a rotation of kaiwawao. Awesome to see that be that growing amongst the Kiorahi. Just like Ngātai here, he'll be on the field for some of the day and then be back here on our with our commentary. Nā reira, tēnei te mihi ki a koe e tama mō tō whanaketanga i tēnei rā. That's fine. Mahi nui. Ko koe ia. Mahi nui. Ana, kei te kite i te rautaki a Huruna, oh, Pupuririna, oh, e rua. Oh, he pukena anō tēnā, engari kua tangi te pūtātara. Koinā te mea katakata o mātou roa huringa. E, iti, iti, iti rā te katoa. Iti. Me piri tata mō tērā tipu. True, true. Ah, reira Huruna, koinā tō rautaki, nē hā? Ai, 10 hīkona, nā reira, he tere te huri, he tere te neke anō i ngā hauwhā, so they're pretty much straight changeover quarters e te whānau. So that's why you'll see teams like, hey, they're not even on the field. Engari, kei te haere te wā, kāre i te tatari te mata wā ki a tātou. Kāore he actually wā, eh, like Nah. little, it's swap over, Just, 15 hēkona. Ai, e huri. Kia tere. Kai te maumau wā. Oh. Ooh. Just kua kite tērā momo āhuatana o te reti, he tere te reti, kua whana, kua paoa. Ki te pona o Hamuera. Ooh. Kua paku Well, tana māhuna. Ai, wērā momo, nē. So those some of the things that you've been looking, or you try and keep a close eye on, nē hā? Well, that's what te komiti, that's what the komiti wants to push for. You know how in te ringa pā you can't jump over and go below? Ai. Yeah, kei te hia kia tāpiri tērā kia kiorahi i tōna anamata. Because nui ngā tangata kua haere ki te hōhipera nā te mea kei te dive or kei te jump, sprain the ankles, break ngā necks. Ai. Tika tēnā. Hey, and ki, ana, kei te kite tātou, te tino tere. Yeah, kua kitea. Anei te taunakitanga. Ai, ai, ai. Tika tai tama, nā reira, a te anamata o te hau oranga o tēnei tākaro me te haumarutana, ai. A tōna wā e whakakite, e whakawetewete anō i nā, ai, ētahi o nā nekeneke. He uaua, kare te mea, ka taea noa iho tātou te tīni, oh, karekai. Because that actually brings, that could take out a, quite a strong dynamic of the tākaro. Yeah, that's what I mean. Kei, koina te take he uaua, you don't want to take te wairua away. Ai, ai. Heoi anō, things just happen so fast on this papa tākaro, neha. 1 minute you are taniwha, next minute you are ki o mai. Heoi anō, koina te tino paina mōku ki te kite i a Ngāi Māori e piki ana i te taumata o kei a rātou te puke. Heoi anō, yeah, let's be a little bit haumaru around some of these moves we're pulling off at te whānau. Heoi anō, Huruna, looking for a tupu wairua. With some strong contenders there for the Taniwha. Hamilton Boys Girls are opting for three kaitiaki. As mentioned, mōhio pai rā tātou, kua rongo three kaitiaki are allowed in. Two can be protecting the tupu, one will have to push up on the kahara iti. And that was a tupu manawa. And so our referee here on our field for this round is taking the option to stand off the field. Some of our referees do like to be in the ara just to be able to maintain and control the game a little bit closer. Heoi anō, each kai But then wawao they become a hazard. Aye, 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 kai hazard. Hey, he momo hazard He momo tū, yeah, tuara. Whakamai hei screen. Ah, hei screen, yeah. He rautaki mō tētahi tīma. I pērā ki a Wikiha. Oh, Nā te mea i uru, yeah, i roto rātou i ngā wāhi katoa, so i whakamai ngā kaitākaro i ngā referee hei screen. Adaption e te whānau, adaptation, what word? Ah, koina. So, hey, that ref on the field could be your advantage. You can't beat it, use it. Aye. Kia ora, ana, i rono rā koutou i a Matua Nātai. Huruna, looking for their taniwha. And look at that defense. Nice. Okay. Opting for the two kaitiaki, protecting the tupu. Nice jump shot there. Kua hatia. Oh, didn't quite hit the tupu, eh? Not quite. And our whānau, so I'm picking up a little bit of a man on man. Can you see the man on man action, Nātai? Not quite the zones, eh? And that's okay. That's something that maybe Hamilton Boys Girls like to roll with. Switch it up. Hoi anō, e te whānau, Nātai and I just talking about having our little kia ora hiko talk. And an attempt at the tupu from Huruna, number 8. Aroha mai, kia tau mai nā inoa, kia pai ai te whakahua. Heoi anō, te Huruna will have a throw in from the Tāpaparoa to their taniwha, taniwha. Okay, we have our kaiwawao just making sure those tohutohu are getting through to the reserve boxes, making sure that when you are rolling, off the field, please. Make sure it's all efficient. Make sure it's all efficient. Aye, aye. And how many players on the team, Tama? Tekau mā ono, kia kune. Yeah, tekau mā ono max registered players only. Ka pai. So it's not like I can jump back in after being retired. If I needed to jump in, Kyle, te whakaae. Te If you're not whakaae. registered, te whakaae. Aye. So tekau mā ono. And on the field? E waru, whā ngā wahine, whā ngā tāne. Kia ora. Nā reira e te iwi, koirā nā whakatau mō nā kaitākaro i runa i te papa tākaro nei. Kia whā nā kōtiro, kia whā nā tamatāne, otirā kia 16 tō tīma katoa, heoi anō, mēnā ka reto inoa i runa i te rārani inoa o... Ka aroha. Ka aroha. Hey, he scam kē. Engari anō e te iwi, kei te kite ko te haurua i nāianei, half time down here at our Central Energy Trust Arena down here in Te Papaioea. Kua āhua kāpuapua i nāianei. I mua noa, kāre he kapua, engari kua tae mai a kapua i tēnei wā tonu. Engari kei te whiti tonu mai a Tamanuiterā, ahakoa nā huarere. Ka tākaro tonu ēnei tamariki, ēnei uri i te tākaro ahakoa te aha. Whaitiri mai, ua mai. Hey. Ah, tika. Ana kei te pēhea nā huarere ki tō pito o te ao, ki tō rohe, Heka. Whaitiri, ua, Tamanuiterā i te rā kotahi. Nā, he kino, he kino. Ka heke mai te ua mō te hāwhe haore, nei ka puta mai a Tamanuiterā, ka kahurangi katoa ngā rangi, and then ka hoki mai, haupapui. Pono. Oh, he āhua rite ki te... Takurua. Hei ka ma, he āhua rite ki te upoko o te ika, hei, he pērā tonu e whā nā tohu me nā Raumati, takurua, hōtoki, te rā kotahi. Hei ka ma. E tika hoki. Ka haramai ngā tūruhi ki Rotorua, koina te kī. Nē. Ei. Ah. Ā, tāhua ngā mea katoa, engari mo te huarere. E, nari mo te huarere. Ei. Nē reira, me kī, ko te, kia kaua e tukuna te huarere e whakapae rā i tō tātou rā. Nā reira, ēnei kapa e rua, kai te pakana tonu, ahakoa te aha. Nā reira, ko ēnei kapa ko Hamilton Boys and Girls e tākaro atu ana ki Huruna. He kura kaupapa hoki rātou nō roto o Te Arawa. Te Arawa. Anō hoki ko rātou e kawe nei i te, e whakanui anō hoki i tō rātou nā rohe. E hia nā kura i tae mai i Te Arawa i tēnei tau? Raukura. Āe. Rautāwhiri, oh, well, yeah. Tama kōtiro. Engari hia rātou tō rātou ake mana ngā kōtiro, nō reira i haere i raro i tō rātou ake kura, Rautāwhiri. Te Koutu, Hurunga Te Rangi, I think koena. Oh, mea whakarewa i te reo. Nō te puku rātou i tērā rohe. Ka mau te wehi. Oh, mau ana te wehi. Nā reira, Te Arawa waka, anei rā wō uri, anei rā anō hoki nā whanauna e tākaro atu ana ki a Kirikiriroa. Aye, so attempt there for a tupu wairua from Hamilton Boys Girls. Kai tākaro just hanging out in the roto. Kaitiaki for Huruna, 3 were in, now 2 dropping out, leaving the Pāwero, leaving 1 kaitiaki in. Pāwero, ooh, ana, kei te kite anō hoki, āhua kaha rā te whiu. Nā reira kua waiho mā Kirikiriroa e kawe. Kei te roto rātou. Possession in te roto, nice little air jump shot there. Little hang time, that's probably one of my little favourites. One of my little favourites there is to be having, is to do those little jump shots, bro. What about you? Are you about that jump shot Oh, life? you know, my height comes in play for all the time. But hey, I've noticed hey, ngā tangata ka tākaro i te poitikuhu. Ai. E, ka toki rātou i roto nei. Yeah. Because tika. tērā, hey, tērā pike. Those hops. Ai, he mea he kaitākaro poitūkohu koe? Ā, ka referee au i te poitūkohu. Ai, ai. Hei puke nā tēnā. Kirikiri roa, just going there, attempted at a tupu wairua with the key, just going over to the other side of the papa. And sometimes that is what actually is happening with our taniwha attempts for a tupu wairua, is their throws and their shots are like hard as. And etahi wa, oh, kua whiua atu ki tērā taha o te papa tākaro. And that just means, oh, the taniwha is getting collected. Oh. They turn into drums. Those are the tupu. Wai. Wai. Ka tika hoki. But Huruna are not going to give up. Huruna are not giving up right about now. They're going to keep attempting for some po. They've got 2 po already. Looking for that gap. And not just around the ara there. And 1 ripper gone. And just making sure that even though the bro only had 1 ripper, what, oh, did he, oh, well, hoi anō. They are Hamilton Boys Girls in IN8. Must have went offside. Hamilton Boys Girls weren't able to get that tupu wairua, engari, mā Huruna e kawe. And is that a throw in for Kirikiriroa? Hamilton Boys Girls throw in to the Taniwha. Taniwha in te roto, jump shots blocked by Kirikiriroa. Ooh, tere kē te mau, and Huruna was on to the key. So although when Taniwha get the key, and if you are the opposition, you're obviously kioma when you are in the opposition. Even that is a bit of a dual role too, that they have to quickly switch. And that's why at te iwi, those who are watching Kia Orahi, and you'll see all this movement, who's doing what? Ara, that's what's doing what. Huruna with a tupu manawa and a quick kick-off, pass out, po touch, and our kaiwawao with his rina in the ear, and kua riro e rua nā pou. 2 pou ki Huruna. Huruna catching on the full, and a quick point for Huruna. I mean, Kuruna, ka whana anō i te kī mai te marama ki te kaitiaki, kaitiaki to the kioma and a rip from Hamilton Boys Girls. Ripping through the huruna kaitākaro coming through for a tupu manawa. Ish, ish. Ah, ka tangi. Kua tangi anō tō tātou pūtātara. Pūtātara. Ho. Te pere. Ū, kua tani mai anō, nā reira he tohu tēnā kia huri. Ā, ko tēnei te hauwhā whakamutuna, ā, mō tēnei tākaro ki waenganui i a Kirikiriroa rātou ko, ā, Te Kura Kaupapa Māori o Te Huruna. Koinā te kauiwa ki a Mutana? Kirikiriroa. Nē, kei hea nā piro? Yeah. Me kī nā piro i runga i te papa tākaro. Ā, ara kē, ara kē. Kei tērā, kei tawhiti atu i tērā taha. Ah, tiro ki tērā, 10 hekona, 15 hekona. Ah, ah. Āna, arā te hua, ko rite. Ko rite, ei, kawe maumau wā. Yeah. Piro tere. Kirikiriroa in possession of Kioma now. Kirikiriroa have kaitiaki in the pāwero. A quick pass out. Huruna, man on man defense. So, yeah, two options, and it's not they are not the only options. Yeah. But what we've seen is zone defence or a man-on-man defence. Yeah, that takes pakari. He tino neha. Kia noho ki tērā tangata mō te wā katoa. He tino, tino. Yeah, ko kite hoki au i tērā momo āhuatana. Hoi anō, oh, look, a lot of room outside of this field, on this side of the field. Hoi anō, he aha te karanga o te kaiwawao, ko ia kei te kaiwawao te kupu whakamutuna. I wonder. Nā reira e nā kaitākaro, kia kaha te whakarono ki nā kaiwawao. Ah, yeah, kia ora. Whakarono ki a rātou. Otirā, Kirikiriroa, oh, nice peke there, nice peke from Huruna. And Kirikiriroa with the key. Ei, Ooh. pai, kua tīhai. Oh, kua tīhai, i kite te kaiwawao. Ah, nā reira, he aha tērā? He aha tērā? Kotahi. Kotahi te piro, yeah, kotahi te pou. Ah, ea. Kua whana te kī mai te marama ki te kaitiaki. Ana, kua puta te kī te ki te ao, ah, kua kite te kī o mai te puare, nā reira. Ia. Kua riro te piro ki a rātou. Nai. Eish. Tere kē tā rātou whai i nā piro. Kia kaha kirikiri roa. Oh, ko taua pou anō, nē ha? Oh, ko ngā pou katoa ki tērā kōti hika. I whakatū au tata ki te 10 ngā pou i te wai e whiri au. Kei te paku setup kē tēnā. Haka mā. Kāre i riro i a Kirikiriroa taua tipu manawa, kua riro i a Huruna te kī. Ai. Ki te taniwha, ki te roto. Kei te ngaro te kī, kua tere mau e Huruna. Ooh, e rua nā kaitiaki ki te tupu. Oh, oh, tūpato. Taki tū. Kirikiriroa ki te ao. Ara, kei te kite anō tātou i nā pou. Oh, and just hey. a bit of a reti. He aha te karanga ki reira e te kaiwawao. Hoi anō, kua huri te kī ki te huruna, engari kāre tētahi taniwha ki tērā taha e ataata ana i te kī. So mirroring their key at times. I have heard mirror, mirror. Oh, yeah. Hea te tikana o te mirror? Ah, koina. Mirroring the key. Ana, kua riro i a Kirikiriroa tētahi pou, tētahi tupu manawa. Ināianei kei te āhua piki ake te hau ki konei, ki runga i te papa tākaro, nā reira, e nā kaitākaro, whakarongo ki a Tāwhiri. E pūrea nei. E pūrea nei. E te. Me te tere riro i a Kirikiriroa i ērā piro. Ai. I te tupu manawa. Oh, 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 backwards, backwards now. E, hoki whakamuri. E, kua riro hoki i a rātou tērā piro. Whana i te kī, ki te kaitiaki. Oh, āhua, oh, kua riro i a Huruna. Huruna anō me te kī, ah, kaha kē te whiu ki te tupu. Anō, a Huruna, oh. Kua ārai atu te kaitiaki i te kī, kua whiua atu ki te ao ki tana kī oma. One pou and ripped in te roto and a double rip at that. Mean, so double rip occurred. We had a Hamilton player come through te roto and ripped in te roto. Therefore, hand over to Taniwha. And Huruna quickly took that. Heoi anō, āhua i puta atu te kī ki tērā taha o te tāpapa roa, ā, ko Huruna e whiu ki te kī, i te kī ki tō rātou taniwha. Kua ārai atu a Kirikiriroa i te kī, kua kitea he pou, kua pā atu ki te pou kotahi, kua kite kei te tū te rina kotahi a te ana kaiwawao, e rua, e toru nā pou. Ki Kirikiriroa, kua hatia rātou, kei te kimi i te kī oma, heoi anō, kua puta atu ki te tāpaparoa. Me te tani anō o te Oh, koina te koa te whakamutunga. Ai. Haka. Kua pau te wā, kua pau te wā ki a tātou. Ēnari anō e te iwi, ko nā piro whakamutuna mō tēnei tākaro ki waenganui a Kirikiriroa rātou ko Huruna. A tōna wā e whakatika ai tērā, tērā inoa he roi anō. A te waiū. Āe, āe. Engari e whakanui ana ki i a rātou, ā, i tēnei wā tonu, ā, kai te mihi atu, ā, ki wēnei kapa e rua, otirā, hokihoki mai anō rā tātou ā muri i nā whakatairana. And go! Just fill up at a participating Caltex, stack your pump discounts, and you could collect more savings on your next visit. Oh, there's another one. Getting quite good at this. Ah, filling and saving. Feels good. Funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through really tough times. Hey. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Global warming is incredibly serious. We need to cut emissions, but we need to also absorb carbon out of the atmosphere. Growing trees is the only tool we have in the toolbox for taking carbon out of the atmosphere that we can do at scale. Pinus radiata takes carbon out of the atmosphere at about 5 to 10 times the rate of native planting. And so what New Zealand Carbon Farming are doing is planting the Pinus radiata to absorb the carbon, and then they're transitioning that forest into native forests so that we get the biodiversity benefit. Funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through really tough times. It's a real privilege, but for us, we want to see others getting involved in this. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. There's a lot of things that kids miss out on, and so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. Okay. Yes. Okay. Yeah. This isn't about long-distance calling, technology, or living overseas. Do I have one more bid? Thank you. We're going to go once. We're going twice. And we are sold to the Kiwi phone bidder from Manchester. It's about Bailey's finding buyers that others can't. Nau mai rā e te iwi, hokihoki mai rā ki runa i te papa whenua nei ki Te Papa i Ōea, ā, ki konei ki raro i nā kāhui mauna, ā, ki raro anō hoki i te manaakitana o Tararua, o Ruahine. Nei rā hoki ko te karanga, ā, ki te motu whānui kia whakapiri mai, kia tata mai ki tēnei o nā taona tākaro o tātou o te Ki ō rahi tū takahina. Anei rā ko nā, ā, ko nā kapa e rua kei runa i tēnei papa tākaro, ā, tuatahi, ā, ko, oh, te Kāreti o Tāmaki-nui-ā-Rua e tākaro atu ana ki Te Waiū. Ā, te āhua nei, ā, ko ēnei kura e rua ehara i te tauhou ki ēnei tākaro, ā, ehara hoki ēnei, ā, kura i te, i te pēpi ki tēnei momo āhuatana. Nā reira, kua whakatūwhera te papa tākaro ki a rāua, ki ēnei kapa e rua, kia pakana atu mō tētahi whaina, mō tētahi wāhi o te, o te kaupapa o te whakataetae nei. Nā reira, e te iwi mau tonu mai, anei rā, ko Te Waiū e tākaro atu ana ki ngā uri o Tāmaki-nui-ā-Rua. A home side here on our papa tākaro, Dannevirke High School, me kī rā, he uri nō roto i te rohe o Tāmaki-nui-ā-Rua, ko rātou anō hoki tērā o nā, o nā kura ki, ki roto o Rangitāne ki Tāmaki-nui-ā-Rua. Nā reira, rātou e pakana atu ana ki Te Waiū, me kī rā, nō konā, konā kaupoai tonu o Te Tai Rāwhiti wēnei. e kawe nei i te kī ōrahi. Our kaiwawao too, are all here out on our papa tākaro in force. We've also got kaiwawao on our other fields throughout the tournament. All voluntary, all here te tautoko, all here i runa i te aroha mō te tākaro me te ngākau nui. Dannevirke High School are in the pink flags and Waiū me ngā tīhae kikorani. Dannevirke High School, no, they are obviously no strangers to the secondary school nationals. Underneath the haumarutana and underneath the kaitiakitana of Matua Troy Tāwhai, anō hoki koia tētahi o nā, tētahi o nā, nā mātana o mua, otirā, koia anō hoki tērā o nā matua e hāpai nei i tēnei tākaro o te Kiorahi ki roto o Tāmaki-nui-ā-Rua. Nā mean. So te whānau on Waiū here in Waiū in Kioma. And our whānau from Tāmaki nui ā Rua, kei roto rātou i te taniwha. Taniwha, taniwha, taniwha. Anei rā, ko nā nekeneke o te Waiū. And them as well. It's awesome to see our whānau from Te Tairāwhiti, anō hoki ko rātou, ko rātou tētahi, ētahi o nā, nā tino whai pukena. Let's say that our coasty whānaus and our teams that do come, who represent from the Tairāwhiti, they come and have a game. They come out for a tākaro. Nō reira, they've also displayed their pukena around how to move around the field, and not even, they don't even get discriminated by any of these other teams as well. So, koina te paina o wēnei kura e noho ki ngā wahapū, e noho ana ki ngā whāruarua, kāre he rerekētana, neha, kāre rerekē atu. And for any of our whānau who are joining us and who are looking online for the links, me kī rā, make sure you click on the right link, follow the right link, kau e tiro whai atu i ngā tohutohu a ngā scammers. Māori Television has the link on their YouTube. Also, check out the Aotearoa Ki Ō Rahi whārangi ki reira, they will put up the link as well. So field one here, we have Waiū e tākaro atu ana ki Tāmaki-nui-a-Rua, Dannevirke High School. Like I said, they are not strangers to the secondary school nationals. Engari anō, it's lovely to get a little bit of exposure for our teams. Dannevirke have also had a good run throughout the last sort of 3 years, being exposed to certain kaupapa. We've had a few of the kaitākaro being selected for national tournament teams, and I'm very sure there have been other kaitākaro from all of these teams here representing. We've had also a lot of exposure of Ki Orahi over the last 12 months. We've had Toarahi, Taumata, and a lot of our other kaupapa around the motu. Nā reira, e te iwi, mau tonu mai rā, anei rā ko te wai ū rātou ki a Tāmaki-nui-ā-Rua. In Kioma, wai ū will keep the Kioma and keep their Kioma ooh, on game. So, kia kaha rā a Tāmaki-nui-ā-Rua, nice little throw there and ārai mai i a wai ū. And one kaitiaki will leave the pāwero, leaving one kaitiaki in. Nice waiū, kua riro he tupu manawa ki a rātou. Otira, kei te kimi a waiū i ētahi pou. And now Kaiwawao for our field will take a field position to have a closer look at what he's reffing. To all of our whānau too, if you are on Instagram, I'm just giving a little plug here, but if you are on Instagram on the Kiorahi Ngāti Porou page, make sure you follow them e te iwi because they got a main page. And I'm sure there's a lot of other whārangis that are out there too, but they are updating their Kiorahi Ngāti Porou account pretty much every Kiorahi kaupapa. So if you are following them, Ngāti Porou Kiorahi, whai atu i a rātou. You might see some of the updates here today. So our first quarter, ooh, has been dominated by Te Waiū Neha. Koina te, yeah. Ooh, nā reira e Te Waiū, kia kaha rā koutou. Nā reira, kua tangi te pūtātara mō te hauwhā tuarua. Second quarter between Waiū and Dannevirke High School. Tāmaki nui ā-rua hoki. And a double rip, what does the ref say? Kaiwawao, he aha te karana? Ah, kua tīhae. Nā reira, i riro i a Taniwha, i riro i a Waiū, who are now in Taniwha possession. Looking for Tupu Wairua. And now Tāmaki nui ā Rua whānau will look for some kioma in te ao and yep, landed it. Nice. E nari anō, tīhae, tīhae. Nice rip there from Waiū. And Waiū will be on defense. Tāmaki nui ā Rua looking to gather the key. Hoi anō mā te kura kaupapa Māori o Te Waiū e kawe i te kī, e he, ko Tāmaki nui ā Rua. Tāmaki nui ā Rua, kei a koutou te wā. Nice referee with one hand up, rip. Tīhai te, tīhai tā. And Tamaki nui ā Rua looking for an offload. And tupu manawa. Mean, nice tupu manawa there from Tamaki nui ā Rua. Ooh, and a bit of an attempt there for another one. Hoi anō. Kare eke. And Te Waiū will quickly regather that and give them a bit of a run. Try and get some tupu wairua. Tamaki nui ā Rua. Ooh, and a double rip there from Te Waiū. Nice. Ooh, bit of a tricky one. That was a nice little tricky one there, Waiū. Mahara he was going to do it over the arm, engari underarm kē a ia. Kei te haere te wā, kei te heke te wā. So when Taniwha in possession and they need to shoot at the tupu, the kaiwawao is usually doing the shot clock, ne? Ka heke tana kaute, rima, whā, toru, rua, tahi. If you get to tahi, you still got the key. Why? No. Why do you still have the key? Hoi anō, ko ēnei tokorua nō Tāmaki-nui-a-Rua kei te ārai i te tupu, kotahi te kaitiaki ki te kahāraiti, and me, kāre he maumau wā, kāre he maumau wā a Te Waiū. And we've had to get possession, Kioma possession, kaitiaki possession, and they... They threw it out into... Oh, nice jump shot there. Heoi anō, kāre he aha mō nā kaitiaki. Didn't even move them. That's the one, Danny Burke. Ārai atu i tō tupu. True. One thing I'm not seeing is a wairua that's been taken out, eh? So kāre he wairua i tēnei i runa i nā papa tākaro. He kōrero anō tēnā, kua tanohia te wairua, ēnari he wairua anō hoki mō te tupu. So I guess if the... Oh, nice. Is that a tupu wairua? Oh, what, ma, ko te karanga ki te, he karanga kē ki te, mā te kaiwawao e karanga. Um, hoi anō, ēnei tākaro, ēnei tīma e rua, e kaha nei ki te whakanekeneke i a rātou. Still a little bit of room out on the right side of the field. Tino pai. But look at that swift rip. Pai, tīhai, nā te wai ū. E, mauri ora, i riro he tupu wairua kia waiū. And taniwha possession. Looking to move their kaitiaki around. One kaitiaki is standing around the kahara iti, ana, e tatari ana. And that's one of the strategies, one of the many strategies i runa i te papatākaro e te iwi. Kotahi nā, ko, te, ko, ko ēnei ētahi, ko ēnei ētahi o nā pukena e mau nei, e mau nei e tātou, anyway. Ana, a wai u, oh, tere kē tana oma. Kāre noho e mau mau wā. Hey, run it in, have a score, have a try. Kua pā ki te pou, kua ahatia a Tāmaki nui a Rua. Kua riro i a ia, kotahi te pou, kotahi te piro whana mai i te marama. Kua hopukina e te kaitiaki. Oh, nā waewae e te kaitiaki. Ka pai te wai ū, and a nice follow up there from te wai ū. Ko tangi te pūtātara, ko te hauwhā tuarua tēnā. Kua mutu tērā pito, reira he hurina paku 2 meneti, ka whai wā ki te whakawhiti, whakakōrero i a rātou. Anā hoki ko nā piro, ko te 19 ki te waiū, ko te whā, ko te 3 ki a Tāmaki nui ā Rua. Hū, kei te piki nā piro. Nā reira e te iwi, anei rā ko nā kapa e rua e tākaro atu ana ki ki runa i tēnei papa whīra, me mihi ka tika ki nā kaitautoko puta noa i tēnei kaupapa. Kua maha nā kaupapa e kua whānaia e te puna tautoko, me kī ko Whakaata Māori tēnei e pāpāho atu nei i tēnei whakaataata ki a koutou, puta noa i te motu. Anō hoki ko Bayleys, ko Caltex, ko Apollo Projects, ko rātou hoki tērā o nā puna pūtea kua tautoko mai i te taona nei, i te kaupapa nei. Anō hoki ko Local Gecko Productions, ko rātou kei runa i nā kāmera rātou hoki e pāpāho nei i tēnei tēnei tākaro ki te motu, ki te ao whānui. Nā reira, e mihi ana. To some of our supporters and a lot of our whānau who are here from around the motu. Ko me kī rā ko koutou, ko koutou i mana ai ēnei o nā kaitākaro tē tae mai. So to all of our whānau who have supported your young ones, the team from your rohe, from your school, to all of those who have raised funds to get them to this event, e mihi ana hoki ki a koutou. One more day of full-on kiorahi, so today is obviously the round robins where ai ka kitea ko wai nā toa, ko wai ētahi o nā ka uru ki nā whirina whāiti, nā reira koinei te rā mō ēnā tākaro. 36 teams out here e te whānau. And as we head into our third quarter between Waiū and Tamaki Nui-a-Rua, Dannevirke High School, these are just two teams out of the 34 that are out here at the Central Energy Trust Arena down here at Te Papaioea. Nā reira e te iwi, anei rā ko te Waiū e tū ana ki te. Kioma, ana ko Tāmaki nui a Rua ki te taniwha. Nice! And nice capture there from Waiū. Tupu manawa. I tupu manawa ai tērā... Oh, tērā o nā tākaro. Ah, nā reira kua pā anō te pou. Waiū with another pou. And two Tāmaki-nui-a-Rua players just watching that. Eyeing it, manning him. And Waiū knowing their pass was just a little bit kaha. Hoi anō, koirā te kitena i runa i ēnei papa tākaro, ā, i kī mai tā taku hoa, ā, e āhua pakupaku te papa, nā reira kei te kite i te tino kaha o te whiu. He tino kaha te whiu a ētahi. Hoi anō, as the day progresses, you make those adjustments. And adjustments have been made. Anei, Tāmaki Nui-ā-Rua, kei te ārai. Kei te kimi i tō rātou rautaki. Manning their roto. What's good about these ones is that I've seen that they can opt for a man on man, or they'll opt for a zone. So those are probably two things that they can roll out and switch on i a rātou e tākaro ana neha. Some teams warming up around the fields as we head into, nearly head into our fourth quarter. Heoi anō, a few minutes to go in our third corner ki waenganui a Waiū rātou ko Tamaki nui a Rua. Also a nice little duck there. And a pou. Kua rima nā pou, kei te tū te rina a te kaiwawao. Toko ono nā pou. E, Uncle just needs one more. Kotahi te pou, kua ahatia, kau e maumau, kau e maumau nā pou. Kau e maumau nā pou. Kei te tū te ringa, kei te tū tonu te ringa. One more pou, oh, e kare. Kua riro i a Tāmaki nui a Rua, and a throw in, and those pous were recounted, so, oh, kare eke. Tāmaki nui a Rua, he aha tō mahi? And a nice little even shot there from Tāmaki nui a Rua. Although over the tāpaparoa, as soon as their key is outside that boundary line, kua huri te kī, and then a throw in from the opposition. Waiū, kua hatia, oh, nice little dummy. E, kua riro hoki i a rātou. Kua riro i a Te Waiū, i aua piro. Te Waiū e kimi ana i tō rātou i ētahi pou, nā pou wātea. He pou e wātea ana, oh, kua whiua mai te tāpaparoa, Tāmaki nui a Rua, kei a koutou te wā, oh, kua ārai atu e Te Waiū. E kimi atu, e kimi ana. Ah, kua ārai atu. Nice defense from DVK. And an ārai from Te Waiū. One kaitiaki will drop out, leaving one kaitiaki to protect the tupu. Seeing if her kīhoma will rake up some pou. Oh, kei raro i nā waewae, kua puta atu i te tāpaparoa, mā Tāmaki nui ā-rua e whiu. Sweet. Nice. Throw into there, Taniwha. Taniwha looking for a tupu wairua. Still in Tāmaki nui ā-rua possession. Nice block. Mean ārai Te Waiū. And a one knee drop from Te Waiū. Kua huri te kimi nā pou. Pā ki nā pou, pā ki nā pou. Kua pā, oh. Kei a wai, kei a tētahi ki o mā. Hū, kāri eke, kua tīhae tana tā ki te roto. Ā, kua tae ki te pito o tēnei hauwha tuatoru, ā, kua eke tātou ki te hauwha tuawhā. 28 to 5. Ko te waiū e tū ana. Ana, ko rātou anō hoki. Ko rātou te kīoma ināianei. Tamaki nui a Rua mā rātou e kawe i te kīoma. Ai, ko te waiū nā taniwha ināianei. Te waiū going for a little drag and a bit of a cheeky shot. Kāre ia i peke. Oh, and a double engari. Oh, one rip, aroha mai. But the Waiū was going for a double rip. Ki a wai te kī nāianei. Oh, kua whiua e Waiū. And pass out. And protected by Tamaki Nui Arua. Ka mai te wehi, ana kei a Tamaki Nui Arua. Whanahia e hope. Oh, engari kua ngaro te tīhae. Nice rip there from Waiū. Taniwha. Ooh, kaha ke, kaha ke tana whiu. There was a nice little cheeky shot there from Te Waiū. Ooh, ka mau te wehi, engari kei te huri, kare i te whakaai te kaiwawao. Kei te whakahē ke, kei te whakahē. Waiū. And still in Taniwha, I mean. So even just to have Taniwha in possession for longer than 3, 2 minutes or even a minute, that's still a bit of time in Te Roto, for the key to be in Te Roto anyway. Koutou e mātakitaki mai nā, anei, anei ko nā kura e rua e pakana atu ana mō tētahi wāhana e pakana atu ai. Oh, nice. Nice. So Waiū with a tupu wairua. Waiū. Waiū anō hoki e ārai atu i nā, i nā whiu a te kioma. So Danny Berg High, ara. And Danny Berg again, opting. Still has his rippers on. And a pou was touched. Ai, kua pā ia i ki te pou. Kua hatia, hea te karana a te kaiwawao. Hea te karana tēnā. Ah, me haere tonu. Tākaro, haere tonu. Me haere tonu. Oh, see, kei te, hea, kei te heke te wā. Ko karana anō hoki a i hipa te wā, neha. Nā reira i huri te kī ki a Tāmaki-nui-ā-Rua. Ko nā pou anō hoki wēnā. Kei te āhua heke mai, kei te pakaru haere nā, nā pou. Āna. So ki o mā, now in possession. Waiū, oh, tere kē te whiu. Heoi anō, kua āraihia e Tāmaki-nui-ā-Rua, kaitiaki will look for a nice. Kaitiaki almost had a kioma, but intercepted by Waiū. Waiū with another attempt, and look at that. Using their two players, shooting the key over to the other side of the roto, ready for the taniwha to quickly release the key back onto the tupu. Eesh. Who would have known? Engari anō te kaiwawao, te making a call there. Tino kaha nei te whiu o te kī. Ana i puta atu te tāpapa roa. Now our kioma, our kaitiaki will have an attempt to look for her kioma in te ao. Kioma, kua pā ki te pou. E hia nā pou e te kaiwawao. Whakatūhia tērā pou. And a double, and a double down there. Ooh, mauri ora e te kai tākaro taniwha. Ko tēnei uri ai, kua kite au i a ia i runa i nā papa tākaro. He toki. Tamaki nui a Rua. Kua pā ki te pou. Kei te kimi āwhina. Kei te kimi āwhina anō hoki te kōtiro. A pai tama. Still got rippers on. Oh, was that a catch in te ao? Hoi anō. Kua kitea te kaiwawao, kua kitea hoki a Te Waiū. E nari, ko te karana kia hoki ki te ao. Ka pai e te kaiwawao. Hoi anō. Ho, kua riro i a Tamaki-nui-ā-Rua tērā piro. Eish. Kei tere kē tēnā. Āna. Nō reira, kua puta te ihu a Te Waiū. A koutou o Te Tai Rāwhiti, ā, whakanuia, whakanuia anō hoki, ā, ko tērā te, ā, nā kau te whakamutuna. 31 ki Te Waiū, e 7 ki Tāmaki Nui-ā-Rua. Rawe, nā reira e te iwi, kau e haere ki wāhi kē, kau e huri anō hoki ki tētahi atu teihana, kei konei nā tākaro, tē tākaro o nā tākaro. Hokihoki mai anō, ko ētahi kura ka pakana, ā, me kī ka whakataetae anō mō tētahi wāhana. Nā reira, mau tonu mai e te iwi, hokihoki mai anō. Hey. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's saluting when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. I'm Jason Bill and we farm around the mid-north. We took a review of our business a couple of years ago, sort of identified challenges that we had. One was profitability, and we'd noticed on our steep hill country we're getting more and more erosion. We looked around to diversify, looked at forestry to plant on our steeper country. For us, it really addressed those concerns. By doing the forest farm model, we feel like we're getting the best of both worlds. And I'm really excited and I really do believe in this model. I think it's the way of the future. And go! Just fill up at a participating Caltex, stack your pump discounts, and you could collect more savings on your next visit. Oh, there's another one. Getting quite good at this. Filling and saving. Feels good. Funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through tough times. It's a real privilege, but for us, we want to see others get involved in it. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. There's a lot of things that kids miss out on, and so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. Funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a... Global warming is incredibly serious. We need to cut emissions, but we need to also absorb carbon out of the atmosphere. Growing trees is the only tool we have in the toolbox for taking carbon out of the atmosphere that we can do at scale. Pinus radiata takes carbon out of the atmosphere at about 5 to 10 times the rate of native planting. And so what New Zealand Carbon Farming are doing is planting the Pinus radiata to absorb the carbon, and then they're transitioning that forest into native forests so that we get the biodiversity benefit. Hokihoki mai rā anō e te iwi. Kua tau mai rā koutou ki runa i te papa whenua, ki runa o Te Papa i Ōea. Ki konei e whakanui ana wā tātou taona tākaro, ā, ko te Kiorahi. Kei konei kei te Central Energy Trust Arena tātou, ā, me kī, e whakakite atu ana i te mīharotana o ēnei kaitākaro i tēnei o nā, nā tino taona o tātou, te Kiorahi tūtakahina. Anei rā, ko nā, me kī rā, e rua o nā kapa ka tākaro atu i tēnei rā, ko Ruataniwha rātou ki te kura o Kaikohe. Nā reira, te kura o Kaikohe, me kī, rātou kua tino tawhiti tō rātou haere, tō rātou taihana mai ki runa i tēnei kaupapa, ki runa i tēnei whakataetae. Me kī, ko rātou te rōpū tawhiti rawa, ā rātou ko nā kura ki Te Waipounamu, ā, taku mōhio e rua nā kura i tae mai, mai reira, ā, nā reira, ā, titiro e te iwi, kua kawe mai rā ā nā uri katoa o te motu, ā, ki runa i ēnei papa whenua. Nā reira, ā, koutou mā e mātakitaki mai nā i te kāina, ā, mēnā ko ēnei, ā, wā koutou nā uri, ā, whakanuia, Ā, whakaataatahia rā ki roto i nā kāina, otirā kia whakapaoho atu anō hoki ki runa i wā koutou pukamata, te paeāhua, te YouTube, aha rānei. Whakapaoho atu. Otirā, e whakanui ana hoki i wā tātou kaitautoko, arā, ko rātou nō Whakaata Māori, rātou anō hoki o Bayleys, rātou ko Caltex, Apollo, me Kira. Kua whānaihia rā rātou i tēnei kaupapa, mō te minena anō hoki mō ēnei uri e tākaro atu ana i tēnei rā. Ā, nā reira, ā, Ruataniwha, ā, koutou, ā, anei rā ko nā uri, ā, me kī rā nō Te Matau-a-Māui, ā, wēnei nā uri, ā, rātou, ā, o Kaikohe, ā, kua tae tawhiti mai rā rātou, enari ehara ēnei, ā, tēnei kura i te kura hou, ā, kua roa rātou e, e whakawhiri atu ana ki te Kiorahi, ā, i tēnei rā hoki ka kitea, ka kitea koutou i wā rātou pukena. Um, otirā, kua, uh, kua mahue rātou i tō rātou nā iwi, nā te mea he kaupapa anō tā rātou ki runa i, uh, ki Te Tai Tokerau. Uh, ko tā rātou ahurei tēnā, uh, me kī i rono nui anō hoki tō rātou nā iwi, uh, nā reira kua whakanuia rātou i tēnei o nā taona tākaro, uh, ki runa uh, i te papa whenua nei ki Te Papa-i-ōea. So, koutou nō Te Tai Tokerau, anei wā Wā koutou nā uri, ā, e whakanui ana, e whakamānawa nei ā, i te kiorahi. So I hope you fellas, all you viewers out there, will be tuning in to scream at your TV. And so you fellas can yell at your TV, telling your fellas sons or nephews to block. Double, double. Hoi anō, kua kite rā i te pukena o ēnei kapa e rua neha. Ruataniwha, obviously coming from Ngāti Kahungunu, anō hoki ki roto o Heretauna. Me kī, ko rātou hoki ehara i te mea tauhou, engari me kī, kei te whakapiri mai rā, kua kitea he kura, he kura e kitea ana i te taera. I tō rātou ake taera ki te Matau-a-Māui. So mean that they're here on display for all of us. And not even just a display, this is actually a real, he pukena, he pukena matua wēnei. And they will have Te Rua Taniwha will be in Taniwha, anō hoki ko Kaikohe kai te Kioma. Kioma, as we know and have tuned in for a while now, that the Kioma are collecting points by touching the pou in te ao. The kaitiaki is there in the middle of, by the tupu. And they are passing the kia to any of their kioma so that they can touch pou and run in and touch down in the pāwero. Rua Taniwha whānau are in the Taniwha position, so they are shooting at the tupu. To accumulate tupu manawa for this quarter anyway. So 4 quarters for each kēmu, for each tākaro, each round, 4 quarters, 5 minutes each. He āhua roa tēnā, heoi anō, ki te tākaro koe i tēnei tākaro, ka kite koe, ka kite i te tino tere. Otirā, ka tere te puta o nā hua, so you get fast results too from these tākaro. Taniwha obviously got their way of scoring, Kioma have theirs, defence and attack happening all at once e te whānau. Kei whea mai, what are the kaitākaro, what are the tākaros doing it like this? Kāre he tua atu i te kiorahi. And nice throws there from Rua Taniwha. Kaitiaki, kaikohe, oh, looks like Uncle just need one kaitiaki on their tupu. Oh. As we go throughout the day, as we see throughout the performance of a lot of our whānau here, we start to see the strength in their kaitiakitana. Many of our whānau will look to use one or two kaitiaki. Some might opt for one. I only know very few kura that will leave one kaitiaki in there. And over the years it becomes quite the pukena. And like I will tell everyone else, it's not the fastest person on the team that has the eyes on the game, it's that kaitiaki. So the kaitiaki is the. Ko ia te. Rua Taniwha in possession of Taniwha. And they also have the key, so Taniwha will attempt a tupu wairua. Now if the key falls back in te ao and gets collected by the other team, oh well, play on. But our kaiwawao, we have two kaiwawao. Our hoa nātai is out on the papatākaro. So another lens and another view for our commentator to also have some experience on the field. Um, kua āhua pau waku taku rā ki runa i te papa ināianei, ka mataku au. ka mataku au mēnā ka hoki atu au ki te papa tākaro, kai kōhurutia au. Uh, enari, me, uh, me whai wā uh, ki te āta mātakitaki anō hoki uh, te whakanui i wēnei o nā kaitākaro. Kei whea mai rā te pukena? Kei whea mai rā? So over these last probably few months, these guys have probably been training up a storm i roto i wā rātou uh, rohe. No doubt that a lot of the whānau have been attending some of the uh, rahi tournaments. So there's been a few rahi kaupapa that have been um, an outcome of some of the, the toa rahi, um, the taumata rahi, uh, anō hoki uh, ko te mana rahi, uh, and anei, anei nā hua, you start to see a lot of the, uh, the whānau uh, entering the teams, uh, get, seeing the actual skill um, increase in, in their teams. So koina tētahi uh, tino uh, whai pukena kua kitea e au anyways. E hoki atu ki te tākaro nei, ā, kua, kua whai piro a, a Ruataniwha, heoi anō, um, kāre a Kaikohe i te tuku i tērā, kāre rātou i te tuku, um, enari, kei te, kei te aro tonu rātou ki tō rātou hiahia, ā, i tēnei wā kua rongo i te pūtātara, kua huri te, ā, te, te tākaro ināianei. Uh, kua huri hoki, kua huri uh, te kī ki a, uh, ko wai rātou, Rua Taniwha, ko rātou te kioma ināianei, Kaikohe kua huri hei Taniwha. Mean, kua whana te kī, Kaitiaki's caught it on the full, gonna go for a, oh nā, karekau, karekau he piro tere. Oh, bunched up down there by the ara. Yep, spreading out, ai, whakawhānui ake ō rātou kaitākaro. Ruataniwha possession, nice. And passing up, ka pai. Kei te kōrero, kei te kōrero, ooh, e nā tupu manawa. Nice, Ruataniwha. Aroha mai ko te Kura Kaupapa Māori o uh, Ngāti Kahungunu ki Heretauna. oh, oh. Ka tino waha nei te kōrero i tērā kura. Ā, engari, wā tātou kura kaupapa Māori katoa, main, rawe te kite i a koutou ā, kura Māori mā. Ā, rātou anō hoki ki nā kura auraki, nā kura tuarua ā, ā-motu, choice. Ā, engari ētahi o nā kura nei, nā, nā kura iti, ei, kāre rātou e tino taetae ki wēnei kaupapa, engari, Anei, anei pērā ki wēnei kura. Eish, and straight through the kaikohe defender, heoi, she just made a rip there. Uh, Ruataniwha, e rua nā pou, and a tīhai. Engari ko ahatia, he aha te kōrero a te kaiwawao. I rongo i te wīhara, ah, taniwha. So that was a handover and it changed position. Rua taniwha, ana, e rua nā pou. E rua nā pou. Oh, he aha te aha, oh, kua kore, kāre i whakaae ērā tupu manawa, kotahi noa iho tana tīhai. Nē, koira te korero? Ah, ara, ai, i naro tana tīhai. Oh, nice air time. Kaikohe with a jump shot from te roto. Heoi anō, kei te rono e te wīhara i tērā taha. Oh, he aha te karana. Oh, kāre he karana. Oma, oma. Oh, 12, rua taniwha. Oh, and just sort of using that side, the left side of the field. Left side of the field was just a bit packed down there. And it was wide open down here on the left. On the right, aroha mai. And Ruataniwha collecting the key. Three kaitaki were in. Two have come out. Leaving one kaitiaki to protect the tupu. Ruataniwha losing his feet. And a ripper gone. Kotahi te tīhai. And players, oh, just lost the key there. Ēnari, kei te mau tonu nā pou. Kei te tū tonu nā ringa a te kaiwawao, nā reira, ehara i te mea kua whakakorehia. So no reset. There's no reset yet. Kioma Ruataniwha, and she's just gonna go for it. Might as well, tuahine. Rawe. Kua riro i a Ruataniwha e rua nā, nā piro, e rua nā tupu manawa. Kaitiaki Pātinti te ao, enari kua tīhae e rua te kaitākaro kaikohe, double rip. Bit of hang time for Kaikohe, but the Kaiwawao will call that. Ko wana waewae pea. Ko wana waewae. And Ruataniwha will take the key. Passing out into te ao, Tihai, so the rip in the air and intercepted by Kaikohe, enari there were no pau. And kua karana mai anō. So little calls like that e te whānau, so um, those are some of up, those are up to the ref's discretion, and they're seeing a lot more on the field than probably what we can see. Anō hoki, just some of those rules and some of the tikanga around feet on line, possession, screening, wērā momo, e ētahi atu ārai. Oh, look, there were four, there were four kaikohe taniwha. And Matua got through and got him a tupu manawa. Oosh, and Kaitiaki, ooh, looking for that quick pass, looking for a quick piro. Kaikohe now in position, going for a tupu wairua. Gone on to the other side of the papatākaro. But Ruataniwha is going to go for some pau. Kohe, oh. He aha tērā? Kei te tīhae i ngā kākahu i te hāte. Yep, some of those things that sort of only happen when you're in the full force or when you're moving at speed. And sometimes it just happens, e te whakataetae, ka whakataetaengia. And sometimes, yeah, those flags can be mistaken for a t-shirt. Hoi anō, kua tae ki te pito o tērā hauwhā, kua huri te wā ināianei ki te haurua. Now heading up to our half time between Ruataniwha, ko te kura kaupapa Māori o Ngāti Kahungunu ki Heretauna, e tākaro atu ki te kura kaupapa Māori o Kaikohe. So Kaikohe, one of our kuras that have come the furthest to our kaupapa. They're obviously way up top in the north. Just whakaarohia ki ngā hāora, e hia kē ngā hāora ki runga i te waka. E tae ai rātou ki ngā kaupapa. Hey, and it's not probably just not ki Orahi that they have to travel out for. Heoi anō, I have seen them around the Kiorahi for quite a long time, and it's awesome to see that Kiorahi is still a huge part of their curriculum, and that, yeah, that they're still out promoting and still being boss at the Kiorahi. Every time you see these purple and yellow colours e te iwi, kia mōhio mai rā koutou, ah, ko Kaikohe, ko ngā uri o te Tai Tokerau ēnei. Ana, whakanui anō hoki rā ngā uri o Ngāti Kahungunu ki Heretauna. Anō ko rātou tētahi o ngā kura kaupapa Māori e whanake ana, me kī e whakataonga anō hoki i tēnei tākaro o tātou. Te āhua nei kua tino kaha nei tō rātou whakapiki, kua piki anō hoki tō rātou taumata, ehara i te mea kei te mataku, ehara i te mea, oh, ahakoa Kaikohe rātou, nō Kaikohe, oh, kua tino kaha nei nā Ruataniwha ki te whakataetae atu. So, ko Kaikohe, kua hoki atu rātou ki te Kioma, kua rino, kua kite hoki rātou i tētahi piro tere, kua hatia te kaiwawao, kua kore e whakaae. Nā reira, kua haere tonu rātou, kua riro mā te kaitiaki e whiu ki te Kioma, and a rip there from Ruataniwha. Pressure, pressure. Koina te mea e kite ana. So a little bit of pressure on the left side of the field. Ana e whiua te kī ki te taha matau o te papa. Oh, kua pā hoki, kua tupu wairua a Ruataniwha. Anō, kua tupu wairua anō hoki a Ruataniwha. Kaikohe, tiakina tō tupu. Tiakina tō tupu. Me te kaha o te whiu o te nama 12. Mean tama. And kua tīhae. So quick plays, quick hands. E toru nā pou ki Kaikohe, kai te hiahia tupu manawa, enari, a kua kore eke, kua tīhae ki te roto. At nine. I rongo au i te pao, i rongo au i te pao. A, kua tupu wairua hoki tēnā. Ū, e kaha ana a Kaikohe, ko e Makarauna, kai te maumauā. Kua pā anō hoki ki te pou. Aia, mean, mean. E, bit of a rip. A rip there from Ruataniwha. We'll look for his hoa to mirror those uh, shots at the tupu. Uh, so you, if you are joining us for the first time at te iwi, um, little breakdown, ki oma uh, have a role of collecting po by touching, uh, collecting points by touching the po, accumulating po touches, you have up to seven and you have to run them into the pāwero. Touching down in the pāwero converts those po touches. Neha? So they don't become official points until it's landed into the pāwero. Taniwha collecting points by shooting at the tupu from Te Roto. So where our Rua Taniwha shooters are shooting from, that is where four Taniwha are allowed to shoot at the tupu. So at any time it can be any four. It can be anyone as long as it's four. So as long as you're talking and you've got the comms up with your team, um, koina, koina te tino uh, paina. Ooh, kaikohe. Mein, kotahi te pou, uh, i reti, i reti ki te pāwero, tupu manawa. Kua whanahia te kī mai te marama ki te kaitiaki, kaitiaki o look for a kī oma, kua pā ki te pou, kotahi, oh, enari e rua nā tīhae. Eish. Double rip down there at the top of the field and back to Ruataniwha. They'll have an attempt at the tupu. Oh, bit of a few. Kua puta atu te kī te tāpaparoa a Mākaikohe e kawe. Kaikohe will pass it into Te Ao, look for their kaitākaro, hips, hips. Yep, one flag gone, ko Tīhai. Ooh, Kaikohe, lost possession, Taniwha. And Rua Taniwha in the Taniwha possession. Went for an attempt, i ārai atu e Kaikohe. Mean Rua Taniwha. Ha te wā, oh, ko tana waewae. So hand over to the kaitiaki, to Kioma. And boom, boom. Oh, enari anō, kotahi tana tī. Kotahi tana tīhae. Yeah, that would have been the, the points, yeah. Ooh, he aha tērā. Kua ārai atu e Kaikohe. Our mean block. Rua Taniwha. Rua Taniwha is Taniwha. oh, hips, hips. Tuna tētahi mea uh, e kaha, me kaha. Neha, i roto i tēnei tākaro, ko nā hope. I must say though, e te whānau, if you are part of the merch team and your guys' apparels, they have been on. You fellas got some mean gears that we've seen out there on the papatākaros. Mean. Hoi anō, ko tani te, ko tani te pūtātara mō te hauwhā tuatoru. Uh, kua huri tātou ki te hauwhā tuawhā, otirā he whakamutuna. Ko te pito uh, o tēnei uh, tākaro, tēnei hauwhā. Uh, he 40 hēkona noiho te, te wā kia huri, kia tīni. Ko Kaikohe a Taniwha, a ko Rua Taniwha a Kioma. Ming, ming. Ooh, ooh, bunching up down here. So we've got a whole field out on the right. and ara, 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 boom. Straight through and kua, kua riro. Kua tupu manawa tēnā. Kia rua taniwha, whanahia te kī mai te marama, ki te pāwero, piro tere. Piro tere ana e. Yeah, nah, you're wrong, girl. Ia kōrero i a koe. I mean, and another one, and another one. Kai runa noa atu. Choice. Anō, kia Ruataniwha, kei te kimi, kei te kimi tonu rātou i tō rātou ake uh, ki oma, e narikari eke neha. Ah, yeah. Kei waho te kī i te tāpaparoa. Oh, kei tēnā, oh! Mīharo. He whakakitena. Kua kitea hoki e, e Kaikohe, uh, e Te Ruataniwha aroha mai. Ruataniwha anō ki te kī, kua oma atu ki te pā ki nā pou, e hia nā pou e te kai wawao! Tokohia nā pou! Oh, hea te kara nā te kai wawao? Ā, karekau kare i eke, kare i riro i a rātou nā reira kua huri te kī ki a Taniwha, ki a Kaikohe. Sure. Oh, what was that one? And a bit of a block there from the Kaitiaki. Therefore, Ruataniwha will stay in possession. Uh, that's the one girl. Yeah, hei aha noa atu. Straight through to Pūmanawa. Ka mai te wehi. Pai, whā, piro tere, ia. Piro tere anō hoki ki a rātou. Mau te wehi. Ruataniwha in Kioma. Kaitākaro looking to accumulate. No, the flag's still on. Flags are still on and Uncle still wants to go. Engari, double rip and a rip in te roto. Commitment there though e te whānau. Ei, ahakoa, even though two players on him, eh, haere tōtika ki te pāwero and a double. Ruataniwha double rip in te ao, Kaikohe ki. And Kaikohe will try and get it to their taniwha. Kia whānaia ki te taniwha, ki te roto, whiua ki te tupu. Kāre i whai tupu wairua. Kāre i whai hua. Engari Ruataniwha. Kotahi te pou. Kotahi te pou, te tū a te rina, te kai wawao, e, tere! Eish, tere as. Me Ruataniwha. Ngāti Kahungunu ki Heretauna, ooh, kei runa noa atu. Ai, kua kite koutou. Kei te parakitihi, ana, whānaia e te kaitiaki. Che. Ana, kaitiaki, kohia te kī, whanahia mai te marama. Kua hopukina te kaitiaki, whiua atu ki tana kīoma ki te ao. Ah, kotahi te pou, engari kua tīhae, and Kaikohe in possession. Intercepted by Kaikohe. And just out of the tāpaparoa. Throw in for Ruataniwha. Back into te pāwero. Back out into te ao. Kaitiaki looking for a kioma. Enari kua tīhaea ki te ao. So a Kaikohe player has ripped a Kioma player in te ao. Therefore, Taniwha will take possession, attempting the tupu wairua. But gathered by the Kaitiaki. Kaitiaki's passed out to his, her Kioma. Kioma looking for more po. Back into the kaitiaki, kaitiaki looking for their ki oma in te ao. Heoi ano, kua kore e uru. Kaikohe have just come in for a rip, rip the ki oma player. Nā reira, e te iwi, kua tae tātou ki te hauwhā, ki te mutuna o te hauwhā, ki te pito o tēnei tākaro ki waenganui i te Kura Kaupapa Māori o Ngāti Kahungunu ki Heretauna rātou ki a Te Kura o Kaikohe. 24 ki te 3. Koutou mā anō Kaikohe e, e kaha nei i whawhai rā te whawhai, ā, i kaha anō hoki tā koutou tū. Ā, koutou anō hoki ki a Ruataniwha, ū, kei runa noa atu koutou. Nā reira e te iwi, whai, ā, mau tonu mai, ā, me kī, anei konā, ā, he tākaro anō kei te haere ki waenganui i nā kura nei, ā, ā nā meneti, ā, ā muri hoki o nā whakatairana, ā, e hokihoki mai anō rā tātou. Nā reira, kia mau tonu mai. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. I'm Jason Bill and we farm around the mid-north. We took a review of our business a couple of years ago, sort of identified challenges that we had. One was profitability, and we'd noticed on our steep hill country we're getting more and more erosion. We looked around to diversify, looked at forestry to plant on our steeper country. For us, it really addressed those concerns. By doing the forest farm model, we feel like we're getting the best of both worlds. And I'm really excited and I really do believe in this model. I think it's the way of the future. And go! Just fill up at a participating Caltex, stack your pump discounts, and you could collect more savings on your next visit. Oh, there's another one. Getting quite good at this. Ah, filling and saving. Feels good. Funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through really tough times. It's a real privilege, but for us, we want to see others get involved in it. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. There's a lot of things that kids miss out on, and so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. Funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through really tough times. Global warming is incredibly serious. We need to cut emissions, but we need to also absorb carbon out of the atmosphere. Growing trees is the only tool we have in the toolbox for taking carbon out of the atmosphere that we can do at scale. Pinus radiata takes carbon out of the atmosphere at about 5 to 10 times the rate of native planting. And so what New Zealand Carbon Farming are doing is planting the Pinus radiata to absorb the carbon, and then they're transitioning that forest into native forests so that we get the biodiversity benefit. Ia, me kī o tēnei tākaro. Kua roa hoki ahau e whirinaki atu ki tēnei kaupapa o te kī o rahi, nā reira, kua hoki mai anō ki te paopaoho, otirā, ki te whakanui i tō tātou tākaro o te kī o rahi. Nā reira, i tēnei rā e te iwi, e nā iwi whānui, if you are tuning in for the first time onto Whakaata Māori, onto the Sports Plus whārangi, nei rā ko te honona mō ngā whakataetae o te mana rahi mō tēnei tau 2025. So we are down here at the Central Energy Station, Trust Station here at Palmerston North, arā ki roto o Te Manawatū. Today we have, oh, don't we have some rōpū who have come from around the motu to whakanui, whakanui tēnei tākaro. Nā reira, just going for a quick run through around the motu on who's who in our Manarahi pools and also who's here on our field one, taking to the papa tākaro between Tūrana Wahine, Tūrana Tāne, rātou ki a Manakareti. Manakareti, no problem with, and there's been no, let's say that they've probably haven't been absent too many times from a secondary school nationals. Me kī rā, ko rātou nā kuia koroua o tēnei tākaro. Nā reira, Manakareti, rātou nō te upoko o te ika. Uh, tūrana tāne, tūrana wahine, nō roto o Tūrana Nui a Kiwa, go figure, nō Gisborne Girls Boys College, e tākaro atu rātou ki a Mana Kāreti. Ah, kua timata. Ai, nā reira tātou e te iwi, kei runa i te papa tākaro tuatahi. So on our field one, down here at the Central Energy Trust Station. Here we arena. Are, arena, te arena rānei. Ki konei tākaro atu ai. In position of Kioma, we have Manakāriti with one kaitiaki in the pāwero looking Oi. for a tupu manawa. And a tupu manawa for Manakāriti. Manakāriti are in our Rangitāne pool. In the Rangitāne pool, we have Tūranga Wahine, Tūranga Tāne, Te Aratai College and Te Kura Kaupapa Māori o Te Whakarewa and Mana College. Woo! Kua tupu manawa. Ka hope. Oh, he aha te karanga o te kaiwawao? Ai, kua riro. And a whana from Te Marama ki te kaitiaki, kaitiaki passing out to Te Ao looking for a kioma, quick hands, quick pass. Ka tae anō te kī ki roto ki te kaitiaki, kei te kimi te kaitiaki ana hoa, o kaha kē tana whiu, kua puta atu i te tāpapa roa. Kua whiua mai ko Tūrana tāne, Tūrana wahine. Ko rātou te taniwha. So just as mentioned, these two teams are in the Rangitāne pool. So each pool is e whakanui ana i ngā tipua, anō hoki ko ngā... Ooh, he tipu manawa, he tipu manawa. Ana kua riro, he aha te karanga o te kaiwawao? Ai, kua riro i a ia. Ah, yeah. Kua whana te kī, Engari anō, kei kua kite anō te kaiwawao, and just a mihi as well to our kaiwawao. So our referees who will all be out on our fields today, this is one field of six down here at the arena. We have two teams here who will be fighting out for their round robin. Our four first quarter with Tūranga Tāne, Tūranga Wahine taking the Taniwha possession and a nice intercept there from Tūrana Tāne, Tūrana Wahine. Again intercepted by Taniwha with a shot at the tupu and saved by the kaitiaki of Manakāreti. Manakāreti, no strangers to the secondary school nationals as we have been familiar with the colours on the papa tākaro. And also Tūranga Tāne, Tūrana Wahine. They've also been quite competitive in the, actually not just the nationals, but in the regional tournaments as well. Nā reira, kua tino kaha nei tātou te kite i te pukena nui o ēnei kura e rua, me kira e toru, nā te mea he tūrana tāne, tūrana wahine. Hū, me te tīhae. Kua tīhae e tūrana tāne, i a Manakāreti, kei a rātou te kī. So tama, koutou o Te Koutu, ko pēhea rā koutou me te kiorahi i tēnei tau? Oh, koe e paipai no iho. I ngā ārohi Wikitoria pai tātou ki o mātou pia me kī no Te Arawa. Engari ai ko āta ninihi atu ki tērā toko rima tapu, engari ai, ia tau, ia tau, ka āta whakatata tata atu ki wērā wāhi tapu ki runga atu rā. Tēnā rawa atu koutou. Well, he rawe te kite i a koutou, te āhua nei, kai te tākaro koutou ki runa i ngā papa tākaro, engari i tēnei wā, me kī e whai whakaatu ana tātou kia mana kāreti rātou ki Tūrana Tāne, Tūrana Wahine, me tētahi tupu manawa. Ki a Manakāreti. Mau te wehi, kua whana mai te marama ki te kaitiaki, kick off from te marama to the kaitiaki, kaitiaki look for Kioma. Kioma's just had a little overpass there into the tāpaparoa, throw in for Tūrana Tāne, Tūrana Wahine. So our taniwha, looks like we have up to four taniwha in Te Roto. Aye. So for whānau, for our viewers, who, if you are watching Kiorahi for the first time, if you're here to watch your tamariki for the first time, we must say it might look confusing, but let's hope that your commentary today will provide you with as much information as possible for your... for your watching pleasure and also for your pukena so that you're growing with the tākaro. Ka mau te wehi, so kua karanga te whio, kua karanga te wīhara, kua huri tēnei hauwhā, so we have just finished our first quarter with a quick change over. So just going through our pools today, so we do have nine pools. Ooh, e te whānau. Otirā, 36 nā tīma. So, in our Hineaute pool, we have Te Kura o Manutuke, we have Ki Te Atua, St. Peter's, Whanganui High School and Bay of Islands College. So they are in the Hineaute pool. Throughout the day, we will be mentioning some of the other pool plays who might not get the coverage, but we will get some mention of some of these teams that have been very, have shown some tough, some dedication and commitment to our kaupapa of Kiorahi. So for our second quarter, back here between Tūrana Wahine, Tūrana Tāne, rātou ki a Mana Kāreti, ko nā Piro, he waru ki a Mana, kotahi ki Tūrana Tāne, Tūrana Wahine. Mana now in Taniwha with a tupu wairua attempt. And now Tūrana Tāne are in Kioma. So the Kaitiaki just had a little bit of an overthrow there, which caused the handover to Mana Kāreti. So Tūrana Tāne gone for a pou. Kua pā ki te pou, kua pā ki te motu, ki te pāwero rānei, kua riro te piro. Ka pai, nice hands from Kaitiaki, caught on the full, touch the pou, back into the Kaitiaki. Kaitiaki's just given a little bit too much kaha, and just on out into the tāpaparoa. Mana Kāreti still in position. And Tūrana Tāne now with possession. So whānau, this is a quick tākaro, as you can see. It can be quite a bit confusing, as we mentioned, for some who might be watching for the first time. Heoi anō, ki te kaha koutou ki te mātaki by watching a few of these tākaro throughout the day, I'm sure by the end of your fourth game you will become familiar with the tākaro. Fast played kēmu e wha. Tino fast, tino tere nei. Pēhea tō tākaro e tama, ka tākaro koe i te ki o rahi? Ai, tākaro au tēnei mō te, mai te tauiwa, so takiwā o te 4 tau, and then i retire au tēnei tau, haka. Ana, kua tae mai ki te pae kōrero. Yeah, pae kōrero, haka mā, tikina mai a ngā poniponi kia mai. Yeah, tika, tika. Ana, kua karapoti anō hoki ngā kaupoi o Te Tai Rāwhiti, kua riro i a rātou he piro, he tupu manawa rānei. So, we do what we are seeing is the quick points, nē, nā piro tere. Koinā tētahi o ngā advantages, me kī. Quick points mean that if the kioma kicks the key to the kaitiaki and the kaitiaki catches on a full and can pass out to their kioma, they do not have to touch a pou, they just have to run in and score. So those quick points, piro tere, te kī mai a tēnei pae kōrero, but those are awarded throughout this tournament. So kia kaha rā e nā kapa. So in possession, Mana Kāreti with a throw in from the tāpaparoa into te roto as Mana Kāreti are in a taniwha possession. Taniwha have 5 seconds to shoot at the tupu. I believe it is 5 seconds. 5 seconds. Aye, rima hekona. So the shooters, the taniwha shooters must be in te roto. Their feet must be behind the kahara iti. And the only exception to that is when they've thrown the ball away from. Koina, koina. And that is the exception. And a nice power throw there at the tupu. So Mana Kāreti, chur, some arms there. Kaha kē nā ringaringa o ēnei kaitākaro. We might have a few softballers. No doubt you know who the softballers are when that key hits that kaitiaki or you hear that bow on the tupu. Oh, kua mōhio, oh, kei a ia tētahi rinakaha. Kua karanga hoki nā kaiwawao. Ko tahi te kaiwawao i runga i tēnei papatākaro. Te ahua nei no Te Matau a Māui, tā tātou kaiwawao. Otirā, tēnei hoki te mihi ki ngā kaiwawao katoa. Kāre kore ko rātou Nā, nā whānau te huna ka tae mai ia tau ki te whakanui, otirā mō te kore utu. Me te kore mana, enari ko te mana ki a rātou, ah, he tae mai ki te papa tākaro. He aroha. He aroha, he aroha te utu, koina. Koina te utu. Arā tō tātou rewherī tuarua. Ah, ka pai, kei reira, kei konei tonu tētahi kaiwawao tuarua i runga i te papa, aroha mai. Te āhua nei nō Porirua, anō tērā kaiako. Otirā, me kī, kua tae mai te nuina o nā, o nā kaiwawao mai wā rātou pito. Ko tētahi tikana i roto i te, te tākaro, me mauria mai he kaiwawao. Ka mau te wehi. Nā reira, te pito, ko tērā te pito o te hauwhā tuarua. So as we are at our second quarter, just before half time, where the whānau will have their kōrero, whānau will have their quick configure, ana i mua o tō rātou hauwhā tuatoru. So just going over our pools here today, whānau, as mentioned, we have nine pools. Six fields here at the Papatākaro. Me kī, we have heard the Rangitāne and the Hineaute pools. For the Rangi Te Paia pool, we have Hamilton Boys and Girls High, Te Ara Whānui Kura Kaupapa Māori o Nā Kōhana Reo ki Te Awakairangi, ko Te Huruna, ko Cullinane College hoki rātou kei roto i te Rangi Te Paia pool. Ko te Mairehau pool, we have Te Kura Matua o Wainui o Mata, ko Tūtoa, ā, ko Te Kura Māori o Ngāti Ruanui, ā, ko Mount Albert Grammar School hoki. Ā, tēnā rawa atu koutou, Mags. Ā, ki roto i a Rangi Aranaki, ā, tēnā koutou, ko Te Kuiti High School, ko Te Koutu, ko Te Rua Ātea, ko Te Kura Māori o Porirua. Ā, tēnā koutou. Ki te, ā, puna o Te Kapua Arani, a Te Kapuarani, ko Te Waiū, ko Te Kaokaoroa o Patetere, ko Dannevirke High School, ko Taurana Boys and Girls College. Ki roto i te puna o Manawatū, ko Westlake Boys and Girls High, ko Rākau Mangamanga, ko Whare Tapere, ko Te Kura Kaupapa Māori o Hawaiki Hou. Ā, ki roto i te puna o Te Ruahine, ko Rītana, ko Newlands College, ko Waihora Taniwha, ā, ko Te Wharekura o Te Rau Aroha. Anō hoki, ki roto i te puna whakamutuna o Tararua, ko Ruataniwha, ko Raukura Rautawhiri, ā, ko Kura o Kaikohe, ā, ko rātou hoki ko Te Kura Kaupapa Māori o Ngāti Kahungunu ki Heretauna, ko Ronomai Tawhiti. Nā reira, koirā nā puna e iwa mō tēnei tau, mō te Manarahi 2000. Mai koe tētahi tauparapara. He tauparapara, he momo. He whaikōrero. Ah, he tino. Nā reira e te iwi, koirā nā kura kei konei e tākaro atu ana i te ki o rahe. Ko tipu pai. Tipu pai. 36 o rātou. Nā reira, te hauwhā tuatoru kei mua i a tātou, ko kei waenganui i a Tūranga Wahine, Tūrana Tāne, rātou ki a Mana Kareti. Hoki atu te mana ki o rahi, ki o mā, ki o mā ki a Mana Tama. Āe. Ā, nā reira, ā, ēnei tākaro, ō, me te e rua, e rua, double rip. So again, for our whānau watching in, tuning in for the first time, or if you're tuning in again for this year's Nationals, rawe, whakapiri mai, whakatata mai, whakarono mai ki ēnei o nā kōrero e pā ana ki te kī o rahi, otirā, mātakitaki mai rā i wā koutou tamariki, mokopuna, irāmutu, rātou katoa. Anei, kua whakapaoho atu nei ki runga i a Whakaata Māori i tēnei tau. Mana Kāreti, me te pou, ana, kua riro, kua riro te tupu manawa ki a rātou. Tere te whana mai te marama, looking for a quick point. Karekau, no quick point, so our Mana Kāreti will go for a pou and tee high. Turana Tāne, quick tee high there of the Mana Kāreti kaitākaro. Mana Kāreti moving around the papa tākaro. Oh, para huti huti. Para huti ana nā waiwai. Te kaha nā kaupoi o te Tairāwhiti. Let's not underestimate our tūrana whānau. Ana, pērā ki tērā. Enari anō, kua tani te wīhara. a te kaiwawao, kua mea atu kia hoki atu ki te wāhi i i tīhae, ana, kua hoatu te kī ki a Turana. Oh, whai tonu atu, tere te whai. Ko kore he, ā, kei te tū te rina, nā reira, kua haere tonu, kei te haere tonu te kī a te kaiwawao. Mana Kāreti, kaitiaki. Rawe. Rawe Mana Kāreti. So no strangers. They have been part of the kaupapa for a very long time, our whānau from Te Upoko o Te Ika. Otirā, it's great to see that the passion for the tākaro is still around. Te āhua nei, these are probably some of all the younger siblings of some of our pakeke. Ngā tai pakeke. Ai, ai. Hoi anō, tēnei, tēnei, e kawe nei i te tākaro ki waenganui a Tūrana rātou ko Mana Kāreti. Tūrana looking for a jump shot for a tupu wairua. So our piro for Taniwha, when they are scoring or shooting at the tupu, and if they hit the tupu, that is called a tupu wairua. And if our kioma are scoring, touching the pou, running through te roto and touching the key down in the pāwero, that is a tupu manawa. Ooh, and that tupu wairua would have counted. The key just hit the top of the tupu. So we can hear the shot clock, so 5 seconds, ka rongo tātou, rima hēkona, ka heke te wā, ka heke te wā. Mēnā ka kore rātou e tuku i te kī, ana, kua huri ki te, ki te hoariri, kua huri te kī rānei. Nā reira, he tere, kua kite tātou kei te, kei te kite i te, te pukena o, o Mana Kāreti, kei te kite anō hoki i te tākaro a, a Tūrana. So looking at their, their play, ana, kei te kite i te man on man. Ai, ko tērā, tērā, ne hā tama. Ai, kia ora, haka. And kei, a, kei tēnā, kei tēnā, ehara i te mea e rua noa iho nā āhuatana, kua kite tātou, kua tino kite tātou, it's picked up. Our strategies have picked up. There's not just a man on man, there's not a zones. There's so much more that our whānau are developing around the rahi field. Ai, nā reira, ēnei kapa e rua, nō te Tairāwhiti tētahi, nō te Ūpoko, both strong in their representative areas. Me kī rā, I wouldn't be surprised if there are some national selections in these teams. Engari ko te mea kē, kei te kite tātou i te hīkaka o rātou ki tēnei tākaro. Nā reira, kua mutu, kua tae ki te pito o tēnei hauwhā. Tata tonu ana ngā piro. Āe, āe. Ana, kei reira ko nā piro. 11 ki Tūranga, 10 ki Mana Kāreti. Āna, kei whea mai, kei te tino tata rāua. Nā reira, ko te hauwhā. Te tere hoki. See? Koinā hoki, ei, me tatari noa iho mō tērā karanga o te pire. Tika, tika. Ana, tangi ana te pūtātara, oh, me hoki. Me mataara, me mataara. Me mataara, āe. Engari kāore kore kei te akoako haere wēnei kapa, mai tēnei kēmu, me tere. Tika, tika tēnā. Ooh, and a nice jump shot there from Mana Kāreti. Mana Kāreti now in taniwha possession. Tūrana are in Kioma. Nā reira, e rua nā kaitiaki. Kua puta mai tētahi kaitiaki nō Tūrana, kua waiho kotahi ki te pāwero. Kei te kimi te kaitiaki ana hoa. Ooh, tino kaha te whiu. Kua whiua atu i te tāpaparoa. Kua waiho mā Mana Kāreti e whiu ki te roto. And Turana opting for three kaitiaki in the pāwero. Na, koina te tikana, ka taea e toru nā kaitiaki ki te pāwero. And that will all depend on the ability of your kioma to notice mēnā he kaha nā taniwha o tā rātou hoariri, oh, me uru atu kia toru. Ki te kore, ki te āhua noi kore, oh, me waiho kia kotahi. Engari kei te kite tātou, oh, he kaha a Tūrana ki te whakamahi nā kaitiaki e toru. Nei, nei. So when on defence, ana, all three will jump in. On defense there. Although two kaitiaki are allowed to defend the tupu, one kaitiaki must be either on pushing up on the kaha araiti. So they can't have all three protecting the tupu. Nā reira, tūrana, tūrana. Ooh, parahuti ana nā waewae. Ooh, ka ropoti ana ki te pāwero. Kei te mau tonu ana tīhae, nā reira, kua riro te piro. Ki ōku nei whakaaro mō tēnei, tēnei kēmu, e Pākatihi pea i te ballet. Ooh! well, titiro ki nā waewae. Yeah, ka parahuti hoki tērā ki te ballet i te wā e oma ana ki roto. Oh, ai. Hey. Well, āpōpō ka tino, āpōpō te tākaro whakamutuna ka kite nā tātou i nā ballerinas. Ai. E piki ana ki wī, ki wā. Ai, me te teitei hoki o nā peke. Engari te rerehua hoki. Ah, koira hoki nā huarere o konei. He ātaahua te rangi ki konei. Haere mai ki Rotorua, Ruahaka. He mahana ake. Maha. Ka mau te wehi. Nā reira, i te irina i tēnei hauwhā whakamutunga ki waenganui i a Tirana wahine, Tirana tāne, kia, ū, kia Mana Kāreti, me te aha hoki, me te aha. Ah, so, kua riro, kua karanga, kua aha rānei? Oh, karekau. Kāre i whakaae te kaiwawao, nā reira, kua huri te kī ki a Mana Kāreti. Oh, i aha ki konā, i tākaro i roto i te Te āhua nei, i roto pea te, tana waewae, i roto pea i tana waewae. Engari koinā te mahi nui o te kaiwawao e te iwi. Oh, he mahi nui. Ah, rēti ana a Tūrana tāne, Tūrana wahine. Mean, that fast point, eh? Oh, ana, and nicely put down there by Tūrana. They just missed out on a quick point. Piro tere rānei. Nā reira, kua huri. Engari anō mō ēnei whira, kua kite au i ngā tau 45 kua pahure, he rerekē te nui me te iti o ngā, o te whira e ai ki ia o ngā rohe me ō rātou kōrero mō te kēmu o te Kiorahi. Tika tēnā, tika tēnā e hoa. Kei te āhua, he āhua pakupaku tēnei papa tākaro neha. Me te whakaaro, kei te kite koe i te tere, he āhua tere ake. Ngāwari kia haere torotika ki roto ki te piro. Waimarie he ārai i te papa kia kore e tino kaha te puta o te kī, engari he tika tāu, i nā tau ki muri, āe, kei tā ia rohe, mēnā ko koutou nā kaihautū, te kawe i te kaupapa, kei a koe te tikana, i nā rā o mua, engari anō i ēnei rā pea, kua whakarite te dimensions, i nā inena, mō tēnei whakataetae. Te āhua nei, koinei nā inena mō tēnei whakataetae. A tōna wā e tautohe atu pea? Nā. Kia tino whānui ake te whīra e te iwi, nā. Hoi anō, kei te kite i te pakari o te huna tākaro, me kī. Ehara i te mea, ahakoa whānui, whāiti rā koe, ah, me kaha. Oh, what a beautiful jump shot that was. Ahako. Nice passes there, nice throws there. And an attempt for a tupu wairua. Heoi anō, kua riro i a Tūrana wahine, Tūrana tāne i tēnei tākaro ki a Mana Kāreti. Heoi anō, kaua e māharahara e te Kāreti o Mana, kua eke rā koutou ki runga i te taumata, otirā kua waimarie a Tūranga wahine, Tūrana tāne. Nā reira e te iwi, kua mutu tēnei tākaro ki a tātou ki konei mō tēnei rauna, mō tēnei puna, mō te puna o Rangitāne. Āe, nā reira, me hokihoki mai anō rā tātou ki te tākaro tuarua ki waenganui anō hoki i nā kapa kua tae mai ki tēnei whakataetae mana rahi. The forest should never have been taken off this steep hill country that's eroding, and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Okay, guys, Christ himself, you've got past the Ladies and gentlemen, who wants to This isn't about what we wore back in the day. We're going to go now. Going once, going twice. No more offers. Sold! It's about being trusted to get a better result for our clients since 1973. Funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through really tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in it. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. There's a lot of things that kids miss out on, and so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. Global warming is incredibly serious. We need to cut emissions, but we need to also absorb carbon out of the atmosphere. Growing trees is the only tool we have in the toolbox for taking carbon out of the atmosphere that we can do at scale. Pinus radiata takes carbon out of the atmosphere at about 5 to 10 times the rate of native planting. And so what New Zealand Carbon Farming are doing is planting the Pinus radiata to absorb the carbon, and then they're transitioning that forest into native forests so that we get the biodiversity benefit. Want to catch a fuel bargain with Caltex and Supergold? Scan your Caltex app, Flybuys or Airpoints for 6 cents off per litre with Pumped. You get paid! And show your Supergold card for an extra 2 cents off. Ah, feels good. Nau mai, nau piki mai, nau kake mai ki runga i te kaupapa o te Mana Rahi 2025. Kai konei, kei roto o te rohe o Manawatū, ki runga o Te Papa-i-ōea. Ki konei, ki te Central Energy Trust Arena, ki konei o nā papa whenua, ā, nā papa tākaro mō tēnei tau. Nā reira e te iwi ki runga i tēnei papa whenua tuatahi, te whīra tuatahi rānei, ā, me kī kua tākarohia atu anō he kapa mai nā kura tuarua o te motu ki konei whakanui ai tā tātou taonga tākaro o te kī o rahi. Ā, i runga i tēnei papa, ā, me kī, ko tēnei, ēnei kura e rua, ā, ko Tūtoa rātou ki a Ruanui. Ā, otirā, ko ēnei kapa e rua, ā, kua whakanuia, kua roa hoki, ā, e, e whakanūnū ana, e whakapakari ana kia, kia piki mai ki tēnei taumata, ā, o te kiorahi mō nā kura tuarua o Aotearoa. Ā, anō hoki, e whakanui ana i wā tātou puna kai tautoko, ā rātou o Whakaata Māori, ā rātou o Bayleys, anō hoki ko, ko Caltex, ā rātou o Apollo Projects, anō hoki ko Local Gecko Productions rātou e kawe nei i tēnei pāpāoho matua ki te ao, ki te, whā, ki te ao whānui anō hoki ki Aotearoa whānui. Nā reira e te iwi, whakapiri mai, whakatata mai ki tēnei whakataetae o te mana rahi mō tēnei tau. Ā, kei runa i tā tātou papa tākaro, ā, i te whīra tuatahi rānei, ā, kua rongohia atu ko Tūtoa rātou ki a Ruanui. Ā, i tēnei wā, ā, kei te kimi anō rātou i wā rātou kaiwawao tuarua, ā, tētahi mea tuatahi tuarua. Kua kite hoki au i tētahi kanohi, ā, tēnei kanohi matua, ā, i runga i te papa tākaro, ko Hoera Hartley tērā e kawe nei i te kaiwawao matua mō tēnei tākaro. Nō reira, e te matua, tēnā koe, otirā ēnei, ā, ohu, ēnei kapa e rua, e whakataetae atu ana mō tēnei, ā, ki roto i tēnei puna, ā, o te Rangitāne. So in our Rangitāne pool, as mentioned earlier, we do have 4 teams in our puna, in our Rangitāne puna, and they have come from Manakareti. As mentioned, Manakareti. Te Kura Kaupapa Māori o Whakarewa, ko Te Aratai College, e rātou kia tūrana wahine, tūrana tāne, who are Gisborne Boys, Gisborne Girls College. Ka pai, so ko rātou kei runga i tēnei papa tākaro i tēnei rā. Otirā, kei ngā whīra e rima, kei runa i te papa whenua nei, ā, me kī, kei reira hoki wea rātou kaiwawao, kei runa anō hoki ā, ko ngā kapa ā, puta noa, ngā kura puta noa, ā, kua whakanuia ki runga i ēnei ā, puna. So as we head up to the second round here on our field one, e whakanui ana i tā tātou whakataetae. And on our teams, our two teams here, Ruanui e tākaro atu ana ki a Tūtoa. And he rawe tēnei āhuatana. Lovely to see our kuras here down in, at the Central Energy Trust Arena. If we have any viewers in the Manawatu Horowhenua region area, if you aren't doing anything over the next 2 days, hara mai, nau mai, piki mai ki runga i te papa whenua nei kia pai ai te mātakitaki, kia pai ai te āta tirotiro ki te ki nā pukena kei runga i te papa tākaro o te Kiorahi. Nā reira, tēnei e mānawa atu nei mai i tēnei pito o te ao, mai te papa i Ōea, ki konei ko nā tohu huarere ātaahua rawa atu, kei te rongo tātou i te, te hau, anō kare i te hau kaha, engari kei te rongo i nā hihi o Tamanui-te-rā i ki konei. Ka pai. Nā reira, koinei nā whakapae ki runga i tēnei tākaro mō te mana rahi. Otirā, as mentioned, we have 36 teams e te iwi. 36, that's pretty grand. And that's mean. So we can see that we've got our 36 teams that are coming from all around the motu as far as Te Waipounamu e te iwi. So two teams look like they are representing the Waipounamu. Ara ko te whānau o Te Aratai. Mōhio koutou. Mōhio koutou ko Te Aratai College nō roto o Te Waipounamu. Otira ko Waihora. I believe Waihora also showing some good contending very well down in Te Waipounamu and also making a presence in some of the national selected teams. Nā reira, kia mau tonu mai rā e te iwi, kei te pakari tonu ētahi o wā tātou kapa, otirā kei te whiriwhiri tonu tātou, kei te whiriwhiri tonu i nā piro, otirā kei te whiriwhiri tonu i nā puna tākaro mō te rā. Kei te kite tātou i te kaiāwhina, i nā kaiāwhina katoa me kī, kua puta katoa mai rātou. We have a lot of support from our whānaus who have supported their teams coming through to the Nationals. Even before they got here, they had a lot of fundraising to do. They've had a lot of having to get some trainings, having to get to training. And they've also had a lot of other experiences before even getting to the field. Ooh. Nā reira, tēnei te mihi atu kia koutou, otirā kia tātou e kawe nei i tēnei kaupapa whakamīharo o te Kiorahi. So all of you supporters out there, if you are a nanny, a koro, an auntie, a mum, a dad, and all of those rests, if you've brought tickets or you've helped fundraise to get these teams here to the Nationals, e mihi ana kia koutou. We all know it's not an easy task. We all know too, as the holidays get closer, then you've got a lot to contend for, and you've also got a lot to plan for. Nā reira, just before our teams take to the field, to get here, before they even get to the fields, they've had to do so much more. Nā reira, tēnei e mānawa atu nei ki a koutou. For sticking it out, for committing to your tīma, to your kāhui, and to also committing to this tākaro o Kiorahi. And what do you know? Starting off like that. Nā reira, kua tīmatahia tēnei hauwhā ki waenganui i a Tūtoa rātou ko Ruanui, kua riro anō hoki he piro ki a Tūtoa. So that would have been a tupu manawa. Anō hoki ko ngā piro tere, so mindful that our quick points, piro tere, te whakamāori, those points there have actually been an advantage throughout the tournament. And something that we continue to see over and throughout the tākaro. Nā reira, ko Tūtoa rātou ki a Ruanui. Ko Tūtoa nā Tīhae Māwhero, ko Ruanui nā Tīhae Kikorani. And Tūtoa are in Taniwha, e Ruanui ki Kioma. So, Ngāti Ruanui. Nā Ruanui, ko rātou hoki tētahi kura, anō hoki tētahi o nā kura, kua tae mai anō rātou ki te whakanui tō rātou rohe. So to all of our whānau, if you are watching your whanaunas from Ruanui, tēnei rā e whakanui, e whakakite atu i a rātou ki runga i te whīra, i runga i te papa tākaro. Nā Ruanui in defence, anō ko Tūtoa in Taniwha. Ko rātou nā Tīhae Māwhero, Tūtoa in the pink ripper flags, e Ruanui with the blue ripper flags. Ruanui taking the kioma me te tupu manawa. Ka pai. Kua hoatu a Hoera i te piro kia Ruanui. Ko te kura kaupapa Māori o Ruanui hoki rātou. Nei, tūtoa kei a rātou and a jump there just to see if he could secure the key. Oh, enari anō, kua oma. Ruanui with the key looking for Akioma. Ka aroha. And now key's just gone out of the tāpaparoa and a throw in from Tūtoa. Tūtoa throwing into the taniwha. I just mentioned earlier from our commentator from Ngātai Tanirua me Kira, i kite ia kua kei te āhua pakupaku nā te inena o te papatākaro. I nā tau ki muri, kua kite i te whānui me te whāiti o te papa, enari i tēnei wā, me kī kei te tino kite i te pakupaku o te papa. Hoi anō, ehara tēnei i te mea i te whakawhiu, i te whakahāwea rānei, enari kei te tino kite, ooh, tērā pea, ooh, he pukena kei roto, he aha te hua o ēnei inena mō nā papa tākaro. Ooh, me, and a bit of a bounce up there, just a bit of a bounce from the taniwha. And an attempt for a tupu manawa, kua ahatia te kaiwawao. And the kaiwawao will award that tupu manawa. And a whana from te marama to the kaitiaki. Kaitiaki is thrown out to their kioma. And Tūtoa looking for double rips. Any opportunity for a double rip? And that causes a handover. So any opportunity for doubles, that's what they want. Koina te hiahia ia tīma. Hei aha te kotahi, me rua, kia rua. Ana, kei te kite, kotahi te tīhae, and when our players have been ripped by one flag, if one flag goes, they have toru hēkona ki te whiu. Two rippers go, handover. Marama. Nā reira, koina tētahi tikana o roto te tākaro nei. And we've had a Kioma player ripped in te ao. Therefore, trying to cross te roto will be a no-go. So a handover has occurred. Kua whiu te kī ki a Ruanui. Kei a Ruanui ināianei, kei te kimi te kaitiaki i tōna kaitākaro. Ā, kua kite i a ia, kua pā ki te pāwero, kua ahatia, kua ahatia. Ā, kua karanga te kaiwawao. Kua kite tātou kua karanga te kaiwawao, ā, e he karekau tēnā, me huri. Kua pau te wā ki a tātou ki tērā pito, nā reira mō tērā hauwhā, ā, kua huri ināianei, ko Ruanui ki a Taniwha, Ko Tūtoa kia kio mai nāianei. I mua noa atu, i mua i kī atu ahau e toru nā kaitiaki. Otirā, ki te rongo i te pūtātara, he tīmata noa iho, kāre he tatari, karekau he tatari ki, ki tō hoariri, ki te rongo i te pūtātara, tīmata. So koina tētahi, ei, kau e, kau e maumau tāima, kau e maumau te wā. So kua kite, kōrero tō kōrero, hoki atu ki te papa. Ka pai. Ināianei ko Ruanui ki Taniwha, ko Tūtoa ki Kioma. Nā reira e te iwi, mēnā kei te, kei te pai tonu te wā, nā reira ki te whai wā koutou, otirā tētahi o, ētahi o koutou ki te haramai ki te mātakitaki, tēnā. Tae mai ki runa i tēnei papa whīra ki nā papa whīra ki te Central Energy Trust Arena, ki te papa i Ōea nei. Ki konei e tākaro atu ana nā kapa 36 i tēnei rā. So if you have any whānau who have arrived for the Manarahi 2025 Secondary School Tournament, anei, they're pretty much down there. If you know any of these schools and one of your whanaunas are down here, anei, haramai. Haramai ki te whakanui, haramai ki te tautoko i te kaupapa o te taonga tākaro. Matua Hoera, our kaiwawao here, head ref on our papa tākaro tuatahi, ki waenganui i a Ruanui rātou ko Tūtoa. Tūtoa, anei rā rātou, e kaha nei ki te kimi i tētahi kioma kia whakauru atu mō tētahi tupu manawa. Engari, kāre i eke, kāre i eke. Oh, kua panahia, kua ārai atu te kī e te kaitiaki. One kaitiaki in for Tūtoa. And a nice catch there, looking for his kioma ara. And kua riro, kotahi te pou, kotahi te piro. Arā nā piro i tēnei wā, ko te rima kia Tūtoa, ā, ko te toru kia Ruanui. Anō hoki, ā, kua kite i te hīkaka, kei te rongo hoki i te mataara. Ā, anō hoki nā, nā waewae parauti nei o nā, o nā kaitākaro, ā, ehara ko nā kaupoi o Te Tai Rāwhiti anake. Engari anō, anei, anei anō hoki ētahi poniponi i runa i te papa i tēnei rā. Tūtoa, e kimi atu ana anō i ētahi pou, kua pā ki te pou, āe, e rua nā pou, te tū a nā ringaringa, te tū a nā rina a te kaiwawao, oh, ko Ruanui. Kua hoki atu te kī ki a Ruanui, nā reira, players must have possession of the key, Neha, koira te tikana. Oh, āhua kaha rā te whiu a te kaitiaki. Reira kua Ruanui, throw in. Āhua kaha nei nā whiu. But the taniwha, okay, back into the kioma. And Tūtoa looking for their kioma in te ao. Tūtoa with a pow touch and collected by their hoa and kua riro e rua nā piro. E rua nā tupu manawa ki Tūtoa. Oh, āhua kaha, āhua kaha te whiu o te kī. Kua puta atu i te tāpaparoa. Kua whiua e Ruanui. Oh, me te kaha o te whiu. Engari kua ārai atu e te kaitiaki o Tūtoa. Oh, nice intercept there from Taniwha kaitākaro o Ruanui. Ruanui again for an attempt at the tupu. Another tupu wairua attempt. Now the tupu wairua is what the points for the taniwha is called. So if a taniwha are collecting points, ko te tupu wairua te inoa. When Kioma collecting points, pērā ki tēnei tama o Tūtoa, ana, kei te pā ki nā pou, e hia nā pou e Roera, ono, ono, toko, ono, ana, kei te tū nā rina, a te kaiwawao, toko ono, e ono nā pou, ana, i riro i a ia, replay, replay, kia ora, me. Ana, e rua, kei te kōrero atu te kaiwawao, kua kite ia i nā pou e rua. Nā reira. Hū, Ruanui. Tū toa, tū toa. Ooh. And kua rongo rātou, kua tangi te pūtātara, kua pau te wā ki tēnei hauwhā. Ko te haurua, ko te paku meneti ki a rātou, he paku meneti ki a rātou kia pai ai tō rātou whakarite, ā, kia kawe anō hoki wā rātou kōrero, ā, whakariterite, āta whakakite anō hoki ā, i wā rātou ā, pukena mō te hauwhā tuatoru. Ā, e rua nā kaiwawao ki konei, ā, ko Matua Hoera me tana hoa, ā, ko rāua, ā, kai te āta mātakitaki, kai te āta whakawā ā, i ēnei kapa e rua. Nā reira, e te whānau, kia, kia areare tonu mai rā koutou, ā, nā te mea, kei konei ā, ko nā kura 36 e te iwi. Ā, te āhua nei ko tēnei te, te, ā, te nui, kua kite i te nui o tēnei, ā, te tipu o tēnei kaupapa, Ā, me te whakamīharo atu anō hoki, ā, kua kite, kua rongo tātou, ā, he tino taonga tēnei, ā, tēnei o, o wā tātou, ā, tākaro nei. So kia kaha tātou anō ki te, ki te tākaro, ki te pāpāho, ā, anō kia kaha ki te tautoko, ā, i ēnei, ā, i ēnei huihuina o tātou. Ā, otirā, ā, wā tātou, ā, kaitautoko, Whakaata Māori rā, ā, rātou o Whakaata Māori, anei, ā, e pāho atu nei ki a koutou, ā, ki a Aotearoa whānui, ki te ao whānui hoki ki runga i a, a YouTube, ā, anō hoki whai atu i te whārangi a Aotearoa ki Orahi, kei a rātou hoki tētahi link, ā, kaua e, ā, e pēpēhi anō i tētahi atu link, hey, don't be following those other scam links, me tono tōtika atu ki a YouTube, kei a Whakaata Māori tērā honona. Nā reira, kua tīmata tātou i te hauwhā tuatoru ki waenganui i a Tūtoa rātou ko Ruanui, wī, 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 kei te kite i a ia, oh, kua kite a Ruanui i te puare, hei aha, hei riro piro ki a rātou. Ka pai e te whānau o Ruanui, ah, kua riro. A ārai atu tepe, tepe, ana, kua riro tana tupu manawa. A Ruanui, kei te kimi rātou i tō rātou kioma nā te mea, a, ko kioma, kei runa rātou i te tūra, a, tūnā a kioma. Oh, i, i riro hoki anō rātou i tērā piro. Ah. So ko kotahi te piro ki, a, ki a Ruanui. Tūtoa kei runa i, i a Taniwha. Nā reira, the pink flags. Mena kei te kite koutou, i nā haki, nā tīhae māwhero. A, ko Tūtoa tēnā. Kei a Ruanui te kī ināianei me te kimi i wā rātou puare, kimi i wā rātou hoa, kei a hea anō wētahi. Ā, me te tikana hoki te, o te tākaro nei, ā, kia kaha ki te, ā, ki te kōrero Māori, koinā tētahi ā, tikana o te tākaro, neha, nā te mea ko te, te nui nā o te tākaro nei, ā, nā āhuatana, nā rauemi katoa i runga i te papa, he inoa Māori kai roto, nā reira. Ā, koina tētahi hua pai o tēnei ā, taona tākaro o tātou, nē hā? Kua whakapiki reo, kua whakapiki oranga, kua whakapiki hoki i te wairua, ā, kei whea mai te paina mō te iwi. Ā, i tēnei wā, kei a Tūtoa ki roto o te taniwha, kei te roto rātou e whiu atu ana i te kī ki te tupu, enari kua ārai atu e nā kaitiaki. Ā, kei a Kioma, Ooh, Ruanui, kua kite au ina i rere nā Tīhae. Ooh, that was a bit of a slow one. That was a little slow entry there for the Kioma. Heoi anō he aha i kare i eke. Kua kōrerohia rānei te kaiwawao ki a rātou. Mean, mean. Oh, nice eyes there. And quick little pop pass there. Hoi anō. What's that gonna be? Ka repe i eke. Ā, nā reira, ko kī, ā, kua whiua atu te kī, ā, kua riro i a Ruanui. Nā, ko Ruanui tonu kei te mau i te kī. And a quick, ooh, did she get a double? Karekau. And those doubles e te whānau, that's really what they're after. Most teams, hei aha te kotahi te tīhae, kia rua. Kia rua nā tīhae. Ara, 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 ooh, kua hatia. To be honest too, e te whānau, those, the rippers can sometimes be a little bit tricky. Those, those tricky rippers. Te āhua nei, that's probably why they've got them, eh? Nah. Ā, engari te āhua nei kua huri katoa ā, te whakataetae nei ki ērā o nā tīhae, so kua kore e taea te, ā, te mau i wā, wā koutou ake, nē hā, so me, ko ēnei nā standard ā, tīhae. Ā, otirā kua kore nā tātua, ā, me kore, nē hā, ka āhua pōrearea nā tātua, nā reira kua, ā, kua whakaae ko nā tarau poto tīhae, so nā ripper shorts, nē hā. He pai ake. Um, nā reira, koinei, uh, ai, ētahi o nā tikana i roto i te tākaro. Uh, kei te tipu, kei te ora, anō hoki, kei te whakawā uh, anō tātou, neha, ia tau, ia tau, kei te aro matawai anō, ia tau, ka, ka puta anō he nawe. Enari anō, ko tēnei, i tēnei tau, hū, kei whea mai, kei whea mai. Ā, ko rātou o Ruanui, ko ra, kei a rātou te ki, ēnari anō, ko tere mau i a Tūtoa. Ū, tuku wairua ki a Tūtoa. E kaha whai anō hoki a Tūtoa i a Ruanui, nā te mea, kei te piki ake ō rātou piro. Nice watching there. So dual, duo, dual roles rānei. as we can see, the roles here that our whānau have to play, oh, ei, are, neck level. Tino neck levels nei rā wēnei kaitākaro. Not only are they defending, they're attacking at once. What other tākaro does that, eh, whānau? Kua tangi te pū tātara. Ana kei te rono, kua rono i te pūtātara, uh, kua huri uh, ki te hauwhā tuawhā i nāianei. Uh, ki konei a Tūtoa e tū ki te Kioma, uh, ko Ruanui ka tū ki Taniwha. Ka pai. So throughout the tournament, the teams will get two shots at Kioma and Taniwha. So they will get two quarters for each of those roles. Me, nei. And ko, anō, anō hoki, ko te, kei te tākaro nā tāne wahine i runa i te papa tākaro. Kāre he tākaro i runa i te papa uh, tākaro tira ki te motu e tākaro pēnei ana. So, kia ora e te ki o rahi, ko tātou kei te ārahi. Ooh, kite i te tupu. Ana, kua, kua riro te piro uh, ki a Ruanui, nā te mea i pā te pou ki te tupu. Kei te tū e rima nā ringa, kei te tū te rina a Matua Hoera, enari kua kore nā te mea, we've had a rip. Kioma has tried to collect pou, but been ripped, therefore lost the pou, pou counts. So pou are touched by the key. The Kioma will run around attempting to touch the pou, like our player here. And if he can't find a loophole, he will try and use the kaitiaki. Just like that. And Tūtoa have gained those tupu manawa. Heoi anō, we've just had some players offside here, and a call has been to hand over to, Ki, to Taniwha. And can we say that that was a tupu wairua? Oh, karekau, me waiho ki te kaiwawao, mā te kaiwawao e kōrero. Kua pā ki te pou, Tūtoa looking for options in Te Ao. So the pou are located in Te Ao if you are tuning in. The pou are in Te Ao and the Kioma have that option of touching the pou with the key. So Kioma must have possession of the key when they are attempting to touch the pou. Now if a taniwha player comes in to intercept them while they are trying to touch the pou, that's actually a reset. Nā reira, kua ahatia atu toa, kei te tū nā Rina a Hoera, e rua nā pou. Ai, kei te kimi tonu. And, e toru, ka mau te wehi. Tū toa, ana, kua piki ake rātou, kua pikipiki ake rātou. And Tūtoa showing some strong, some tough commitment there, but as they can um, start to identify that their key kaitākaro is their kaitiaki. Just letting you fellas in, letting you in on some whātahitahi. No. Ko te kaitiaki te tino, ko ia te tino kaitākaro, te kēmu. Aha, o te tākaro, ehara i te mea ko te mea tere ake. Ko te kaitiaki te Te tanata. Tūto are looking for some pou, trying to accumulate their pou. And they have up to seven e te whānau. I was going to say eight. Oh, where is, what game am I at? Enari, e toko whitu nā pou ki te ao. So Kioma have up to seven pou that they can touch and convert to points. So ki te whakaaro tātou, if they touch all those pou and successfully run it through te roto touchdown, bro, seven points like that. Oh, so tere kē te, tere kē te reti. Ooh. So things like that, we've had players coming from Te Ao and then cross into Te Roto with no possession of the key. The kaiwawao will be quick to pull that up so that they're not doing that throughout the tākaro. Hey, that can be quite, it can be tino, he, he momo ārai tērā. So it can be a little bit of a, ooh, ooh. E, engari, mā te kaiwawao, māna hoki e whakamōhio atu. That was a mean one. And Tūtoa. So, Tūtoa, kua hatia. Oh, yeah, check. So, our kaiwawao has awarded that. Every time the Kioma gets a tupu manawa, they have a restart or a kick-off from Te Marama. And Tūtoa still with the key. Tūtoa still with the key, looking for their options in te ao, and ara, ara, tupu manawa. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 20 years ago. Funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through really tough times. Hey. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Global warming is incredibly serious. We need to cut emissions, but we need to also absorb carbon out of the atmosphere. Growing trees is the only tool we have in the toolbox for taking carbon out of the atmosphere that we can do at scale. Pinus radiata takes carbon out of the atmosphere at about 5 to 10 times the rate of native planting. And so what New Zealand Carbon Farming are doing is planting the Pinus radiata to absorb the carbon, and then they're transitioning that forest into native forests so that we get the biodiversity benefit. Hoki hoki mai rā e te iwi, e te iwi whānui ki Aotearoa, nau mai hoki mai ki nā whakataetae mana rahi mō nā kura tuarua o Aotearoa. Anei rā ko hau, ko Shana Butler tā koutou kai pāpāho mō tēnei whakataetae. Otirā kei taku taha ko Nātai Tanirua, ā, rāua ko Mātaurana Te Rauna Junior, ā, me kī rā tēnei, ēnei tokorua kua tae mai ki te kawe i nā tākaro nei, otirā ki te whakanui i tā tātou taona tākaro te kiorahi. Ā, i tēnei rauna, i roto i tēnei puna, me kī, ā, kai te tākaro atu a Manutuke ki a Ki Te Atua, nā, ko Hato Pita tēnei kura a Ki Te Atua, me kī he kura a hou kua tae mai ki roto i te whakataetae, ā, nō tēnei takiwā nō roto o Te Manawatū, ā, i kī mai rātou ko tēnei tā rātou wā tuatahi ki tēnei whakataetae kura tuarua, nā reira, ā, he tino, ā, he tino rā tēnei ki a rātou nā te mea kua uru mai ki roto, ā, i te whakataetae nei, otirā kei te tākaro atu rātou ki a Manutuke, me kī, ā, Kare rātou i te kura hou ki tēnei whakataetae, ēnari kua hokihoki mai rātou mai te rai, te Tai Rāwhiti ah ki tēnei pito. Nā reira Nātai, pēhea ō whakaaro mō ā nā tākaro kua hipa? Pēhea, pēhea te tirohana i tēnei rā? Oh, well, kare anō au ki oku nei whakaaro kua kitea tētahi kapa, oh well, rua ngā kapa e āta taupatupatu ana, ka tae mai tētahi kapa and ka mōhio koe ko wai kei te toa i tēnei wā. Engari taihoa ka kite ki oku nei whakaaro kei te hiakai, hiakai te puku mō tētahi kapa, tētahi kēmu tata rawa atu. Haka mā. Oh, rawe, rawe. Otirā, kei waenganui i a māua nei ko tētahi o nā, tētahi kaikawe reo e whanake ana i tēnei mahi pāpāoho. Ko Mātaurana Junior tēnei, he uri nō roto o, oh, Ngāti Porou, nō Ngāti Porou tēnei mm. ōna uri, otirā kei Wainui o Mata ia e noho ana, ā, nō raro i te haumarutana o te kura matua o Wainui o Mata, nē, mm. hā Mātaurana. Nā reira, ā, me kī ko ia tētahi o nā kaiwawao, ā, taitamariki. Ko ia te kaiwawao taitamariki o nā kaiwawao katoa i runga i te papa tākaro. Ā, e hia tō pakeke o Mātauranga? He iwa, e iwa nā tau, e iwa pakeke te tau o tēnei tama, and ko ia tētahi o nā tino kaiwawao i roto i te ūpoko o te ika. Nā reira, ki te rongo koe i taua īnoa a Mātaurana Junior, oh, kua mōhio rā koutou, ah, ko tētahi o nā tama kua whānaia i runa i te papa tākaro o te Kiorahi. So he is no stranger, this little man here is no stranger to our Kiorahi fields. He also plays an active role and part in his in the Kura Matua o Wainui o Mata teams. He is always on the field, ready to take the whistle, and he has no regrets on any of the calls he makes on the papatākaro. So he's in training. Our little brother man is in training, and we have more games for you to enjoy this afternoon. So between Manutuke and Ki Te Atua, ko Hato Pita rātou, they have obviously come here to be able to find a place to see if there's a chance for them to get into our top, to the top tier of our draws today. So we are coming down to our last sort of three more games, two more games to go, and then we will start to see who will be making the fields tomorrow. Nā reira e te iwi, nui ana te mihi ki a koutou, ana kua putaputa mai wēnei tīma, ētahi o nā kaitautoko hoki, ki te mātakitaki i tēnei tākaro. So a big mihi to everyone who is here today, 36 teams as mentioned earlier today, 36 nā tīma, nā kura rānei kua tae mai ki tēnei whakataetae mana rahi, e iwa nā puna, so nine pools, those pools are also been identified as the wāhi, tipua, he īnoa hoki nō tēnei takiwā, mean that we can whakanui those īnoa, otirā ērā wāhi o tēnei whenua, and also just to be able to have nine pools in this tournament, that's a bit of a highlight for this event for. for this year. Nā reira, e te iwi, mau tonu mai nā te mea, kāre roa, kua tīmata tēnei kēmu ki waenganui i a Hato Pita, ā rātou ki Manutuke. Manutike, obviously coming from our, from Te Tai Rāwhiti, kei waho atu o Tūrana, so the whānau obviously have made their tracks down, made the effort and commitment to the mana rahi, and anei, anei te hua, kua puta katoa mai rātou ki roto, ki runa i a Te Papa i Ōea. A few kura kaupapa, a few kuras from Te Tai Rāwhiti actually, we've had got Te Waiū, anō hoki ko Manutuke, and then we have some of our other kura from around the way and close enough to Tūrana as well. Nā reira, ko Tani Te Pūtātara, ko Manutuke kei roto i te Kioma, kei te mau rātou i nā tīhae kikorani, ko Ki Te Aroha, Hato Pita kei roto i te Taniwha e mau ana i nā tīhae māwhero. Nā reira nā Tai, ana kei a koe te wā i runa i tēnei papa tākaro, kua kite pai rā koe ki ēnei kaitākaro. Āe, rawe rawa atu a wēnei kapa nō Manutuke. I a koe i runa i te tākaro, he aha ētahi momo i kite, ētahi hapa, ētahi paina i runa i te papa? Kite koe i ērā āhua? I te wā e wawao ana. Āe. Wow, ka mōhio koe tēnei taniwha te pukuriri. Hei, heka mā. E tere te taupatupatu o ngā tama ki ngā tama anō. Āe, wērā mahunga nui. Koirā pea ka hapa te tīma katoa, engari ei, he nui o ngā mana, mana nui ki waenganui i a rātou anō. Kia ora. But yeah, they're funny. They're funny lot. Goodness. Funny lot kē nei rā rātou, nē hā, e tama. And no doubt mātauranga has been around the fields throughout the day, nē hā, mātauranga, just having a look of, see what the players have been like. And have you enjoyed some of the what you've seen out there today, e tama? Aye, so he's agreeing that he's enjoyed some of what he's seen out there. And we get a glance over at our monitors to be able to have a closer look on what's happening on our fields. So Manutike have taken the kick from Te Marama, although gathered by Ki Te Aroha, and Ki Te Aroha have actually lost possession and now in Manutuke possession. Kua tīhae te tā, and one ripper has gone. Although Manutuke will still attempt at a tupu manawa, and kua riro he piro ki a Manutuke. Nā reira, kua whana te kī mai te marama ki te kaitiaki, and piro tere, ū, ka aroha, kua naro te kī, kāre i eke. Ki Te Aroha will take possession and throw into their taniwha. Arā, te rautaki ei, piritahi, piritahi. Piritahi, kia ora. E toru nā kaitiaki kei roto i te pāwero. Piritahi anō hoki nā kaitiaki e rua. Ki Te Aroha, attempting a tupu wairua, feet behind the Kaharaiti. And kaitiaki will look for Kioma and Te Ao and Ripper. Ko Tihai. Pā ki te pou. Kua pā anō ki te pou. E rua nā ringaringa a nā kaiwawao, nā mati, toru rānei. Oh, ia, ki reira. Ooh, ki reira. Distracted. Ah, e toru nā piro, e toru nā tupu manawa ki Manutuke. Kua oh, whana te kī, kua hoki atu te kī ki te ao, kua pā ki te pou. E rua nā pou, and he aha tērā? Hey. Tere! Tērā piro tere! Nā. Ai, levitating. Ai, levitate, ah. He tūrehu. And nice replay there. Looking at our replay, quick pass into the Kioma and landed there tupu manawa. Fast play for Ki Te Atua, Hato Pita. Now Hato Pita went for a quick shot, bouncing and rebounding that off te kaitākaro, quickly attempting the tupu wairua, but gathered by Manutuke. Three kaitiaki in, one kaitiaki coming out, two kaitiaki in now. And hips, hips, but ripped in te roto by Ki Te Aroha. And ka aroha. Hopukina! And Manutuke in possession. Kaitiaki throwing out to the Kioma. Po touch. But lost count and lost key. Waho. Aue. Oh, oh, i rongo ke au i tēnā. I rongo au i te pao. Anō ki Te Aroha Hato Pita with an attempt at the tupu and some nice throws there, nice efforts there from ki Te Aroha. E kī rā ko tā rātou wā tuatahi. Nice. So quick throws there, ahakoa te aha, go e mataku i te kaitiaki, neha mātauranga, not to be scared of the kaitiaki, just shoot it. Shoot the tupu. Anō ko ngā pou, ngā pou. Oh. Oh, kua tīhae ki te roto. E rua nā tīhae. Quick handover. Nā reira, e toru nā kaitiaki mō Manutuke. Kua pā ki te pou, e rua nā pou, kua tū nā mati, enari kua tangi te pūtātara mō te hauwhā tuatahi. Ooh, tere haere kē o te wā. 15 he kona, hakawhiti. Ah! Kua rite pai tērā kura ki te whakawhiti. Āe, āe, kua tere kē tā rātou whakawhiti. Nā reira, kua huri ināianei, ā, ko Manutuke ki Taniwha, ā, ko Ki Te Aroha Hato Pita ki Kioma. Arā, ko Nā Piro 11 ki te rima. Ā, otirā, ko tēnei te karana me te mihi ki wā tātou kaiwawao, nā kaitango i nā piro, ā, nā kaiwawao tuarua anō hoki, ā, kei a rātou te mana i runga i te papa tākaro, he kaikawe reo noa iho māua ko Nā Tai. Āe, āe. Ā, engari, āe, anei, anei ko te hua, ā, ko Ki Te Aroha kua riro he tupu manawa. Ki te aroha. Ka kite ei, me haere tere torotika ki te kēmu. Ki te kore koe, tae ka piro. Āe, āe, koina. Otirā, as we develop and we see a lot of growth here now around Kiorahi, the growth doesn't stop here. Ooh, that was a nice little shot there, and it was even unprotected. The tupu was unprotected. Ooh, anō, just a little bounce off te kaitākaro. And as we noticed, and as you would have noticed too, nā tai neha, karekau he wairua. Karekau he wairua. Karekau he wairua. Ai, peha tō whakaaro mō tēnā? Ka tākaro koutou me te wairua? Kao, kare, e kore a Te Arawa he rohe me te wairua. Ai, ai. Engari, i ki oku nei whakaaro, e ngāori ake te kēmu. Ai, ai. I mua rā anō o Haka, wairua, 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 he uaua kia whakawhiti, huri rauna i tērā porowhita. Tika, tika. Nā reira, āe, kua nāwari ake, ana, kua kite hoki he hua mō tērā tīni, mō te tīni rerekētana. Āe. Kua huri ināianei te kī ki a Manutuke. Kei a rātou te kī ki a Taniwha, he whiu i te kī ki te tupu, engari kua riro i a ki te aroha. Kei a rātou te wā ki te ao, oh, kua riro i a Manutuke. Oh, oh, tupu manawa ki reira, tupu manawa. Oh, i aha ki kona? I aha ki reira? Oh, haka mā. Oh, kei te tere te wā, ana, ana, kei te tere hoki te puta o Manutuke. Me te pātai, he aha tērā? Oh, pai te tautohe o te rewhiri. Ai. Rawe, rawe Kia tērā mōhio matua. rā tātou. Yeah, ai. Kia mōhio tātou. Kei a rātou te kupu whakamutunga. Ei. Āna, āna. Nā reira mātauranga, kei te kite koe i ētahi o nā nekeneke, nē hā? Ah, tiro. Mēnā ko koe i runga i te papa, ei, hā! Ka mau koe i a rātou, kua kore e riro. Ki te aroha, stolen possession. Ki oma, ki kaitiaki looking for ki oma. And ripped in te roto. Ka aroha nei, kei a Manutuke te ki. Ki te aroha was ripped in te roto. Handover. Ki te aroha now in possession, looking for ki oma in te ao. Few seconds to pass. Even the kaitiaki has seconds to pass, mm. Neha. Nātai, how many seconds does Five, the kaitiaki? he orite tonu, rima he kona. Ka pai. Rima he kona. I te wā ka pārā te pōro, rima whā. Rima, yeah. Ana. And you're hearing direct from our referee too. So Nātai has been active on our papatākaro today. And we'll also āpōpō. Mātauranga Junior may also be conducting some He'll be in those finals. referees, yeah, on the finals, neha mātauranga. And how cool that we have a young kanohi, young interest already in taonga tākaro. So choice, this is one of our up and coming referees e te whānau. Me maumahara ki te ingoa, mātauranga. Nā reira, Hato Pita, kei te kimi i tētahi kīoma ki te ao, looking for some pou. Oh! oh. Nice switch, ana. Didn't see that coming, te kī mai a mātou rana. Engari, kua, it came, and ara, i riro he tupu manawa ki a ratou. Choice, Manutuke anō me tō rātou karawhiu i te kī ki te tupu, kia riro ai he tupu wairua. Aye, and back on that replay. Nice replay action there from the team. And hey. ki te aroha, ripped in te roto. So Manutuke, swift on those rips. Anō, oh, rongo i te pao o te kī. Ooh, and a nice block there from Ki Te Aroha. Now, you wouldn't even think that Ki Te Aroha, have, that it's their first year in. Heoi, not playing like their first timers. Yeah. Te āhua nei, they've seen a bit of experience throughout some of the rahi kaupapas. Tērā pea, they've seen some teams around the Manawatu, or they've had some really good coaching and trainers. And another mihi to all of our trainers out there, those who have committed to their teams. Ka rawe rā koutou. Kua tangi te pūtātara mō te hauwhā tuarua, kua mutu te hauwhā ki tēnei papa tākaro, he, ko te wāhana haurua, he hēkona ki a rātou, kia huri, kia... Tahirua miniti. Āe, tahi miniti, kia whai wā ki te kōrero, whakawhitiwhiti, anō whakariterite i a rātou. Koinei pea noa iho te wā whakatā i te kēmu katoa. Katoa, nē a? I te kēmu katoa. Pea koe 10, 15 hēkona te whakawhiti mō te taniwha ki te kioma, kioma ki te taniwha. Engari koinei pea noa iho te wāhi whakatā i te kēmu katoa. Hāunga mēnā kei te camp koe ki te kōna. Tika. Āe, āe. Nā reira, a Manutuke rātou ki a, ki Te Aroha, ko Hato Pita rātou, nō tēnei takiwā. Otirā wā tātou kai wawao, kei te kite au i nā kai wawao i runa i te papa, kei a rātou te wā hei whakawhiti kōrero ki a rāua anō, he aha ētahi whakakitena, he aha anō ētahi kūrakuraku, ētahi nawe rānei, ki te kore, mean! Yeah. Choice, then we straight back into it. Koirā te kai wawao i, kai wawao ki Wikihā hoki, te kai wawao matua. Āe. I whakahinga i a mātou. Ka pai. Nā reira, i reira koe ki te Wikihā? Āe, i reira hoki au. Pai, e, ngā kura kaupapa. Ā te mea he tata, ei, e orite tonu te whakataetae. Ngā nawe, ka kawea, ka kawea ngā nawe mai te wiki hā ki konei. Ei, e ka ngana kia taupe patupatu ki konei. Āe, i pērā i tērā tau hoki, nē. Ki te hinga ki te wiki hā ka haere mai ki te nahinara. Ki te hinga ki te nahinara ka whakahokia te nawe kei te wiki hā. E, tika hoki. And i pērā i tērā tau i tū tētahi o nā, i te toa rahi, ā, ana, i, i whai muri, i kite i nā kura i, i puta mai i tērā, i te wiki hā. Ehara i te mea i pau te hau, engari i kite, hū, i heke te ngao i a rātou. Āe. Āe. But, pau kaha, pau kaha mō ā tātou tākaro. Nā reira, kua tīmata te hauwhā tuarua ki waenganui i a Manutuke rātou ko Ki Te Aroha, Hato Pita. Hato Pita. Ah. Kei a Hato Pita te taniwha i tēnei wā, ko Manutuke ki te Kioma. I kī mai a Mātauranga, oh, there was a little move in there that he didn't see coming. Nā reira, koinā pea tētahi o nā painga o te rōpū Manutuke. And you gotta watch these coasties anyway. Eh. Ehara i te mea kei te takatakahi. Hey. Not gonna lie, they've got their ways. Hey. Tērā tonu ki ō rātou wai ki te moana. Hey, hey, slippery. Hey. Little slippery snakes rātou. Engari e, mana nui, mana nui rātou kua tae mai. Ai, ai. Tae mai ana nā kāhui o te tai rāwhiti. Oh, kua tae mai ki te whakataetae. Kāre mō te haututū mai ho. Nā reira, ko tētahi tino paina, kai te kite i te, ina... Nā iwi katoa, ehara i te mea he iwi Māori anake kai te tākaro i te tākaro nei, kua kite i a nai, i a iwi kē, i a tauiwi rānei, me tō rātou hīkaka ki te tākaro. Mai. Ā, ki te whakapiri mai. Anei pea he pātai mōu e te whaea. I toku, te tau ōku kēmu, i te kaute au ki raro, engari i roto i te reo Māori. And ko, te, ko tā te te o ngā kaitākaro, tē taea te mārama kōrero i te reo Ingarihi. E ko tāku, i te wā i tirohia au, he kēmu Māori tēnei. Ei. He aha ō nei whakaaro whā, te ā nei whakaaro me Pākehā te kaute ki raro, me reo. Me Māori, tama, me Māori te katoa. Ki te kaiwawao i roto i te reo Māori, oh, kei taumata anō. Engari, me reo Māori te katoa. Ai, me kaute i roto i te reo Māori. Kaiwawao mā. Neha mātaurana, ko koe tērā? Ka kaute koe i roto i te reo Māori? Ana, nā reira. Arā tētahi, hey, ko Kimi tētahi. Anei ko tētahi, mā māua e whakawhanake i a ia. Nā reira, ai, tērā momo o te reo Māori ki roto i te tākaro, ai, i roto i ngā kaiwawaotana, ai, kia reo Māori mai. Ū, i rongo au i tētahi pao, enari tērā pea i runa i te tinana o te kaitiaki. Oh, kei te puhi ināianei. Ū, ai, ai. Kei te tupu tēnei, ai. tēnei kēmu. Ko kite, ko titiro yeah. rātou ki ngā piro. Rangahaua ngā pukenga katoa, ai. ngā rautaki katoa. Ai, otirā ki te tiro atu a Manutuke ki ngā piro, ū. Ei, ka kite rātou, oh no, kaua e tukuna he piro, kaua e tukuna he piro anō. Engari, a ki te aroha, oh, he tere whiu ki te kaitiaki. Ai, rawe rawa atu. And the kaitiaki will then come out, make their way out of the pāwero, just to free up and to have another loose player out in te ao. Again, three kaitiaki have come step back in, kei te pai. Tētahi a mea anō, e, actually, now ki te whakaarohia i aku kēmu, exits on entry. Ooh. So, i tino hama tērā toku kaiwawao tuatahi, you've got to go back from where you came from. Mena ka haere koe tōna taha, ka whakahokia te pōro ki te opposition. Ah, so he momo retreat. Yeah. Retreat from where you came in. Because they're disadvantaged tērā o te ata tima. Te taha koe kia haere ki wāhi kē, from where you come in, if that's where you come out, or ki te kore, ka hoatu te pōro ki tērā atu kapa. Kia ora, kia ora. Nā reira e te iwi koina ētahi o nā whakakitena a nā kaiwawao, yeah. Exiting on your entrance, yeah, those are things that have been picked up by our kaiwawao. Tidying things up on the papa tākaro. Advancing te player hoki. Advantage, ai, ai. And for how long too? Neha. Advancing the players, basically, e te whānau, that's all. Just no goose guarding, eh? Goose guarding. Or, yeah. Flash word, advancing the player for goose guarding. Tēnā kōrero mai te goose guard, Mātai? Ah, ko ia nei, wera tangata e ngana kia whai rautaki, kia karo i ngā ki ō mā mai te pau. So i whakarite he ture, can must allow the player to advance to the pau without, blocking them from te pau. Kia ora, kia ora. Pai wēnei ture. Pai wēnā kōrero e tama, Joyce. Ai. Pai, nā reira kua tae ki te pito te hauwhā tuatoru. He 25 ki a Manutuke, 10 ki a Hato Pita. Ai, kotahi te hauwhā e toi ana. Kua kī mai hoki a Mātaurana Junior, kei te kaha tana reo Māori, neha Mātaurana. Pō te ao, ao te pō. Hey. Ao te pō, neha Mātaurana. Ai, kei te tino mātakitaki a Mātaurana i nā nekeneke i runa i te papa tākaro, āpōpō, kai uru mai ia ki runga i te kaikawe reo. Ai, māna pea hei whakamōhio, whakamārama atu ki a koutou te tākaro nei. Me kī rā he kuia ahau o tēnei tākaro, kei te hiahia pea rānei koutou i te taiohina ana i a Mātaurana rāua ko Nātai. Well, mai te tau iwa, kua tino tupu ngā ture, kua āta whakatakotoria i roto i tētahi puka. I wērā tū āhuatanga. Engari, e mōhio ana koe mēnā kua tangohia te wairua mō ngā nahinara katoa e neke whakamua ana? Tērā pea koira te anamata, koira te anamata o te, o tērā tikana, kia hurihia, kia pēnei te, te noho o te tākaro, kia mahue mai te whakataha rānei te wairua, o he wairua tonu kei runa i te tupu, just me whakarerekē atu te, te whakahua, like how that gets interpreted on the field now might just look different. Yeah, because e mōhio ana au ētahi rohe that are very hard on wairua, like they're persist, me wairua. Me, yeah. Titiro ana ki te waewae wairua. Yeah. Tika tēnā e hoa. And as we get on to our fourth quarter, our last quarter between Manutuke and Ki Te Atua, kei te kite i ngā piro, kua tino whai. Pretty consistent lead, ai. 19 point lead. Ai. So kua tino piki ake a Manutuke. Nā reira, kua kite rātou pea i ngā puare. Ai. And if that's something that some of these teams pick up earlier in the game, eh, picking up, oh, he aha tā rātou noikoretana, they will pick it up, they smell it out. Yeah, ngāwari te neke whakamua mena ka taea koe kia identify wērā puare ai. Koina, and nice replay there for Ki Te Atua. And we will have a restart kick-off from Te Marama for Ki Te Atua. Hato Pita looking for Piro Tere. Oh, kua riro. Ah, karekau nā te mea i heke mai tana tīhae. Ah, ka pai. Manutike will be in possession of Taniwha, looking at a tupu wairua. Ooh. Hui. And see, for us, we can hear those bow. We can hear the bow of the key. All that collision hiccup. And I must say, have you seen many collisions on the papatākaro nā tai? Ah, yes, i kite au tētahi tangata, this was in te huringa, we were there, i te iko rā māua, toro tika ki tōna pona, te hoariri, straight bang, ngana ia kia ruku, engari ruku tōro tika ki tāna pona. Engari, yeah, wērā mea me āta arohaehae, eh. It's like, engari ki ōku nei whakaaro e ai ki te kaitākaro, eh. If you're going to take a risk, you got to be willing to, yeah, you're willing to take the consequences. E hoa? Paoa te māuna, paoa te rae, oh, eh, hōhipera. Yeah, pari a te kauae. Engari, ah, koina te pakaritana katoa o tēnei momo te rahi tūtakahina, nē, ki te mōhio pai tātou ki te pūrākau o rahi tūtakahina, oh, well, kua mōhio pai, ooh, he tino kaha nei te tākaro, ā, otirā ko nā āhuatana i kawe e rahi, hū, oh, i roto kē ia i te, ā, i te hukapapa, i te tino wera o te rā. Koinā taku kī, eh, Āe, pai kia tāpiri mai ngā ture, ēngari me Māori tonu te tākaro. Māori pai, nē hā. Kaua e hoatu ētahi pira, ētahi brake pads, you know, wērā mea katoa. Hey. Āe, well, āpōpō ka kitea mēnā, ei, ka kite i ngā uara. I reira ka huri mai te kiorahi ki te whutupōro. Ei, ei. Ka tika, ka tika. Ah, i reira, ei. Ei, pērā ki reira. Pērā, ah, kite, ah, ah. Nā reira, Manutuke, ah, kāre e kore ko te paina he kaiwhutupōro pea i roto i tō rātou tīma. Ooh, and a nice swift change over. There was a nice swift grab by Ki Te Aroha. Ara, i riro hoki i a rātou tētahi tupu manawa. Ahakoa, so we have a, what I've seen actually on this papatahi, papatākaro tuatahi, is we're actually having a lot of them move out onto the left side of our papa. Nā reira, ai tērā pea he aha i pērā ai, he aha te take, kei te raru tērā taha o te whīra e aua, he rautaki kei a rātou e aua. Heoi, kua kite au i tērā momo bunching ki tērā taha. Kia whānui ake tō rātou tiro ki te papa tākaro katoa. Iao. Engari ko tērā man to man, eh? Āe. Hono nei ki te hia kia marena. Yeah. Auē. Kei te tiro ki ētahi o ngā kaitākaro, I'm like, auē, kei te aha. Kua tata mauringa. Yeah, kei te tata mauringa. Oh, 29, 14, 29 kia Manutuke, 14 ki Te Atua. Ooh. Nā reira e te whānau, e te iwi ana rā ko, ko nā piro, ā, ko te utu anō hoki ki ēnei kapa, ki ēnei tīma e rua, ana ki te aroha rātou o ā, Hato Pita, ā, i tākaro atu ki a rātou nō ā, te kura o Manutuke. Nā reira e te iwi, ā, kia mau tonu mai e whai ake nei ā muri o nā whakatairana ko te, ā, ko te rauna e whai ake nei. Nō reira, mau tonu mai. Okay, guys, Christ himself, got past the world, himself. Ladies and gentlemen, we won't stop. This isn't about what we wore back in the day. We're going to go now. Going once, going twice. No more offers. Sold! It's about being trusted to get a better result for our clients since 1973. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. The forest should never have been taken off this steep hill country that's eroding, and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through really tough times. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 120 years ago. Hoki mai anō e te whānau ki tēnei o nā kaupapa whakamīharo o te kī o Rahi Tūtakahina ki konei e tū ai te mana rahi mō tēnei tau 2025. Kei konei mātou kei runa i te papa whenua ki Te Papa i Oea, ki raro hoki i te haumarutana o Ruahine, ā, ko Tararua tēnā, ā, ko te awa o Manawatū e kawe nei i a tātou i tēnei rangi, ā, otirā āpōpō te rā tuarua, ā, mō tēnei whakataetae nei. Ki runga i tēnei papa tākaro tuatahi, kei waenganui i nā kura o Te Kuiti rātou ko Te Koutu. Ā, nā reira ēnei kura e rua, ā, nō te takiwā anō hoki nō te puku, ā, rātou anō hoki e kawe nei i te taonga nei o te kiorahi, ā, ki runga i tēnei whakataetae, ki runga i te papa tākaro. Ā, ko ahau te, tētahi o nā kaipaoho, ā, i te kiorahi, ko Shana Butler ahau, he uri nō Patuheuheu Ngāti Haka, anō hoki kei taku taha ko tētahi o nā, ā, nā taitamariki, nā taitamariki, ā, he tai, Tamariki mō te kaiwawao, ko ia tēnei ko Mātaurana Junior Te Rauna. Tēnā koe tama. Anō hoki ko ia tētahi o ngā nā kanohi i roto o te ūpoko o Te Ika a Māui, ka whai ia hoki i te kura o Te Kura Matua o Wainuiomata. Nē hā, Mātauranga. Nā reira, e te iwi, ko tēnei, ko māua ēnei e kawe nei i te kaipāpāoho mō tēnei tākaro ki waenganui i a Te Kūiti rātou ko Te Kōutu. Te Kōutu, me kī rā ko rātou nō roto o Te Arawa, he kura kaupapa nō rātou e, kua roa rātou e tākaro ana i te kī o rahi, anō hoki ko tēnei te kura o Nā Tai Tanirua, me kī rā ko ia te, tētahi o nā kaiwawao mō rātou. Ā, ki runa i te papa tākaro, ko Matua Hāhona, ā, ko Aroha Mai, ko Matua Jason Taniānau, ā, nō roto o Te Upoko o Te Ika, ko ia tētahi o nā ā, kaiwawao ā, i runa i te tākaro nei. Ā, ko ia tētahi o nā kaumātua, tētahi o nā koro, nā koroheke o te tākaro, enari anō, ko ia tētahi o nā māngai, tētahi o nā kaiwawao o mua e kawe tonu nei i te tākaro. So mean matua uh, Jace, uh, otirā tō kaiwawao tuarua, whoever that is. But I doubt he needs a second ref, no. Nā reira, uh, e nā tai, e nā tai, uh, anei rā hoki uh, ko tō kapa, ko tō kura i nāianei. Nā reira, ah. whakanuia. Heka mā, me ngū au mō tēnei kura. E! Otira, ko ngā kaipiro, we also have our point, our scorers also on the other side of our papa tākaro. So Matua Jace isn't doing the refereeing alone, but he also has a little team that are able to do our scoring throughout our tākaro. Nā reira, kua tīmata te hauwhā tuatahi ki waenganui o ēnei kura. Hū, te kōutu. Kua e hia te roa a koutou e parakitihi ana nā tai o te kura nei mō tēnei whakataetae? Mō tēnei whakataetae kua parakitihi pai, like kua whakarite wā kia parakitihi pea 1 marama, 2 marama pea. Engari kua kaha ora mai te tau 9. A Matua Tamihana tō tātou kaiako, koia te mea i whakatō te kākano o te kiorahi ki te kura. So ehara i te mea kua noho roa te kiorahi i roto i tō tātou kura. Engari, mō ēnei tau, what, 5, 6 pea, ko ia tērā e āta puhi nei tēnei kaupapa, and kua whai hua ināianei. Tino, i ahau i mua noa atu, i mua o taku wehena, ai, ko Te Kōuti tētahi o nā kura i kaha i tīmata ki te kite i runga i nā, ki nā whakataetae tuarua, ki nā nahinara hoki, ā-motu, me te kaha kite i nā kura o Te Arawa. So, koinā pea tētahi Āti Whakaue. Anō hoki a Te Kūiti, kua roa hoki rātou, we see them time and time again coming through the nationals and they, as you know, if you are from the King Country and if you are from, these small areas around Maniapoto, you will know that they've been exposed to Kiorahi and these ones have been a subject of that. Nā reira, tino tere hoki tō rātou, tino tere te mau o Te Kōutu i tētahi tupu manawa. Kei te mau a Te Kōutu i ngā tīhae māwhero, ko Te Kūiti ko ngā tīhae kikorangi. Māwhero māpango. E! Ooh, Te Kōutu. Ooh, pēhea rā tērā? Hei! Ah, he aha te karanga? Matua Jace! Che, pai ona karu. E! Tērā kōtiro kua takoro ia mō ngā kapa nahinara o te Kiorahi, tata 3 ki te 4 ngā wā. Oh, nē. Āe, e timata ia ki te kura, te kapa aho matua, then mō ngā mea nahinara general. Kia ora. Tērā momo āhuatana hoki e te whānau, so just making you aware that a lot of our players with on these teams who have played on this field here, they've probably represented in some of the Kiorahi national teams too that get selected from these events. So there are probably most likely going to be some selected from this tournament here that may move on to another tournament. That's what you got to be aware for, eh? Those scouts, eh? You never know, eh? Oh, they just, you just show up to the rangi whakamutunga and kei te haere koe. It's like, hey, hey, where did you come from? Tērā pea tōna wā kei riro mā Mātaurana e be a selector. Mātaurana Junior will be our selector. Hoi anō te kohoutu, got you, ooh, tērā momo e tama. Yeah. Nearly saw that knee get see? a little high and then all the head could have been boom. Yeah, just in tērā case there, could have gone ugly, engari. Yeah. Hey. And that's the type of commitment e te whānau that we do see here, man. Wah. And that's why I kī au, hey, Māori te tākaro. Ka mōhio mātou tō tātou uiui, we're all about it. Hey, ahakoa te aha. Kia Māori te tupu wairua, te tupu manawa. Yeah, head first, penalty later. Hey. Hey, bandages later. Worry about ngā consequences later. But I must say that I don't know if the old St. John's has been too busy today. If he hasn't been mean. He tohu pai tēnā mēnā kua kore e tino pukumahi a Hato Hone. Engari anō, te āhua nei kei te pai te haere o nā tinana, ahakoa te 36 nā kapa, nā kura kua tae mai. Not too many injuries, but I guess that they've stacked their team up, brought a few extras, brought a few reserves. As long as they're not a second year seventh forms, no. Oh, how's about that at Wiki, huh? Eh. I'm pretty sure i kite au e tai tautukama whā, tautukama rima. Eh, but we won't get into tērā. Worry. Engari, yeah, e katakata, yeah, katakata ana. Kati pērā, ka kore oku tuahine mō era. I o rātou wā ki te wiki hā, i peke ngā raukura ki roto i ngā kēmu. E get. Engari, e. Engari. Anei te kaupapa. E. Ooh, tupu manawa ki te kōutu. Taku teina tēnā. Ah, ko tana teina. Ooh. Where I'm a mana riding. Hey, hey, you know, oh, that's my cousin. Oh, that's my cousin. That's my uncle's dog's friend. Eh. A Jerry, a Jerry, Nā reira e te iwi anei rā ko nā piro, ko te kōutu, te kōutu e waru nā piro, ko te kuiti e rua, kai te piki tonu, kai te piki tonu, kai te whai wā tonu te kuiti, ko e māharahara. Kapa tino kaha, kapa te kuiti. And watch their jump shots, e tama. Watch the number 2 in te kuiti. He tika i top 6 rātou last nits, kia ki nei whakapono i runga rā rātou, nē. Oh, che, mai te wehi, kāre au i tae atu i tērā tau, kaupapa anō, enari, i rongo au, ko Tūrana tāne, Tūrana wahine hoki i toa. Yeah, i pīti a Te Kuiti a Te Koutu ki ngā quarter finals. Ooh. So, ai, he kapa pai tēnei, engari, ko kite au ētahi kanohi ko ngaro atu. So, yeah, tērā pea he rangi kei tua. Oh, ka mai, oh, a little bit of a drop there. Loose key there for Te Koutu, an attempt for Tupu Wairua. Hoi anō, kei muri, whai muri ko Te Kuiti. Te Kuiti watching the zone. So although Te Koutu have the key, ko tere huri ki Te Kuiti, kei te kimi i tō rātou kioma. Yeah, te āhua nei, we seem to be using more of the left side of our papatākaro. Te Kuiti. Ooh, kua tomo atu a Te Kuiti, e rua nā tupu manawa ki a rātou. Kua whana anō te kī mai te marama ki te kaitiaki, kei te kimi a kaitiaki i ōna kioma, i āna kioma, ki tirohia anō, kua kotahi te pou. Again, we have another referee that's opting to use the ara to remain in the ara and ref. Some might opt to stand off the field, but for some they like that, having to see a little bit more of Being control. inside, Yeah, being in inside the play. Ai, tika. Like we were saying before, it could be an advantage to a side of the team. So you're right here, you know how the referee's on the side right next to the pou. That's a good advantage. True. But hey, Hey. kei te pai. Kei te pai. Yeah. Tohu ngā wēnei referee, they know what they're up to. Ai. He pērā anō hoki mō tātou hoa a mātauranga. Mātauranga, he aha te, he pai ki a koe te kaiwawao tuatahi, tuarua rānei? Ooh, i kī mai ia ko te kaiwawao tuatahi. So, kare ia i te mataku, kare a tēnei tama i te mataku i te kaiwawao. Hei, aroha nui ki te mea tuarua. Engari, aroha. Engari a nātai, oh, kei te tuarua kē ia. A tōna wā, tōna wā. Hoi anō, a Te Kuiti e mau ana i te kī, kei a rātou e toru nā pou ki a rātou, kei te kimi te kaitiaki i tētahi kioma e wātea ana. Tū, e he. Kei te kimi tonu. Kei hea rā tētahi? Kei hea tētahi? Oh, ara, ara kē, ko te 12. Whā ngā pou. Whā ngā pou ki te kuiti. Kia kaha mai rā rātou. Kaitiaki, kimihia tō kīoma. And on that replay, boom. Rawe, kia kaha mai rā te kōutu, and jump shot there. Ka rei eke. Consistent te rei, pai ō rātou peke engari, ngiong, ngiong. Ai. Ana ki a koe, he aha tētahi, ko wai tētahi kura kapa rānei e kaha ki nā, nā tupu wairua? Who's got those taniwha shots that you've seen? Well, i te wā i te tākaro au, ki oku nei whakaaro kāore i tua atu i tenei wā, i a Wainui o Mata. True. Wainui o Mata. Wainui o Mata hey, got yeah, the I'm shots. Kare au he shame, you know, ka, I acknowledge greatness, you know. Engari ai, Wainui o Mata, Kaokao Roa hoki, they've got some tall blokes. True. Aku whanauna. Eh. Oh, your other cousin. Yeah. Oh, nā, Nā, engari, tino yeah, pai. yeah. Well, kua kite koe ētahi kapa e rata, e kite ana koe i tērā teiteitanga me te whiu. Me kī, ki ahau, ko nā mea o te Tai Rāwhiti e tama. Tai Like, it's those Rāwhiti. coasties, bro. Those coasties Am I and hearing their some jump nowhere shots. from Matatini? Eh! Oh, well, he kaupapa nō tērā. Nā. Engari nā, i hea kura nō Tai Rāwhiti? Oh, well, kei te kite, kei te huri haere au ki nā tēneti, kua kite au e toru e whā nā kura nō te Tai Rāwhiti. E ai ki ahau me waku kanohi pura nei, kāpō rānei, heoi anō, yeah, kua kite, you know, ko rātou nā mea, nā kaipeke, a pai rawa atu. Oh, ka pai. Ko Tani anō te pūtātara, kei te haere, kei te tere te haere o te wā. Kua mutu te hauwhā tuarua mō tēnei rauna, mō tēnei puna, nā reira kua tere tō rātou whakawhiti i nā kōrero, kua whakawhanake anō rātou i a rātou, āta whakarono ki nā, ki te kāpene. Tērā pea he tohutohu mai i nā kaiwawao, koira, koina tētahi paku āhua nē i waenganui i a rātou. Mēnā he nawe o kei te kite rātou i ētahi nekeneke rerekē, kua tere tō rātou kōrero atu ki nā kaiwawao. Tika ana, tika tonu. Yeah, so those are some cool little advantages here for this half-time break, being able to have that little kōrero with your kapa and then also with the referees. Ki te kore, mean, quick changeover. All you need is clarity e, mai ngā rewhiri. Players, all they need is clarity. Yep. And so far so good. I runa i te whakaaro, kāre ētahi i te tino kaha te amuamu, kāre i te kōhimu ētahi, kāre hoki i te tino kaha te rongo i te whakawhiu o nā kōrero mai i nā taha, engari mai konei. Heoi anō, koina pea tētahi mea pai. Ko te reo Māori anō tētahi tino taumata o tātou, he whakapiki i tō tātou reo Māori i runga i te papa tākaro. Āe. Otirā nā kaiwawao, nā kaipaoho, ā, tātou katoa. He whanaketana mō te iwi Māori katoa. Kia ora, kia ora. E ko ngā mea pai o ngā kura kaupapa Māori, rite tonu ngā pakupaku, wērā te mātakitaki i wēnei, mātakitaki ngā tuakana. Āe, tika. Nā reira e taiohi mā, nā taitamariki mā, mēnā kei konei wā koutou tuakana, wā koutou whanauna, ā, āta mātakitaki mai. Ā, he pukena, he whaina kei te haere, ā, tērā pea ka whakaako rātou i a koutou, taitamariki mā. Kōrerotia mai. Nā reira, kei konei ahau, a Shana, mātou ko Nātai Tanirua, ā, ko Mātaurana Junior hoki, ā, kei taku taha, ā, e kī, me kī, ko mātou nā kaikawe, ā, pāpāoho, ā, kaimātakitaki i tēnei tākaro, ā, mō te kaupapa manarahi. Āperahama, ka pai. Ā, wera tama e, kare e te ako, kare kau e hua o te mau i tō pōtae i runga i te koti. Hei, ka taka i ngā wā katoa. Ruahikona tērā kua ngaro kē i te tikina i tō pōtae. Auē. Whakarongo mai, whakarongo mai rā. Nā reira ko nā huarere, ko nā tohu huarere ki konei, kei te āhua kāpuapua, engari kei te whiti tonu a Tama-nui-te-rā, paku noho te hau, puhi nei ki runga i te papa whenua. Heoi, kāre tērā i te, i te āwanawana, kāre tēnei i te whakapaera i a rātou. Mm, ara, ballerina. Ara, ara. E. Ara kē a Twinkle Toes. Ko tere te whana i te kī ki te kaitiaki, ā, kua whiua atu ki te ao ki tētahi kīoma, kua pā ki te pou. Awa ki Douglas tērā, haere Louis Smith kei Wanganui. Hoki atu ki te kaitiaki, kaitiaki, o, kāre i mau. Kāore ia. Nā reira, kua riro i a Te Kuiti. Yes. Kua riro i a Te Kuiti anō ki te roto. Mm. Ah, kua ārai atu e Te Kōutu. E toru nā kaitiaki ki te pāwero. Kua puta atu. Oh, me te tere hoki. Oh, ah! Kāli kaio, ka pai o mahi. Ka pai e hine. Kotahi te pou, kotahi te tupu manawa. Kei a koe ētahi tweaks ki ēnei whakaaro mō tēnei kēmu whāini, wāhi me improve ki ēnei whakaaro? Me kī, he kōrero noa iho, kia kaha te reo o te wahine, o te kaitiaki rānei, me kaha ake tana reo ki tētahi atu reo i runga i te papa tākaro. Āe, āe. Ahakoa tāne mai, wahine mai, me, waha kaka. Āe, me kaha te reo nā te mea ko ia te rama. Āe. Te rama i runga i te papa. Ia wā kei te kimi nā kīoma i a ia, nā reira, me aro, me kite ia i te katoa o te papa whenua. Āe. Koinā noa iho tāku tweak. Nā, i tika tērā, nā te mea, tōna kaiārahi ei, yeah, tērā nā te mea, āe, koinā, nā te mea he kaiārahi ia. Ooh, pērā ki tērā tama, tupu manawa. Koe tana ingoa? Te Hikawera. Ooh. Rawe. Ana, kua kite pai rātou. Now they're getting their rhythm, te kōutu, picking up a bit of rhythm. Still staying man on man, still opting to watch the man instead of the zone. Oh, oh. Hea okay. tērā, he momo okay. ārai. Tini te kamera. E! Huri te kamera. Yeah, huri, huri. Nā, engari. Te kuiti. Yeah. Rawe, rawe, rawe. Ai. Te kuiti. Ooh, he aha te karana a te kaiwawao. Oh, he play on, kei a te kōutu, te kī. Ko whiua atu ki te kaitiaki, kaitiaki kei te kimi anō i tana kīoma. Kua pā ki te pou, kei te tū nā mati. Ah, oh. Kua uru atu hope. a te kōutu. Hope atu, hope mai. Me te salsa, hey. Hey, Mahi wera mea orale. Ano, ano. Oh. Māmā noa iho, nāwari, kua nāwari ake. Ah, pīro tere. Ah. Ēnari anō, oh, kua mau e te kuiti. Oh. Ah, kua tupu wairua hoki anō ki te kuiti. Te koutu, whiua atu te kīkī. Oh, te kua wā, wātea katoa. Wātea tērā taha katoa. What? And maybe because there was a zone, maybe that one was watching the zone, not the player. Ooh. Te koutu me te kī kei te pā ki ngā pou. Oh, ara, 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 ara. Ah, kāre kai o ka pai. Kua riro te tupu manawa ki te koutu. Ka whana te kī mai te marama. Kua hopukina e te kaitiaki, kimihia tana kīoma. Kotahi te pou. Kotahi te pou. Kua tū te rina, te mati a te kaiwawao. Oh. Karapoti tonu ana te kaitākaro. Ā, nana. Heoi anō, kāre i eke, kua tīhae te tā ki te roto. Te kuiti, kei a rātou te wā. Oh, anō. And stuff like that. So if a taniwha shooter shoots at the tupu, he must retreat where he shot from. Neha, tērā momo? Aye, aye. And those are some of the things, some of those fine areas. Oh, kua tanu E ai anō. ki ētahi kaiwawao hoki ki te, mm. ki te score koe, engari kare koe ka exit from where you came from. Ah. Kāore he piro. True. Yeah. So, kai mātakitaki, kai whakarono, ai, ah. Kua ko pai rā tātou. Engari kei hea tērā i roto o te rulebook. Kei whea mai. Yeah, tēnā, tēnā tēnā whakaatuhia, tēnā whārangi. It's mai i tō rātou hihia. Ah, ah, tēnā whārangi. I te 3-3 o te... Engari kua tani te pūtātara ināianei, ko tere te whakawhiti. Tere, tere. Ei, ei. I pahupahu noa māu e ni oti kē. Ah, kua tīmata kē. Ah. Te koutu taniwha, te kuiti ki oma. Kua riro hoki i a rātou he tupu manawa kotahi. 1 point to Te Kuiti. Kick off from Te Marama, caught by the Kaitiaki. Kaitiaki will look for a Kioma. Oh. And Tihai. Back into the Pāwero for Te Kuiti, looking for their kaitākaro and just a little bit too far out of the tāpaparoa. Throw in for Te Kōutu and a quick shot at the tupu. Blocked by Te Kuiti, three kaitiaki in. And throughout the day we've had two to three, utilising two or three. One kaitiaki must be pushing up or be off the tupu. Two can be protecting the tupu. The other kaitiaki must be up on the kaharaiti or somewhere else in the pāwero. Ooh, oh. Bit of a... Oh. Ka rei tāia ne ha te kuiti. Ah, ki kora. Hey. Ooh, i reira ke a Chucky. Yeah. A Chucky me tana pīni. Ko te kuiti nāianei, me tā rātou kī, kei te kimi i te kī oma, kei te kimi a kaitiaki i ana kī oma, kei hea rā koutou? Kotahi te pou, e rua nā pou. Oh, kua tīhae. I love the attempts. I love it when the team attempt. Ahakoa, even though they know they're out, tērā pea ka kore e uru. Hey, persistence. Hey. Persistence kē nei rā. Ah, kua te aha. Ah. Kia uru roa rā anō. Te kuiti nāianei me te kī. So nice defense there from Te Koutu. Kei te kite tātou i runa i te papa, kei te whai tata a Te Koutu i Te Kuiti. Looking for more of a man on man. And it seems to be working because Te Koutu are finding it hard to still break their defense. Still playing a man on man anyways. And then, ara. Hey. Tērā ki tērā. Oh, he aha te karanga e te kaiwawa. Was it a plant before the rip? Yeah. Engari ka re i riro. Ko riro i a Te Koutu ināianei. E toru nā kaitiaki ki roto i te pāwero. Kua puta mai tētahi, kua waiho kia rua ki te pāwero. So then that means it leaves six out there. Yeah, koina, kua whakamahia e te ara. Tjē! E toru. E toru nā pīro ki a Te Kuiti. Anō, kua pā a Te Kuiti i tētahi pou, kotahi, e rua nā pou, te tū a nā matimati. Tētahi mea anō, hei, ki te ngaro atu te, ngā mea arani mai ngā pou, e ai ki ngā ture, me wave noa iho koe around. Hei, wave noa iho ki te wāhi. Me wave, ah. Yeah. Ah, kia ora. E ka whakaae. Ah, okay. Okay. Ah, kia ora. Ana te kuiti, kei te kimi rātou i... Ah, ara, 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 puare. E kohi piro ai. E kohi piro ai rātou. Ah, kua mau te koutu. Nice, nice intercept there from the taniwha from te koutu. And te koutu still in possession, moving their kaitiaki around. As we get on to the later stages and later times in the afternoon, ka kite, ka heke te ngao a ētahi. Otirā, ai, kua āhua pau haere te hau. Tika tonu. Engari anō, ka nana tonu rātou. Ana, e rua tonu nā kaitiaki ki te pāwero, tērā pea me puta mai tētahi kia wātea. Ao, karekare. Hei aha noa, mā te nama 10 e riro. He tupu manawa ki te kuiti. Kua whana te kī, kua hopukina e te kaitiaki, tōtika atu ki tana kīoma, kua hoki atu ki a ia, kei te ao ināianei. Ooh. E kua ea. Kua ea. Nā reira e te iwi, koina te, uh, te hauwhā whakamutuna mō tēnei tākaro ki waenganui i a Te Kuiti rātou ko Te Koutu. Ooh! Te Koutu, 29 ki te 21 ki Te Kuiti. Tino tata, tino tata. Nā reira, e te iwi, koina, uh, koira nā kapa, nā kura e rua, kua whakataetae atu ki runga i te papa nei. Uh, mau tonu mai, nā te mea e whai ake nei ko te uh, rauna whakamutuna mō tēnei rā, uh, me ki e kite ai tātou uh, ā muri o tēnei uh, kēmu e whai ake nei, ka kite rā tātou ko wai ka hua, ko wai ka, ka tohu mō, uh, mō nā whirina whāiti a te āpōpō. Nā reira, kia mau tonu mai rā e te iwi. Ladies and gentlemen, this isn't about what we wore back in the day. We're going to go now. Going once, going twice. No more offers. Sold! It's about being trusted to get a better result for our clients since 1973. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. The forest should never have been taken off this steep hill country that's eroding, and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through tough times. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 120 years ago. Nau mai, tauitu mai rā tātou e te iwi Māori, otirā te iwi whānui ki roto o Aotearoa. Kei konei māua ko Mātaurana Junior Te Rauna, ko ahau hoki, ko Shana Butler. Anei ko māua tā koutou kaipāpāho mō tēnei tākaro o te Kiorahi ki waenganui i a Rītana rātou ko Newlands College. Kei, kei konei mātou kei te Central Energy Trust Arena, kei Te Papa-i-ōea, ā, ki konei e tū ai tēnei kaupapa whakataetae o te Kī o Rahi, ā, ana, ko te Mana Rahi 2025. Ā, kei konei mātou i runa i te papa tākaro tuatahi, ā, ki waenganui i a Rītana rātou ko Newlands. Ā, ko Newlands nō Te Ūpoko o te Ika, nē hā mātauranga. Kua kite koe i a rātou? Kāore. Kāore anō. Ā, otirā ko ā, Rītana ehara rātou i te tauhou ki tēnei whakataetae. Lytton High School are, are not a, they are not new to this kaupapa. They have been here many times before and they have been into finals. They've been also taken out the kaupapa and here they are back for 2025. Nā reira, Mātauranga, how's your day been out on the papa tākaro? Have you enjoyed some of the tākaro? Āe. Ka pai. Mātauranga he is also a up and coming referee in Te Upoko o Te Ika. He also has a an opportunity most times to referee at regional tournaments and he's even refed at a national tournament. Tika tērā Mātauranga? Ai. Kei te whakaae mai ia nā te mea ko ia tētahi o nā toki, nā taitamariki i runga i waenganui o te Kiorahi. Nā reira, it's great to have you with me today, Mātauranga Junior. Because on our field we did have, we had Ngātai Tanirua, who was our part of our team here on the commentary tēpu and has now been put onto the papa tākaro. So it's great to have the experience on our on our pae kōrero today. And also out on the papa tākaro is not is the reason why we are all here today. 36 teams have all made it to Te Papa i Oea to have a chance at having their kura engraved onto the onto the taonga for the Kiorahi Secondary School Nationals. So how cool is that that we get to whakanui tēnei tākaro and that we get to see who's got the skills for Kiorahi. And just like that, just like that, Newlands College has gone as ripped Kioma player in Te Roto. Therefore, Newlands will take the key and have an attempt at the tupu. Heoi anō, e rua nā kaitiaki ki roto i te pāwero, four taniwha in te roto, and a little overthrow into the tāpaparoa. What are some of the things you're seeing out on the Papatākaro mātauranga? Do you see a lot of overpass, overthrows? A lot of throwing. A lot of throwing. And a lot of scoring? Aye. Seeing a lot of scoring out there today? Aye. And jump shots, yeah? Aye. Is that your favourite? Mm. And who's your Kare favourite team? Noiho. Ah, kare noiho, nē. He Wainamata toku favourite team. Ana, i rongo mai rā koutou, kei te whakanui ia, kei te tautoko kaha ia i a Wainui o Mata. And Newlands College with two piro. Heoi anō, our kaiwawao, a Kimiano. Kei konei ia nō Te Upoko o Te Ika, taking our field here with a second ref just up the top of the of the Kiorahi field. Oh, anō hoki, he aha tērā momo e, e rītana? Heoi anō, haere tonu koutou mā. And the Kioma looking for their kaitākaro, just a little overthrow into the tāpaparoa. A big overthrow. A big overthrow, eh? Hekama. Karakau ko te little, nea. Ai. Big overthrow there from Ritana. And Newlands now in possession of Taniwha. Newlands also have been have been progressing throughout the regional tournament in Te Upoko o Te Ika, also having a lot more time out on the Kiorahi field. We may have even seen a representative in the secondary school nationals and those selected teams. Otira, there's the selected teams don't just come in, have just been on this field, but we've also had other representatives playing throughout the day. So this is one of six fields here at Te Papaioea. 36 teams, 9 pools, and that's why we've had to get through all of these kēmus in order today. Nā reira, ko tēnei papatākaro kei waenganui i a Ritana rātou ko Newlands College, and a call there made from the Kaiwawao, Newlands Key. Ah, aroha mai ko Ritana. Ritana, kua whiua ki te kaitiaki, kaitiaki ki tana kioma, kua hoki atu ki te ki kaitiaki, ooh, and a rip in te roto, nā reira, kua huri ki a Newlands College. Overflow. Ai, whenua hou. Newlands still in possession of Taniwha and shot at the tupu and the keys just bounced off the kaitiaki. Hey, Ritana will throw in. Ritana looking for their kioma. Kei hea te mea? Intercept. Kei hea te score? Kei hea nā piro? Ara. Kei korā. Arā, nā piro. He aha nā piro ināianei e tama? Tahi kia ri... Rītana? Rītana me toru kia nu... I don't know. Ooh, Newlands. Newlands. Ai. Ko kite koe i a Newlands? Tata kua mutu te first quarter. Ah, tika hoki. Ooh, kua ana. mutu. Kua mutu. Kua tangi te pūtātara mō te hauwhā tuatahi. Ā, he tere te tīni ināianei, he tere te whakawhiti i a rātou, ā, mō te hauwhā tuarua. Mō te hauwhā tuarua, nā reira, ā, ko Newlands College kua puta te ihu, ā, Rītana kei te whai tonu, kei te whai tonu a Rītana. Heoi anō, ā, mā Newlands whenua hou e kawe i te kioma, ko Rītana ki a Taniwha. Ana, tani ana te pūtātara, tere kē, me tere te whai piro. Kari eke tērā piro, kua huri te kī ki Rītana. And Rītana as well, showing Always showing dedication. If there's anything, neha, dedicated to the kaupaps. Ritana have also had a strong support in the area. Ritana, Tūrana tāne, Tūrana wahine, Tūrana tāne. Anō hoki ko te wai ū rātou, anō ko, koe anō hoki tētahi o ngā kura i kite au. Enari, ko rātou nō Te Tairāwhiti e. Mei. Kāre roa, kāre hoki, me kī ko rātou nā, kua roa rātou e whakauru atu i te kiorahi ki roto i nā Pā Wars. Koirā pea e pakari atu a Te Tai Rāwhiti. Nā, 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 not even. Hoi anō, ko tēnei, tēnei tākaro ki waenganui a Rītana rātou ko Whenuahou, Newlands. Ooh, and a bit of a shot there from Ritana. Ritana again looking for a tupu wairua, kare eke. Three kaitiaki in the mātauranga. Are you want, do you like seeing three kaitiaki in the pāwero? Or are you more like a two? I don't know. Yeah, you don't like any kaitiaki in there. Nah. When did I say that? Nah. Do you like seeing them two or three kaitiakis though? Three. Ooh. Kia kore e riro he piro, ne? And Newlands again looking for a shot. Oh, fast hands. And kua whakaae te kaiwawao, kua whakaae ia, kua hoti te piro ki a rātou. He tupu manawa. Ritana me te taniwha. Oh, oh. Kua ārai atu te kaitiaki i te kī. Anō hoki kua whiua atu ki te ao, kimihia tana kaitiaki, ā, tana kīoma, kimi anō hoki tana kīoma, Newlands. Still in possession of the key. Kei te kite koe i tō rātou whiu, i tō rātou parahuti. They are weak. Oh, weak, weak te kī mai a Mātaurana. Engari anō mō tēnā e tama. Kei te kite rā tātou, oh yeah, kei te kakama. Ooh, and that little, almost like a softball block, neha, like a volleyball block. Aroha mai softball. Hachu! A bit of a volleyball one, neha. Ai. Ai. Ching chung ha. Āe. Ā, kua hipa atu te kī, kua puta atu te tāpaparoa. Too hard. Ā, he aha tērā mō he kaha? He kaha pea? No, tino kaha. Tino kaha, āe, e, he tino kaha nā whiu. Oh, kia kaha koe, pirangi kite au i tō kaha. Me kite au i tō kaha o te whiu, nē hā? But I'm not playing. Engari a tōna wā ka eke ai koe. Kua puta atu te kī i te tāpaparoa mā Newlands e whiu i te kī. Kei a rātou tonu te kī. Oh, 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 hope, hope, hope. Oh, gone through three players. That pou will not be counted. And e huri tonu, e huri tonu, ārai atu, ārai atu. Oh, kua uru atu te kaitākaro, kua uru atu, enari kua tīhae ki te roto. Rītana kī. And a quick, oh, that was an overthrow there and collected by Newlands. Ripper gone. Kua tīhae. Ooh. Ana, i tupu manawa? Ai. Tupu manawa ki Newlands. Nice catch there. He aha rā te karana? Āe, kua whakaae te kaiwawao. Kua whana anō te kī e Newlands. Quick points there for Newlands. Ahakoa te aha. Ka mau te wehi, anō hoki Newlands. Kua tīhae te tā a Newlands ki roto i te roto. Oh, kua pā te kī ki te tupu. Kua whakaaetia te kaiwawao hai tupu wairua. Karekau pea. Newlands, kei a rātou te kī nāianei. Āe, e rua nā pou ki Newlands. Kua whana te kī mai te marama. Āe. Replay! Did 5 seconds and you done the hira. Rima he kona. Ana replay there. Tino pai. Āe. Nā reira, ko te wā haurua ināianei, he 13 ki Newlands College, te rua ki Rītana. Nā reira, ko tēnei te wā te haurua ki a rātou, otirā te tākaro whakamutuna mō tēnei puna. Otirā, he paku kōrero ki waenganui nā kaiwawao, otirā nā kāpene, nā kaiārahi mō ērā kapa. E tika ana kia kōrero atu rātou, otirā, kei te haere hoki te wā, ko tēnei hoki tētahi o nā tākaro whakamutuna mō tēnei papa tākaro. Heoi anō, kua mārama pai rātou ki ngā tikana, otirā ki ngā, ki ngā whakanekeneke ināianei. Nā te kaha pea o te kōrero o ngā kaiwawao ki ngā kura, ki ngā kaiako rānei, koirā e pai ai. Hoi anō e te iwi, kei konei rā tonu mātou ki tēnei papa whenua ki roto o Te Papa i Ōea, ki konei ki te Central Energy Trust Arena, ki konei e tū ai a Mana Rahi 2025. Ko tēnei anō hoki tētahi, oh, kua roa tēnei kaupapa e haeretia ana, ko tēnei te tau e uru atu ana i ngā kapa, ngā kura 36, otirā e iwa ngā puna, kia kitea atu anō mai ā muri o tēnei rangi, kua kitea me kī te ngā whirina whāiti, otirā Ko wai hoki nā, ā, nā Whirina, ā, ka, ka eke, ā, ki nā tākaro āpōpō. Nā reira, e te iwi anei rā ko te, ko nā kura e rua, ko Rītana nō Te Tai Rāwhiti, ā, otirā ko Newlands nō roto o Te Upoko o Te Ika. And Rītana thought they might be able to get them a piro tere, heoi anō, ā, kua kāhoretia, ā, otirā, I kite hoki i tētahi whiu ki te, ki te kaitiaki ki te tupu, i paku, i kāre i eke, kāre i mau e te kaitiaki. Hoi anō, mā Newlands e whiu i te kī mai i waho, mai te tāpaparoa ki te roto. E waru nā kaitākaro i runga i te papa tākaro, e whā nā kōtiro, e whā nā tama, koirā nā tikana, ā, me whā nā kōtiro, me whā nā tama ia wā. Ā, koirā te tino paina o tēnei kēmu, tēnei tākaro, ā, ka kitea i te tāne te wahine i runga i te papa tākaro kotahi. Hū, Rītana, we're gonna go for that, we wanna try and convert those pou. Hoi anō, Kua mau e Newlands. Newlands also being another kura from Te Upoko o Te Ika. Kei te kaha hoki rātou ki te, ki te ururoa ki ēnei tākaro, ki tēnei tākaro Māori. Newlands have also been participating in their local regional and also some of the modules that are being facilitated down in Pōneke. Rawe te kite, rawe te kite a Newlands. And also to a lot of our upoko o te ika competitors and also supporters. Rahi tonu o koutou. Otirā, kei reira hoki ko Ritana me tō rātou tupu manawa. And a restart from te marama kaitiaki feeding out ki oma in te ao, ki oma looking for pou. Kua pā ki nā pou. Ooh, and boom. Ēnari anō, kua tīhai e Newlands. Kua kore eke he tupu manawa. Tū kaitiaki back into the pāwero. And our kaiti, our taniwha. And moving the kioma around, moving the kaitiaki around the tupu. Pā anō ki te pou, e rua nā pou. Kua uru atu ki te roto, enari kua tīhae. So although she, even though the player knew that she might not make it, hoi anō, try, try hia anō. Ritana looking for some pou options and found a kioma. Kua hurihia, ah, kua tupu manawa a Ritana. Whanahia te kī ki te kaitiaki, engari kua kore eke, kua riro e te, e te taniwha o Newlands. Newlands, kua huri te kī, good call there, and no need to be angry, ei, whakatahahia te kī, waiho te kī ki raro, hoki atu. Ka pai Ritana, kei te kimihia wana hoa, kei te kimihia he kīoma ki te ao, kia pā ki nā pou. Anō hoki te kīoma, te kaitiaki e kimi atu i nā kīoma ki te ao. Ritana has a bit of advantage, not many players out here, being marked by one kaitākaro. Newlands with the key. Newlands now in position to shoot at the tupu. E whā nā taniwha ki te roto. Now those feet of those taniwha can't be on the line, on the kaha raiti. Ara, kua huri nā hope, nice swift entry there for Ritana. He Ritana kick off to te marama, heoi anō, ah, ki te ao, ah, te kaitiaki enari, kua mau e Newlands. Ritana in position of the key. Kua pā ki te pou. One pou touch. The Kaiwawao still with one mati. Kotahi te mati. And he aha te karanga a te Kaiwawao? Ah, kua hoki atu. Ana, kei a Newlands ināianei. I a Newlands, oh, kua huri te kī ki Rītana. Rītana, kei te kimi anō i wana kaitākaro, engari kua kaha ake, kua waiho mā Newlands e whiu mai te tāpapa roa ki te roto. Te roto ki te tupu, kua tupu wairua hoki a Newlands. Newlands, pēhea ai rā koutou? Ka riro i a koutou, a, kua mau e Rītana, Rītana, ki wana hoa, heoi anō, kua tani te pūtātara, e tangi ana, e tangi ana. Kua hauwhā, ko te pito o te hauwhā tuatoru, e whai ake nei ko te hauwhā whakamutuna, mō tēnei rauna ki waenganui a Rītana rātou ko Newlands. Ko nā piro, toko ono ki Rītana, 16 ki a Newlands. Nē, koina te whakapae a rātou. Nā reira, areare mai, mau tonu mai, ko te hauwhā whakamutuna tēnei ki waenganui a Newlands rātou ko Rītana. Rītana always showing strength. They obviously have been around the Kiorahi kaupapa mō tētahi wā roa. Otirā tētahi o nā kaihāpai, Whaea Binny, ko koe hoki tērā e te kōkā, e kaha mau nei i te taonga o te tākaro nei. Anō hoki te mauri, rawe te kite kei roto tonu tēnei tākaro i tō kura. Anō hoki kua tae mai anō e te kuia, anō ki te tautoko i tō, tō kura. Me Whaea Beanie. Nā reira Newlands, rātou hoki, kei te whanake, me kī rā rawe he kaha te kite i nā kura o Te Upoko o Te Ika, kua roa te kī o rahi ki reira. So kāti, me uru mai rā nā kura ki tēnei whakataetae. Newlands with a kick-off. Heoi anō, Taniwha will get that. Gathered there by Ritana and then Newlands have now got possession. Looking to offload. Offloading to the next kaitākaro, Kioma with Pou accumulated. Pou moving around and kaitākaro in, step, step, enari kua tīhae ki te roto. Nice work Ritana. Ritana will get possession, looking at attempting some tupu wairua. Nice block there from... Newlands. And Newlands opted to have one kaitiaki up on the tupu and two around the kahara iti. Chur. Eish, rawe. Anō, ko Ritana ki te roto, ki nā taniwha. Bit of a turn the back block. ah, okay. Koina tētahi pukena, eh? Back, back block. Ah, kua kite koutou te back block a te kaitiaki o Newlands. Arā atu anō, ah, kai te kimi. Oh, nice effort there, Ritana. Uh, koira tētahi kitena o nā wāhine o Te Tai Rāwhiti ne, ha, he āhua, he tino kaha rātou. Tino kaha nā kaitākaro o Te Tai Rāwhiti. Tākaro pērā ki nā tāne. Ah, he mihi nui tērā. Newlands, kāre i eke, uh, kua hotu, kua huria hoki te kī ki uh, Newlands. Hoi anō, mā Newlands tonu e kawe i te kī ki te ao. E toru nā kaitākaro rātou ki tēnei pito o te, o te papa. Nice. They're moving around. So, what's been choices? We're not seeing a lot of fending uh, i tēnei rā, o i runga i te papa tākaro. Uh, heoi anō, uh, ko tēnei whīra anake kai te whakamātauria, Engari there hasn't been a lot of fending or a lot of um, guarding. I must say, but what has been noticeable is these pou. Ko nā pou, ētahi o nā pou, kei te kite, oh, kei te āhua uh, raru ētahi, uh, ka taka ētahi. Uh, hoi anō, kua kite tātou i te tupu manawa a Newlands. Uh, ooh, ka pai, ka pai. And i kite ia i tērā. Tupu wairua ki a Ritana. Āe, kite hoki ahau i tērā. Kia Rītana, kei a rātou tonu te kī, kua mau ki te roto. Tokotoru nā kaitiaki ki te pāwero. Otirā, kei te kimi anō hoki rātou i ētahi kaitākaro ki te ao. Newlands ināianei, Poutahi. Oh, switch, switch, swift. Newlands me tētahi tupu manawa. Kua whana te kī, kaitiaki. Kaitiaki anō, kua, kua ahatia he kioma. Kei kotahi te pou. Swift, tērā pea he uh, flag players. Kei te mōhio mātou nā, nā kaiwawao me nā, me nā kaikawe i, i nā uh, kaitākaro flag. Nā te mea, uh, ki te huri nā hope, ooh, ana, kua mōhio, ah, he kaitākaro i tērā, tērā kēmu, and a nice replay there. Anō hoki ki a Newlands, kei te piki ake wa rātou piro, uh, kua kite rātou i nā puare, uh, kua kite hoki i te tino whāina o, o tēnei tākaro. Nā reira e te iwi, anei rā ko nā piro whakamutuna mō tēnei tākaro ki waenganui a Newlands. Nā reira e te iwi, ko nā piro mō tēnei tākaro, 11 ki Rītana, 22 ki Newlands College. Nā reira koinei te tākaro whakamutuna mō tēnei rā, otirā ki runga i tēnei papa tākaro tuatahi mō, mō tēnei kaupapa mō te Mana Rahi 2025. Nā reira ko tēnei pito, tēnei wāhana whakamutuna ki ahau, otirā he mihi tēnei ki waku hoa, ki a Nātai Tanirua, otirā a Mātaurana Junior. Ā, ko mātou hoki wēnei i kawē i te reo pāpāho ki a koutou i tēnei rā. Otirā tēnei te mihi ki a Whakaata Māori, ā, rātou ko Local Gecko Productions, ā, ko rātou me kī nā kaipāpāho i tēnei kaupapa me nā puna tautoko a Bayleys, Caltex, Apollo Projects, otirā nā New Zealand Carbon Credits, koutou katoa kua whai wā ki te tuku aroha mai ki tēnei kaupapa whakamīharo. Nō reira e te iwi, āpōpō e hokihoki tonu mai rā ki te rā tuarua mō te Mana Rahi 2025. Āpōpō e hoki mai anō rā koutou ki te mātakitaki i nā toa, otirā i nā kapa ka eke ki nā whirinā toa. Nā. Nā reira mau tonu mai āpōpō e te iwi, nau mai hoki mai ki te kaupapa Mana Rahi mō te tau 2025. Hei konā rā e te iwi, noho ora mai, noho haumaru, mana rahi ki te ao. This is an opportunity that we can't pass up. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through tough times. It's a real privilege, but for us, we want to see others get involved in it. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. There's a lot of things that kids miss out on, and so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. Funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through tough times. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 120 years ago. Want to catch a fuel bargain with Caltex and Supergold? Scan your Caltex app, Flybuys or Airpoints for 6 cents off per litre. We're pumped. You beauty! And show your Supergold card for an extra 2 cents off. Feels good.